O lea ua uma ona fofola fala o le taulafonga. Wata oto fo ipangati o le tautianga. Umae a fo iona tapui le langisa. Awalo tātou wā tapua ia ma le tapa au le langi. E ala le ngā ruenga o le tala le leisa fita itunga ia ile au whai ngā ruenga te tofia le atua. Iso se fata tapua ai. Ai mei se fo isa moa ma le tapua inga ile le ia sopa ia o le alii. Ma lofa i o le whaiva ia tau susunga wha ma lofo i le tapua ai. Ile mamalo le atunu o Samoa. Le afo o tātou toi wheiloa i tātou pokala me māsani. Le aso salo na tolo te se maaso se fulu mare fitu. Lua fe lua tolu tā lofa lava. Le maoto Samoa vi ingo le atua mana unanga māsani. Tu sa watu pitu wio le sini au se tālia. Ma lua mare kofa mo waru te simali o. Iwa wha te simali tolu. Le ata noa le tele sa Crichton matalamoni. O mea o te tupu tau te tupu le ati tupu mai si o tātou o tunu pelo Samoa. Saunoanga mai lea fionga le taitai o le vaenga wha apufai e puipuia i atau tangata Samoa. Fionga le taitai sili. Le sunga tula epa. Fatia lofa au e lua na ioti ai ono. Dr. Sailele maliele ngoi. Le fetalainga i amon talo. Sailo ma le company malo se le DTCL ma na wha ala wiloa. Ia me se fo i le fetalainga i le. Fai pisinisi me le pone ma Samoa. Talenga ia se umanu po talenga fo ia molio o. Andrew Mowat. Ia waso sa matango fie. E te whea lua iai. E te whea fio a iai. I mea e te whea fina ngalo iai. Ia o sina mia tunu ma sina mia ota. Ma wai fo le ata fia mai le hero al por kalame. Le fionga le fai pule le tu malo fa le ata numero tolu. Tau fa le ala le pule rimoni a iafi. Tala fo moni ma le wha maoni le ata noa le te sa. Aso soifua ma sa whailonga ino le mamado le atunu i whai ungo ma sina ta itasi. Ai salangi vi ingo le atua. Soifua mai i le telo au whai pese mai Samoa ni usila ma au se tālia. Whaatalo whatuai au ona tofia le atua iso se whata tapuai. La wafionga pātele Marcus Hazelman. Pātele ma pātele. Pa io le itu a inga sa umalawa. Fatalo fatu fo i le fionga tamaita isa. Sista akene se faleono e meise le mawalungo le kalesia katoliko. Le ma whawhenga inga le Mount Samoa vi ingo le atua. Lau susunga Reverend Esau viena le anama le faletua ia upulasi. Fionga i le prestene o le kalesia metotisi. Ma le prestene o le auso fealofani. Le nofo hasea sunga i tau simtanga luenga. Ia meise le mawalungo le kalesia metotisi. Sunga toi ina taitai o le kalesia metotisi Samoa so fatas. Reverend Sione Tauleota. Ma le mawalunga le kalesia metotisi Samoa so fatasi. Fatalo fa le taitai fono le kalesia e fakasa. Le nofo ato ina sunga i whawhenga inga ma. Ai meise le mawalunga le kalesia e fakasa. Sunga toi ina le kalesia lamo sato e fuata ina. Reverend Tele tausanga ma le wharitua ia matau aina. Pino no tausanga. Ma lo soifua manuia i au nam whaletua le kalesia AOG le tupalangi. Ma Samoa e meise le mawalunga le kalesia AOG. Fatalo fatu la sunga pasta visita whelava i a mosa. Ma le whaletua ia vai tama soalii. Fatalo fo i le toi ino le kalesia Samaria ngalele. Pasta matai a Mika matai a ma Victoria. Senior pasta tauloli ma le whaletua ia Arieta. Pasta sanga le tula epa ma le whaletua ia whai upu. Pasta Fatili Matulino Samoa ma le whaletua. Pasta ia Feta Sekari ma le whaletua ia Susana. Reverend Awatama Tofai ono ma le whaletua ia Katanari. Patalo whale kalesia Sofitu le tupalangi ma Samoa. Pasta Soringa Solofa ma le whaletua ia Whaavae. Pasta ainu umuli anga abe isa wainaya ma le whaletua ia Saipeti o le kalesia Emanuelu. E kalesia o le aupa i o asongatai mo li maua i ova e kalesia Sofatas. Kanana fo. O a uma e kalesia o ala atua i tapua i ngā Samoa i le atua. Wa le maua suafa o le anganga whaalualo. Whawheloa ai mo o tau uma. Whaatalo whare sauwha i ngā tamama tina malo lo manu malo. Reverend Tavita Roma man whaletua i a Tailua Roma. Reverend Sava Iloto man whaletua i a Peri Seloto. Tina malo lo i a manu malo i a Pevita Otua. Ma wase aso whaumui longo tai au muripola whare o manu Sava Inaya. Julia Moli. Malo lava le ona sa ia te otou. Fale o manu sa wainaya. Ia me se fo ile fale tua ia Julia Moli.
Whatalo whai leo sina o le atunu. Malo le ono sa i tinga o le soifua matua. Lo fia ngai pia ma oto ia sa uma. Ia whamanuia le atua ma oto tamati na. Whatalo whai o lo mawhatia pia inga se ngaso le tino. Tau mia pia le whalaefu ma le apupulsi o tō whanga. Ia tau ia ina ia ngale le atua malango maluina o tō tautonga tinga. Whatalo whai so tātou atunu upele o Samoa. O lo iai wo, ainga wo mai masani. Ila wafionga le au mamalu o so tātou malo. La wafionga le tui a ana tui male li whano. Ma le to a soala uvi le lua malo masiofo. Whatalo whare pa ia o ainga mao la tau tama. Le uso ngā pule mtu mua i tu au ma la tau a inga le tai. Ma le va au fonoti. Sua ma le vai whanua. Fofoma ai tu langi sa ole masare au mua ma le lau niuna sa lua. Le a fio whaatui tō whale ula lau namtasi. Ma upu ia te oile motisa. Tātou por kalame o oe malitu la fono i la wafionga le sao. Le o tasua tele. Ma le whaletua i asu a Vivian P. tu fele ma lo lava le on sai. Whatalo whale angang whaalo alo le fionga le taitai seli. Taitai al vaenga whaai e pui pui i a tau tangata Samoa. Lau susunga tui le epa dokta sa ilele ma lielenga oi ma le whaletua. Ma le mamadua tupu mai o le vaenga whaai e pui pui i a tau tangata Samoa. Whaftai fo i le HRPP supporters. Lango malo si le nei le tio. Le vaenga whai le tautua Samoa i la wafionga le profesa. Dr. Afualo luanga lau wha amoe tau lua manu butsa lele. Ai mese o tupu mai e o le tautua Samoa. Le profesa lango le soifua malo loina. I lau whetalainga Dr. le ausa to le afua take na seri ma le tausi. Malo lava le soifua maua. Ia mese fo i tato lango malo si mai Hawaii le fionga ia lilo. Fotu wa manu ma le whaletua ia baby threaten ma le nofoalo. Ma lo whaaftai tele le anga le tato pokala menei. Ia le tapua inga le mamalo le atunu i tupu mae. Le au sina se tato watunu. Ma lo lava le tapua i ma lo fo i tatalo. Ma lo le onsai. Ma lo le finau. La wafionga le usoli. La usisunga tu le epa fai ai ma le whaletua ia mangamu. Se umanu matamua whaali ama le tausi ia sinta. Alofi po le patu uma Viena. Vui niko la uofo mamoli. Ma lo lava le talo ia te otou. O le mamalo se o tātou watu nuu. Ia me se fo ia Miti Edwards. Telesia se kolasi tikato o ma lo lava le talo. Te oiti nā matua telesia. Ailini tiparo peti aso vale whaalava au. Se umalo Ferretti Funga, Lele Matapula, Maria Aikiau, Paula Banks, Selina Aling Nahild, Elisabetta Masling, Ngalua Fisaufo i Pepe Sitia Epa, Tuala Maria Blake Clock, Perfo ia Ngalua Fisaufo i Maese Tatamala, Maluloto Matangi, Vila Wano Tupa Itaala, Faftai lava ia te o tautina mātua tato pokalame. Mo tapua inga e mis foi tau lango malo si la fionga le taitai sili. Malo lava le anga le lei whaaftai foi tapua i la wafionga le malu. Ma le whaletua i a whafangu le ala misa. Nanai whaumui nao le ana le tupu fia ma le whaletua i a moa nanu. Nga whapura salua tele moas ma le tau si a Susana. Sunga i a to alima pope ma le nofua alo. Tamamatua i a tapua i le whauma pepa. Ma asili i fiti furisia inu e tele ili wha so o tauma mata. Whale tangoa i Farani Swan ma whea o taito. Moe malo tani e lutito ma lua timu. Manui anga luengo le nei aso lua timu. Papoli i Paulo Ioane ma le tausia a kenese. Sunga ia Felice se nia tautolo ma le whale tua ma le nofua halo. Fionga ia lau fili aro na whai ngafa ma le whale tua. Wha manui a lava le atua at business. Le musunga Uta Brown ma le tausia a Tina. Popui fatu e lia tau ili ma le whaletua i a Filipina. Fionga i a lolo matauama pa uri ului ma le whaletua i a ngafo se fulu. Pali i moangu tuti e puna olo tango. Ma le a inga ma le whaletua e me se fo ini. Ta mamatua i a whanaea upo le vavaua i ima whaamalu. Po a mai o lua whaamalu ma sta mamatua i a whanaea. Fatia lofa po ma Pouvi ma le whaletua ia se iuli whale ula whatia lofa. Ma lo lava le soifua ia te oil ta mamatua se iuli ali ilango lango. Talenga ia mati malanga o ma
Sione Haitang ma Eloisa Samoa, mai Tovi Filemoni ma le faletua, Betonira Stalele, King Solomona, Stevie Upati, Vita Smith, RJS, Taweti Atafuasua Maroini, Fono Imwana Langa Aia Perisauma, Ross Tuile Tufunga, Lucy Pautalo se walunga mamaliu mai, Tawa Fesili Amituana Imalisi, Tupa Yole Vailingi Mau Moananu Male Tausia Marina, Tangaloa Tase Samatai Malifalitua ya Miriama, Falana Ipupani Pasafa Apoi Malifalitua, Taufinga Fui Maono Malifalitua ya Diane, Sunga ya Peni Mayane Tamotunu, Tau Pepe Yosefa Sete Mama Colette, Matautia Sangala Aperu Seaso, Malifalitua ya Celestina, Maisel Maftanga Naitina Feololo Manaitina Laiti, ya Tiosa Fatonu ni Umata, Mauma Salafa, Heni au Tangavaya, Atalina Patiole Stawa, Toa Matayo ono Saitu Fanatu, Eti Maulalo, Princess Langi Ayeng, Poa Mai Oelangi, Critel Matangi, Jacinta Vitaliano, Toitu Simati, Mesefo ile tina ya fala au mano, ya famanwia lea tuwal ne ya supaia, Menikuva Maanita Siliva, Lewi Imapeta Salue, Fina Umoni, Peritiso Moivao, Fionga ya Mulipola Mose ma Maria Ulai, Faleali Otuumua, Vili Anau, Malo Lava Soifua Maua, Fanaya Tia Savalinga Malfalitua, Sangale Toituma Anastasia, Taufa Iula Meking ile au Pepe, Beafo ia Turo Maulalo, Waina Afuvaifa Avava, Levave ma Veronica Palesmith, Sunga ya Janet ma Lang Sui, Sunga ya Vaya ma Janet Lang Sui, Ama Tafafai Avito Yosefo Malfalitua, Saipele Come Saipele, Malfalitua ya Anofale, Malo, Laval Tapua ya Teolua, Matua, Masfoile to le Fionga ya Tuala Tau Umalelua Alessio Muripola, Tuifasina la Uluna Ivautele Wepi Masitasione, Tamamatua ya Pitone Talofa Pitone Poa Mai Oe, Manueli ia Sofava i Faiva Stefano, Tauvao Rivo, Tauvao Ezekia, Tauvao Tati Mokisiota, Faiva Ingale Ana, se foi tuifasina Broken Tauvao Hido, ya male faletua ya Mapuni Tauvao, Namulau Ulu Esera Maletausi, Fatili Tamausu Patolo Maletausi a Matalena, Talo Fafatili Manuia foi Christmasimo, Lau Fetalenga Male Aingali, Fainga Famiske Eneliko Maana Vausa, Lofi Posi a Moape Lua Marosita, To Surusuru Ngata o Mati Elive Mafaumu, Ya Malo Lava le Soifua Manuia, Lau Fetalenga Ulungia, Mai Luanga Seupule, Ya me se foi fitalenga ya Niu Marekaume, Maletausi Malo Lava le Soifua Manuia, Felice Yohane Male Aingali, Malai Felice Yohane Male Aingali, me se foi tapua ingali Ecclesia Católico Samoa Ruti Hill, Malo Lava le tapua ila fitalenga le falefitu, Lio vori tufunga Maletausi ana atia, Liu ngatale to file taulangi ropeti Stuart tole afoa, Male tausi ya o lominga, le fitalenga ya o nofia na umamana ya male fionga ya sula daisi male nofua alo, ya manuia lava tau fainga malolonga ya wai, fa manuia pea ma fa malu awanga leo le atua, ya afeanga ya fainga malolonga, ya maisifo itafaonga na ifanau, le sao ya tanu man pepe sopo tafea mali itonga tuki, male faletua ya peka paka tonga tuki, Malo lava le tawata ine ya sopa iole ali ila ufitalenga sa mau, le atinga ngayono sori tamali itimani sa mau, le tausi male ainga ali ia vi ia le atua, tato au ainga atoa na, ia oefo ia langolango malo si tato pokalame, le maota o sa moa vi ingo le atua iso se awala, ia me se fo ilunga o apio fo linga tusi mai, lunga fo il tato YouTube, toa matai o faaftai mo faamanianga, tipa kai hau faaftai foi ia le mafuta mai, whiangai maali i vale lei mulianga suafoa, ia faaftai tele, Paulo Ioane, wapea malo lava le mafuta mai, Andra Lee, ia le atua faaftai o lo manuia o tau uma, whapea foi le tama ia veta arona,
ia whaaftai mafuta mai, tai fo ili manatu mai tato po kalaminei, stoe Ipolito ia malo lava fo ili manuia mai ma whaafeiloa i mai fo ia whaamanuia fo ili atua, Angela Masoe ia vi ia lava le atua le ne yaso. Tu ia ana unasa, whaaftai tapua i mai, sepi simi ia whaamanuia le atua, pea fo i tau sili oto, to e tu simati, to le afua e sera, tau male whau, whaaftai whaamanuianga, whetalainga i atupa i whatalafa, tapua i kuka, ia le tau si male ai ngali i vi ia le atua, wheiloa i fo i lunga o le tatou apio fōlinga, le palitua ia mapuni tau vau, whaaftai, sioni se lo tiese, ia vi ia lava le ali, Erika Sawiluma whaaftai, whaafeiloa i mai, whaamanuia fo i le atua tio lui, ia vi ia lava le atua, me se fo i le whalitua ia whaaumu elive, whaaftai mo whaamanuianga ma le tapua inga, whaamanuia fo i lo tua mo o rua masitoe ina, ma le a inga lii, au le a tātou voice vi inga o le atua saunia le tātou insinia, tātou te whelusipi whaatasi ai, whaafo i le vi inga ma le whaaftai le whaamanu, ma le whaanetanga i le atua, tātou auria fia mai nei tūlau le aso. To
Lua minute ua te ai nei le tu lai fai sini au se talia. Le inga o le atua soifua na langina le au fai pese. E whakasa mai eli se fou pe o no tau sila sila ma mai moa mai ai. Ia malo lava le. On sa i nei as pa i o le ali. Talton fo i to atele i tau sa awa i atu fo i tapua ingo nei as o pe o na masani ai. Ia ua fai wi ufo inga luenga fai o nei tau sanga. Wa telefo ina tu ua o ngā nei alo ma whanau. Ia ai mei se fo i nisi o whalifai ngā luenga wa. A mata fo i ona fai ala tō maftanga whai upo na ia la tō tawhaonga whai u o le nei tau sanga. Ia ai mei se fo i e kalesia whapena fo i ona fai ala tō fia fia ma la tō Christmas Carol pespesenga o le Christmas. Ia ma lo lava ia te o tō uma whatino ino ngā luenga le leye vi ia i le atua. Ia a o tātou Sāwari wali atu le whai ungo nei tau sanga le wa tātou iai i le aso nona se fulu ma le fitu. Ma lo lava le fola umanuia sa moa. To a telefo i onisi o tātou wa afe moe le whai ngā malanga. Ai vi ia le atua whaafitai. Ia wa ave nisi ai whaatoi tātou to a tele. Whai alfina ngā lo le atua nei lalang. Ia me la le au ai te whaatamala i na iaso lo ua e maua. I le fia ma le oli oli. Ia whaafetai ai i le atua. Ona o le whaopopo ina pēa o whaitau au whai. O aso soifua le mamalo le atunu. Ai mei se fo iso mātou wola. Pe ato e tūmato e tepa i tua mai le nā Januari. Se iau o mai le nei te se mai le nasa sumarfitu. O se malanga umi. Tele whainga tāma whita. Tele whaanoa noanga. Tele fo itala fia. Tele ngase o whia ngai ai ma le mamalo le atunu. Ia aivi ia lava whaafitai le atua. Lea ua tātou tau nuu fia mai. I le nei aso. I lona alofa ma lona ngalelei. E le whaangalo ina lava o e o loo mawhatia pēa i ngase soltino. Tau mia i pēa i whala efu ma le apulpulusi o tau whanga. I to tonu o maota ngase. I to tonu o maota malawa. Maota o loo tau si aile soifua le mamanu le atunu. O loo tau nofo ma ta oto. Ma whaafonga mai ai le por kalamian maot Samoa o vi ingo le atua. Ia ai mai se lava pa angal maot Samoa o vi ingo le atua. Pei o le tina matua. Ma futa mai Alaska ia seu malo ferets funga. Ia vi ia le atua whaaftai. Ilo na anga le lei. E ala i tonga fitinga ali i matamaita i tausi soifua. E ala mai ele wha malo o longa le atua ia tau ngase. O e o loo fia ngai e ngase. Ai mai se fo ile. Lango maluina o tauta o tonga ti ngā i ona awa lofa, ma ona awa ngalelei. Ia, avea fo i musika o nei ala hata, se whaafia loto mo o tau. Ave ese ai nisi ti ngā ma mawhatianga le tino, o loo fia ngai pia ma o tau. Ai mai se lava le soifua matua o le mamalo le atunu, o e ua ova atu ma le fitus fulu tau sanga le soifua. Tala lava le tuspa ia. Ia ona o le alofa whai pia o le atua, ai tau te soifua ma le tingā. Amu ia fo i o tau, whaupopoina ma leva i le atua, whaafua loa, lo tau soifua, tau te mafuta ai mahalo ma whanau. Ai mei seo a inga i pele ia te o tau. Ia maua pea le fia, awa fo i le loto tingā o tau, wa o le soifuanga fo i le iai o tau, ia ua mai taita, tingā lava se mea i le ono itai. Ia ai ti ngā i le loto i aua leita. Loto fia. Ia e mai fo i ti ngā o le tino. Pese lea mo o tau uma.
Fulmaltasi minute ua te ai nei le tu lai fai sini au se talia. Le vi ingo le atua soifua nangi na le au fai pese me totisi sa moa so fatasi. I sini au se talia pe ona o tau sila sila ma mai moa mai ai. Ia malo lava le mafuta mai. Ia te o tau e o lo mafatia inga se ngase o tino. Ia me se lava le tina matua ia se o malo feret funga. Ia lo fatele atu mo o tina. Ia ua le ofo tatou toninga i le nei aso. Ia ua vevela tele. Toe tatia tatou toninga mo le asa. Ia se ia toe o mai fo i le matau malulu i nei sini. Ia toe ofo fo i leo la ei. Saunia e la wafionga i faltua. Mai Alaska se o malo fereti funga. Ua sisila mai la wafionga i faltua. Ia ua sui atu toninga o nei aso. Ia o le matuave vela lava i nei. Ua matuave vela lava. Ua le ngā fatia fo i le ea malulu le vevela leo. Ua mawai fo ia mātou ni fo i aso ni fo i aso pa i o lea li. Ia ui lea. Ia whaftai lava o lea lava e. Sawa ia pekelo e kumai le ngofia lea i hola e. Kukumai a whae kwa lai lea lea. Ia ai whaftai fo i lea wa mafuta mai lea fionga i le tapau whaasina ia to lea foa. Lea nganga whaaloalo e whaafeiloa i la wafionga i le tapau whaasina to lea foa. Fionga le tu ia ana ave au malanga. Tama whaasau le i tu malo. O le na tu ina tu ia ia o tonu mai pea. Ia o le whaululunga o le a inga malos. Mea ni fo i lau whetalai ngā la ulu o le tau lau niu. Ia al presidente o le Kalesia Katoliko sa moai. I ruti hiot malo so i fo manuia to lea fo. Malo fo so i fo manuia mai nu. Kiwa kui afu alo o ia ulu. O te mawhauwhau e pe lo saunoanga le whai nei vaena la wale fio le ngang pa ia le tato mawhtanga ai nu uri nei tu la le fiafia. Le te whai mei e vevela. Ia o whapena fo i ona le ufu o tato toni ngā whinga o na vevela. Ia te aua ia langa o aka i li kai de vevela le mu ai kako le Ioi, kako le aro koe ngā vevela ke maua fia whaftai ma o le vevela le mu ai ka ngaka. Ia kako la wha Ke le fia ua ia kai ka. A ko fai mengele ia to le fua whapea o le vevela. Le ro uwha mangako kako Le vevela le whakaikari mai a kako. Vevela ngai ki rin whainga e moi. E whawhangua o e vevela ngā. Ia kako vai ro vevela se me whamangako. Ia e reo ki ases. O vevela ngai, o vevela lava masangi o kofore ku nguma le vevela. Le vevela lo ke whai aku ai. E o ai lau sori whaavaiso ku rā whongo i Ia makua re moe le au ma le pō le rufu whai ku la se kau lau langi po eva e le maroro. E mera nai te tau ai ana a isi whaupunga whina le sau. E ki riki e lo uru tangata tāpena. Nango winga, kako kako kāpenga. Le aftua mania na sau noa nyu whapea nisi fwoi wole whina le auria mani nei vai tei ia tato mafuta mai foi pe fina le to fa ya tusa ia malanga si tamale fa no longo mai to no le fa mai ia fa mission fa le tua portion tau si fa mai to le foa ia a fa longo ko inga se me le fi ai tangata la e ku i vinga le langa bai le moenga fa longo mai wo maria longo loko le fa makalanga i wa paki o ke le nesa ke le ia le nganga na o tapo inga le tunu le ngau le tangata matua ia le se me fa ia na ia ngana wa paki fa tu fa mtalanga o beta o vevela ia fa mana tu ai nu tato ala de fa perfetto le foi de bea halu mai tapena ia awangi e bawal vevela le fa kari mai ia per tu langa na talia tu de na fo ia malusi anga wa sa no de nei tu la le fiafia va te talia fiona te si malo to le fo ia o no fo ma fau fa pene le va ia so pe apura lo fa le tuai tato te aulia ma se fia ma le manuia ia fa pene le va ia so tato sa uniuni atu mole kirisimasi ina so luas fo ma le lima to le fo ia o aso fo inai ta pena i fo ia manuao
Ai kalesia fo ia le kalesia me totis. O te fia ia pe a o ne a ke mi fo ia o ngā lulu e fo le kalesia me tisi tole fo. Te fia te le pe a o i manuao. O au la te le fia aru se manuao. O ke fia ngofo e kari manuao. Ke le ara tole fo te mina te whai ngā nui ngai whalmai te tangata mātua. Ia e o loa e le taimi wa. Wa alua i le ufo e kāpengan manuao e. Ia e o kāpengan manuao ia walo whai ngā nui. Ia e ma kāpenga umama ia i o le whai ngā nui nga. Ia mea e kari e manuao. Ia e pe ala o le vai malulu lava atole fo. Vai malulu lava fia ia si vaenga sia o i manuao ma. Ai ka ke fia wa ka ke wharongo uma i pespesenga manuao e kalesia uma lava ia fele le maotanga luenga nava i tau. Ia e se foi tape no penanga a tangata taito o tasi tole fo e se foi tape nanga e kalesia mole ta kapenga mole fa feiloa ia fo i le aso whamanatuina le aso soifua mai he tatou ali whaore tole fo. Ia, e le vanga tāwana, tatu wola mai tatou Samoa, whailato manguao, e oso i o lei titi e filifili e leo whai pesere me o e mumerese legi. E pese a wha mai kako o le mumoere ainga le se kupe. Ia o nei la Australi, le me wha mai a kore o se mai la vini leo ko pisa kene. Ia le nganga la vai ar Christmas, ka ene po mau whakiongo, manga me o mai re kauria nga fai pere nga venga ia pe nga masangi mai fi ka nga kala ia kara le wa matori tara le ai nu o menga mai fafu na mai ai o isala e lu fa mai paparangi lo o tata to sabua e te tawana tato to ma fa le mena sa o Yesu Kristo kuri pe nga ngo Yesu ia pili fi merki apolo ia pe fa pe me la ville de o su per pesa Yesu a wa kuri o ambio wa kuri o de su ngol pesa Yesu a va pe fo ilo la ko de se ko pe ia wa pesa fo o Yesu me o manga nu ele ai ia me se me le sia nga fai ka o malava nga ia ko ke la ka kai o mangwa e o manga pesa o mai fia ia boe fale dei alu kai au fia isa wa sao le afinga le ingole yo sao le ingole tua se vanga ka kai e alu mangwa se me le adwa o le singa ka se me le e me le nungo menge o mangwa ia e fai le tua tau na tangata e le deva va ku fa ma va ma ro ai me ranga ka o mangpole nang fa ma vai o le mo le menga mga wa ya e la ku o ngovi ingole tu le tonu da ku ke ya le fa ma vai e o le soi fuanga fa penai nu e le ai ya se se tatu e sa ma ya o soi fuanga i fa pena ya mo foi o si tangata o mangwa ni ka sanga va wo pese me mangwa le si ka le si lo nga fa pe fiku ka sanga pese ku ya ko fu de ka le si o pese ya e te si le fia o te le fo o la wa na ta la fai o la wa le ta la fai i le mele o le umaka ba ku mai i le se kalesia me se me ke mi fo yo mo fo e tu fata singa o ngai kalesia akaba ia ku fo i le si la ku mai o ai ko o fo inga ko fa kasi le kalesia va fo e se fo le kalesia la ku mai ai o fa pero le o ma fa o ke le loi nei tangata po le hale mea e le inga feita loa tu lunga o esi le si pasa o tatu langa le o le si tangata e mana mia se kare si fina le tau whaalola e alu e hawa e le fa pele tu soma tangata inu o le si tangata ia matu mai o kare kare si o mautu ia nganu alu e whawhenga i se kare si e la si tangata whapenara to vinga meia ka kowo le kam fai menga venga si la fai fi ka kowo kau kua ia e manga ia na le nganga na ai e la le si nganga le o kau mawhai a kuai o le ikalo alu i ai ngalo telefo o whawhitau liane i le kalesia le la fo i o le se kalesia la
e lua tu fo ala fo i o ile se ka le sia la ia ma ka dia ka kawanga se mem fa nga lu se mai wa fi we su elim fa ke fe fu bisia la ko ya lu o mang en mafka e ka ngale su se me vinga ka fa pisa pisa ya im fa ye lo nga ke vai o ale lo la ke lu fe fa lo mission o le va ai nga wi e vinga e ke va ai se me lo kom fa fa lo a fa no ku wa fa inga me sila va fa pero le ia o le ton o fa ma vai atu ia ni ai nga ma sirka ko ka le sia o vai ia ko ma ko iola ma kupul ngal we ngale atu nei tu to vine ia la ma to voi o ka ma fai mai le lai ku to vine vai atu ele o ele to atel le ngala nga ele ai o ma fo anga lang pet nem fai nga fai ne ngai no e ke ka wa lo me nga ka pe nga ro ki aporo e la wo mai do va nga ka sia va nga ngo ki se ka le sia la mai ia me o ki ka ua ke me ke e makala i lo fofonga fa no longo lo ki apolo mai e la le ri ile pe la mai ka ile pe la ki ngale fa ola lo vanga la lo vinga la fa mai ka ko e ke la ko fa mai o me finga ku di mai o lo va mi va se ke ko le fo le taimi mato tau no mai nei Australia ia o le tamala na yo tamai olive o le metotisi ma o yo metotisi fur metotisi ia mato lo le kalesia metisi a o mato e lo paki paki ia o ke lo paki paki o manena tele fo o failangi fo launga ai kama ngai kama i olive fainga kaia nga o fa wa winga le kalesia kai mi uma kai mo se kai mi umi le ma fainga o lo ku file mo le malingi o lo imata wa fa ilanga lewa ye o manatu ele o sa o ekalesia le a lewa le kanga kanga ya nei wa le na o ese o wa lo le ka usu ese wa lo fo inge vai ka o telefo wa kele lava lo tu patipati wa kele inge wa o ki sa o mai lo pak le na mo atu sa mo o lo to pama le ekalesia la nga le Assembly of God o te sauai ia o walu lole ile si fale a onga na mako wo ai le fakungo le kalesia worship center mako wo fa so walu wala ia ile po ko ia ile kalesia le ia o walu atu lo o la kumu ia te le fo lo kulo ngo fo piko ai kuo wai e kolu ia kunga e longa tonu la ngo fo piko ai kuo mata lo le lotu o la o ke fa pe o telefo e ao ia ngo fo ai ao ngo fo po le ale me o le afa e ka ngo mai la ia le kama lo le ngo fo ko au nke manga o ngo fo o fo ke manga fa mango fo ila no sa o ku ia le ma pipi i lo fo a mata na tale vi inga telefo e se fo ia le fainga o vi inga a wala e vivi e toi fo ile e kalesia telefo o me ke ninge o ke le ro pona lengo le kalesia e se fo ile le a wala fai e tapo inga le e kalesia ile atua ia wa kale pese fa ko kumu me telefo ia ke wa vivi ani nge ke fa kali po le ale kai mi le afa pe mai ele fi a o le afa vi inga ala wa alu la valtanga tai pe a masinga pe la a matana lua itula o fai pe me le telefo pe se alta ngatai exau al pe se fa ili pe se alta kai ke fo e me la fai le stage ke vai wo nga ilunga o ia isi wo kukufa kasi mai mareka iku mai fa pele pole la mo le me o ese fo ia o la to nga le wa ia ile taimi fai nga la to vi ia o fai o vai kunga wa ko ulu la wa ko ulu ka kikia mai la ia la au vai nga fa af o vai kunga o ke o ngao o ko ia le fa afu ma o leo ke ku mo fa pe we ku le lo po dar ka mi le o malo
ma ko ngofo fo ma ko ia ila vea I ma u tele I pa ula ma tu no fo lo I ka mai longo fo sa fa le longo fo ai fai mai lo malau nga to le fo o fa pero lo fa mtala po le ala unga na oi ala unga ye a le ngai wa ko ka u pa u mai la tangata se ke vai la o ko le fo le sko nga fai o kingo le ma wa lunga la po ke anu fa pe anu am lunga lea o wal fai wa nga ia tanga ese ile avenga ola na ia tapo inga ile atu ia ke lo ko le fo nga ku wa le lo ko lo sa nga ke le ko ya ile kale ke le masania ia ule itu ai ngo tapo ia ai langa le to le fo o le sa mai le I se o tani tu pe wa le ta pe la fa batala mai ia ia wa ia no meio o kalesia ia o mene kalesia finale ai no wa tele ia nai ai nga wa male pelepe ai tele foi nai ai nga wa le tutusa ia tanto nunga ma me fa pena ia ona le lava finale le lava mafuta le nganga le tu finale fa mai sina fa so ni wa mene ia le tupu uma ia tato uma ia o le weta we kalesia ia vai foi se kalesia ia ava pena wala nga me fe fa tai wa matolia na wala nga me fe ia o to ia to te sa fa ia io ai musu le nganga le tu ia na nga lo e falong kanga i ku nganga le I se na ko mafuka da nganga ia ona mo moi la to ma fo fau ma fo fau le I ma fo anga na ma fo na pa ma tu nang fa pena ia lo falong kanga wala nga me fe ia pi fa pena la o ki no I tu danga de o fa ma nga ma no nga la so nga ko la fo la vea ma lo fa long kai yo o la ngofo ia e ki nga ma ia ko le o lo fa pena ka pena de ka si ma fa nga de ka si ia o no mo fa me fa pena ma to la o ia ke la ku nge o stadio ke la ko fa ka ko diko ia vinna na amata foi no sa to le ka si ka ko diko ia io no le so vinna le wa o le fa ma fa poponga ma je ia o Jenny lo pope o ke fakasa ai lua e kalesia fakasa ke no dua inu ia ele mama fo e kalesia fakasa ia dua o ke fai pese de se kalesia mse ai la ko lo fai pese ai no for ken ka ko dik o me lo tupu nei wo nge ke mi la wala ka ke mi ia wa mama fai le ken ka ko dik ia o le la o le dua fai pese dua e kalesia ia ko o ke mi ia ma ko e fakasa ia la mena tupu nga ngo fa ko ke ko pa wal me mo pese dia ia e piki au le loko ia fa mai lo le ia o le la loko fa ko loko le loko I ka ko la loko o ma ko wai ko le loko a ki nga o lo ke lo o le a fa le loko o ia ma o le ia foku le loko fa uma me uma ia o ki me kala ngoi fo le ai oi ia o ma ka va le fa lo para va le loko mai wa foi nanga le o fo ma se fere me o lo le ia e manga o ma ko le fakasa ia manga ma ko le finge le ka kodiko ia o lo ka kodiko ma le fakasa ma ka finga ka o feifi no ia le lo ku mai o e lo fakasa lo que fai pese ia lo que fai pepole ia o fai me si le lo ma fo fa ku di male tu fili no le lo cortina e wa fo ia nga fa mo me ngene uma ia o ma le wa fiu lo ka ma finga le wa ke inga o fa ya ku do ma fili ma o de ka de sia o me langa kup nga ai me langa kwa ka o le fa ai ku la ai ka na nga vinga o si de ado ame langa ai o ngai mo pisa ia ngani le uma me uma o arke mi wa ma ko fa ma vai ku fo ma chen o la kuno le Samoa mani ia no la kuno ma ko fale e le loku mo le loku pese loku sembi au ka fale ma ko fale ia na mo o fera loku inga ma lo ko mo le loku I finga le ia pia e loku pope ai le fangua o le fo ko ngu ko va vea o fa no manga manga ia pese ngale o ka se manga yo le o fai pese wa pese me manga ia kala ngol ma ko fale ia wala fai dunga kuila ofu fai le o ke unga au la alo farisale sumbele vi ngore ali e fe ka wi la la ku le farisa ai lo ma la o le far ku ale fa mai e ma sania so lo le spale ku ma fe dai yo fa ka de ai va la au ma lo ma ko fe na le wo mu de nga ye su ku lunga ke lo o ku lunga wa lunga
ia ngaku uma le kalesia fafaola ko di maya fa mangwe ia kia pela nga misi ya we sa ka nga ya nu yo de bela ya wa misi fa mong ya nga ele ai telefo ole o ke fa ka di kai me fa pe mai ele fa fi au ya tato a mata tato tapo ingai le li o pe o ngo fa ya kula mta o ke ngale o mai wa makaulia wa kwam sa fa ia o ke ia ngari kukua i dunga au uma ese longo fo de ala o ka o longo fo ia la o ku o fa karikari po la wa ele de ese fo pa ngale sky di ngole fo le mangela le mele wa sa noi no i la unga kat ko wa fa ngel ko nga el ma ko fare wa su e po fer kama malanga ia o so vale como o fu of ka uma ku de lok fa wa o le fu ka uma nga o le mena singa ka we kia o le vi inga le tu ia le mo ma nga fa mong yang wa ko ma ia ki a kongo ma peskolo le kadesia fa la klaka eu fa no ko ma ku de ofu ma ku de do ulu benga before dinga mai wa kwa i title vai ngalo kingo ai lifia ko do moreli ia mai la me mo me o sky ia ka ko la ko aku Yerusalem o fi Israel vai Israel ako sa mo fa sa mo no vinga ako wa ko de karesio yai fa ma malu lo yai ma me malava e ke no po le ale tu dango yai so se me ka ngore fiong pa yele tu e ka wang ka ko fa ka ka fa no yai nu ya ta dia tu na ala me nga ke ngawe ma no ia tal waila wa tal no fo ia ona o le fa i unga fo o ngaluenga fa le kalisia ngaluenga fa ale malo i fa ngaluenga ia me se fo yo tu wanga nai fa na ia o onga ia vi ia le atua fa ta nu ina fo telo na me uma ona o le anga le leima le lo fo le atua ia te waile na moli mana o mai le fa le tua ia mapuni i se o nei o lo na so i fu o le aso se fu ma le fitu o te sema la moli mana o mai se pese mai le i le la to wa fi o anga o apolima e ta tu mo ia i lo na so i fu ia o le itai na mai le pese na e moli mana o mai ai la mo fio ngal fale tua ma puni tau vau ia faafetai le atua i tele o nā tausanga o whaapopo ato le atua o tele lopo le ale matua o le fale tua le wai ai nei a te talitonu o tele tausanga o le alofa o le atua e fo ina ia te oil fale tua ia ni ngata fo i fai o fai va tono lo ainga ia e me se fo i tono e ka le sia ma so se whaala potonga ia o ala tuai di tapua inga a oele fale tua ia mapuni tau vau i le atua ia lava le atua ona o le pule faasoifua ma ua pea le malosi ma faaopopoina pea tausanga ma aso le soifua ia vi ia ai le atua i galuega lelei ia e te faia mapuni ia e ala atua i le viiga o le atua i so o se galuega lelei e te faia mo le atua faamanuia tele le atua ia te oe le uso ma ua nisi tausaga se tele te soifua ai ma whaonga ai pea lo soifua tautua i le atua ia e ala i ngā ruenga le lei uma i te whaia ia e me se fo i te tausingo le ainga na mausu atu pese o lo waso soifua ia ona tā mai loa lea ma se pese mai le tātou inisinia tātou te whawhetai a i le alofo le atua ona o oe mapuni tau vau. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Tau Puni. Happy birthday to you. Manuia no masofana. Manuia no masofana. Manuia no masofana mapuni fa manuia le tua manuia tele le lima sefulu ma le ono o tausaga o le soifua o le faletua ia mapuni tauvao pese lea saunia le insinia matuai alofaaga mo oe le uso. Tina, ela, tina, ele, sanole.
Toi 20 minute ona tale o le itulai. E 5 isini au se talia. Ia whamanianga na mai le au whaipese le ekalesia e whakasa mai apoli mauta. Ia mo oe le whalitua. Lau fionga mapuni tau vao. Ia whaipea oe matinale lei. O le pae ma le auli. Ia o le ola foi. Ia awale. Lumana imanuia o nai ainga e mesfoio. O nu. A fioanga ma ekalesia. Ia o lea ua. Tapena pena atu tato wala awatu i Samoa. Lea fionga taisili. Ia ua foi lana poro kalame o le ne yaso. Ia ai manatua foi nei vaitau la tato. Tapena pena foi mo aso fia. Ia aua nei whaafoina se mankilo sai. I le aso fia. Ina ni te iwa tupu mai foi ni whaalave ia a o sala foi me taunga tā me se lava atu nuu nei whafo tu nuu ia whai a foi si taunga tā ia pe a whai whaafoe le mankilo sa na o manatua i leo le te enga foi ia le siurunga li ima la whanau to lua ia malato mankila e no fola i tua mankima tamaiti to lua ia ale ulungali i luma. Ia wa tala noa nei wa ave ale ta vale matala noa. Ia wa ingu le whangupia le tamaloa wa kau le ua le tamaloa ia kaukala ale le laungatua ma ave maofu. Ola eo e ka whawhao ma fia o aso whailunga ina. Ai ngaloa ia lato ia le whaalave lea i tūla i mai luma. Ia wa whai wa vere fia ma mea wa tua le hanga ai le fia. O le mea na watu, wala vea le ta avale ale ungali, wa whaasa sao le pomoli ta avale ale wa o nā tele le lo matia le to ina. Ia o mai loa leo, o mai ma ta avale fo ie, ale fale mai e ave ai ia e wa manunua. Ia o mai loa leo, o ali imalu ale malo, ia e o mai. Ia wato ia o le manki lea e tu atu i tono le taavale ia o whanatinati atu ia le tamaloa ma le tamama tina ia mana i o la anu to o lua i whalma. Ia o mai loa whaitosua ngā manki o le ane mea watupu. Whaimene ia le manki whataitai mea manki o le toi ina lai ave a taavale ma ingu pia. Kusi lalo le malo o no winga o le tama sa impia ma ave taavale. Ia lue mai le uru manki. Ia whai atu lea. Alai no tu putina. Ia whai mai ia manki. Whai mai le tautala tina. Ia whai pēro le malo o. No winga na o tina wa kaukala ma. Lea lai e tautala tina o nā tama. Ia ma ave taavale. Ma anu al taavale. Ia lue mai le uru manki. Whai mai le manki. O le malo. Ai ata maiti. O ame ata maiti. Ia oso i lunga manki. Whapaula no ngofoala i tua. Oso i lunga whapaula. Whai mai leo le tala. Malo tusilat. O ia no winga la. O ta maiti la sa ta alo. Ia whapea leo manki. Lue mai leo. Whapea mai leo malo. O no winga. Ta mai o na. O le tina o whamisa. Ia a tamaiti wa ta alo lue mai manki faftai lola ia leo le malo mau fa mai leo le seli so ai fa fela manki o le halan mi manki ia langa fai ia fa mai leo le seli be sa o ia foi oi ka ko yo to yo mai lo fa manki oi o le halan me na fai ngofo manki punio na mata io na lima ame ese na mata punio na mata na lima Whataitai lole a venga ta avani a whai mai lole. O lono winga la o nalta ma ikar ki ngā ai ta alo tamaiti a oena na avel ta avale. Lue mai lole o leo manki i whai mai lole. Leila koe whaasa ola e le ai ele ia vea ta marta avale o manki rea ngā vea ka avale. Ia o le mea na watu. Ia wa avele o manki ua. Sori kula fonga o manki u whea wai o nale le manki ia o le mea na awale te
whaafoea lo sa pe a ua tau mawhaawa tele. Awa fo ile avea so fia ma mea ngalo ai fo ia o lo alu o le avea ni so ifua fo i o le malo le atunu. A fai fo ia tele o avea ni so ifua le malo le atunu ai pena oe lau ta avale ia e wane ngalo e ono a whai nai nisi o ono whetau ia tau ta avale pe ono la vevea o tau ta avale ia ma whai nai fo ia tau wa so fia ma so whailonga ina. Whatau le lei mai lava le pusa tu le fale. Ma lo le lei mai inu ai. Ia a umaloa na inu o whaalonga atu wa sasape vai. Ma se sepa mata. Mo i ini loa aua lama ne i isi. E ma wa mai le fale me te fia ai. Ma wa le musika tui. Ma wa mai a mea e te ata ai mai. Ai aua lama ne ia whahaina lau kirisimasi. Ma wa so fia. Ia ona o lo fatamala wa meana ta o fatamala ia o risi fo ia fie o mai tau sanga lente nei na bala au mai ia se tamai o la o tamai o live lo na toro ia o fa matala mai tamai o live lo na toro ai o se la to tafaonga ma se la to fangota ngai i nei sini au se talia i me o i e whangongotai. Ia, ai ole tamala le ole. Po le whara in loa le o lo tamai o live nona tolu. E le i loa whangota. Ai ole mua tufa mai nei a mai tua oi. Ia ua wha o Sofia i le fia whangota. O loa whaatau mai ofe mea. Ma sauni lo le whaiva i o whangota. Ia ole mea watupu. Ua watu nei la ai o le nofoanga lea iai ona whaailoilo whaasa ona whangongotai nisi. Au o atu a whangongotai. Ia o te whawhetai rai le atua i le whamtalanga lau tamai o live lona tolu. Whai mai. O ia olona brother-in-law, ia malana to olua, ia malana father-in-law. Ia ua atu nei watutu o mai lalo ni mele tasi. Ia, wawai atu la, ua mawalulunga mai angaru. Whai atu loa ia ise on te olua. Oi lunga malotua ngane. Na o ale i lunga o lon te olua malotua ngane. Ai toia ia na ola ua malita maale o lon te olua le e tutua i le spot le tasi. E iaila malesi sa moa e tasi. Malesaina e tasi e to o faa ia la tau le tutu i le masasau la tau ofe. O le mea na watupu. Ua sau le ngalu. Ua tā uma ia tangata nei to o faa. E tā la le tolu ave i lalo. Ave i lalo le sami. Ai tā ia lo tamai o live au mai i lunga o le afu. Tu sa e tasi ale ngalu lea. E no pā lea pa u i lalo le sami to o tolu. Ai pa u lau tamai o live i lunga o le papa. Mai lau na pa u le papa na ia maua i loa i maa po se la au po le ale mea na maua i. A ua pa u mai lalo le sami i le to o tolu lea. Na malili u mai ale to o tolu le na i lea soal na e tasi. Ai sao mai i ana lau tamai o live. Ona lana pa u ia i lunga le papa i le i pa u tono le sa. O te whawhetai i le atua i lona alofa i atea. Se manu o te maua se ni aso se tausanga fau whaanoa. Isi o tamai o live a whawhetai le. Ia o le mafuanga la altala. Ia o le fautuanga mo o tou o e fie whaifaiva. Awa se o vaenga sia i le whaifaiva. Ana na oi fia tawhawhau. Ia alewa avea ma mea e wha umai so i fuona o le whatamana. Ia o tou fo i e fie whaifaiva. Ia whaifa au tauta. Te isi ua whaai. Telefua. E o lea stua. Tua tu sao anga i sa moa le tatou whesota inga mena fionga tai sili. Ai vi ia le atua whaatai a te oitina matua. Se umalofa reti funga mai Alaska. Ia le wa atu ia le wa mafuta mai lunga le tatou wana ata whaatai. Ia tai fo ile atua o na on malosi a te oitina. Ia me se fo ile fionga i atu i whaasina breaking tau vau hido. Lea fo mafuta mai vi ia le alii na wha malolonga mo o tau o e sa
mafatia i ngase o le tino ia me se lava ngase le o le fulu e faia fo isi si vevela fo i o le sau o le fulu la to ia ai tol fo tatu to yo se pese ia ai ono sa i mai pese i fa umi pea o fa matalanga e fitau i le lei male ono le ata noa te sao lo e le o mawalo tino malo si le lei taru lava ne fo ia tu malanga le ata noa te sa ia le ala o tau mfai e so ta isa o atu i le afionga tai sili ia wa fo ile le na por kalame pe ona masani ai le ala o ia ile so ta inga le o su ia ne ya so ai malo lava ne ono sai mai ia malo fo ia mau salafa tal tonu mau salafa la to vai nga le na le lotu ne ia ai vi ia le atua i le tatou autostusi faapea foʻi epa moli faalua keaola faalifu manioka famai faalifu manioka ia talu ai lea ua mafuta mai le afioga taʻitaʻisili luga o le tatou alalaina le agaga faaloalo e faafeiloaʻi lau afioga le taʻitaʻisili taʻitaʻi o le vaega faaupufai e puipui ai iā tau tagata Samoa lau susuga tula epa fatialofa auelua lupe soli ai na yoti ai ono dokta sa ilele maliele ngoi ma lord soifua maua ma lord fo laulangi ma ile ne ya so pa i ole ali ya pa malo atu i val au mai ni tu la fiasi ma le fo ile suinga le o ia le tato por colame ia ona ua whangasangase ia e tātou tama whai masingi. Ia. E la whaina o leo le me tā ua o le mau atu o leo. Maria lava. E le tā ua ko le mau atu o ato fōringa fōi o tau pepelu fōringa. Awa ia. Ia sa noanga lau fionga. Ua o ai koi inga kangaka koi inga koe am fōringa. Ara matala o porkalame le pailo atu o lea le a fono le palemene el vais fō. Maria lava. O maana pasala lau mai fo i tulanga masani e no fongtalai ia le porkalame o le fono amata i le lima le vaveao i le whengalotu on umal whengalotu e an sole ma le tau maftanga ti le taiao. Ia an talole a foliva. Ia matalole fono le talanoina le talafat tau fa popol tupe. Maria la. O le porkalame le o tarsanga. Na amatamea ai ele initiative foi po fapongai ale tama tua ya to filo e ti alsana ma palemia ele mato cabinet to sanga ya tin sala ivatas den silfia ole la sumo mo fe poali la tin sala ivasfulu no so ele le fate le lava o ofa no se laulo fululima mai le tula o se fa ma ele fa to a ka ile ai ele ma ele fa ma le malo se lau sulima mai le tula ayo ila sofito novemba il a fait cela une tassi a koe oso male fa Valeria no se lau fit sulu lima maile li tula na mkua malepe ai
le tele o fale o ainga. Malepe el tise pomoli. Tele fale na fale ngaina fa perfo mal tamao ainga o Samoa. O ila au. Lei se ni o tasi na toe pipi se aile. Lima leono tausanga e koe vai se popo. Mawa e ia fatama yanga ole makua mala. E matu vai te milea. Tu puele se manatu ia to filau mal matu kapeleta. Ole a te tawia on tuli vai lumo le tua le pale mene o Samoa tai o le tonu le lana fai le amata mai fai ngā lotu ia sa fai le fontana muli al pale mene ane el faftai le tua lana pule fa soifua i tai o Samoa Fatasi ai maltetalo ia whamalumalu mai le pale mene o Samoa. Mariela. O le alamala e alua ele i ale ai alua mai le la fo ele tausanga a fis levatasi tu so tosu lo tausanga. O foi pea ia le nei tu manga al pale mene. O Samoa vala uria ele to tele o le tunu e awe fatasi talo fatasi a uma na sfase ane lole ile se palie ia ba fai ai le tapa para ati ia ona tape lole te foi atu ia fai pule la folei vai a matalo le fontanga fai o to sanga a matai fo le to sanga lea ele nga lava le tasi le fiona to filauma ba le capeleta el fenga lotu fai so lulu uma le tato malo a so lulu uma fai ngo maftanga te talo na mata mai maftanga te talo is fo e kalesia la ta mal termine lo fa o pea ya il palmia mal vai al tolula amata me ai to filau mal matu kapenet ole fit was for taps o yo le vai aso ato taps sanga a Samoa e tu na tuenta tu tunu ilumo le tua a fo talo ai mo fa manianga le tua ia Samoa fa malu mai iso tato tunu sa faila ia sauninga il fa un to sanga e tai o sau na liu le taufi o le tofa le capeleta ma il palmia o le a fai am tanga to sanga tasi vai a so mua a mata mai la so mua o ya wali mo le vai a so mua e o foi nato tal sanga Samoa e tu nato ai ta yo Samoa uma e le tua ia tal sanga mo fa malia mai le tua ia ma fa per foi on fa lai nai fa lai nai ile vai a sola ana pongi matatalo dela lo o algo ya tato tama sei milenei ia fa malo foi il fontalai il fa o pem fa na tu mai lela le amato fonoi
ile asolua le vaso asawa amata ile afo ile itasanga maftan talo le taiao ia faso solo toi lava le fono le afo ile tato parlemene lo no la o lo fono mo le Maria da la fatwa au fono ile ale la ve fatali le unga fam sinonga pili ele tal sanga al fons talai to pili ele unga le la fai le fam sinonga a palan e mat to fo i mai to lo palmen malala ia soltu la fono le unga le fai le la to pidia ila to mai le lua to lua su to luai wa fai umala fai unga famsino mai ni sila ai toia ole fai unga le ya ma o amanatu le apo ya famsino pala te fai si te tele o matau malavelave ia ale a mai moli ia lava le teine kilo ai malavelave fo e o afia il fa vai Maria da ia ole tulanga la tonu po la e te talo ia la vesau le fai unga le io la so Christmas ia o manatuai e matai stato por club nei tu la sia mo de ele fa loto online matau puia mo de ia walo loto fa mai ia ole si matau pu telefone ne vai a solesa o tu mo ia ole atanga foi le fixu to sanga ole colisio samba mo de le sa fa malatu ia ma to awal foi sa awai ele saulinga le nei te onai meia ole atil tilo tu le tau alo kongia le tua si o tato tunu ole voltil tilo tu tau la sia file nei ia pese ina ona ia ole langi ale bo si masele le a fo il nei tu la ole sia Mano atolu ia wa o meia le tu te si mo mai me tu pusio tato tunu mo de ia ole tunu o fa vai ile tua ia ele tu la al stava io le langi ne mo de ele lopo wa si gato un tato fa fonga le tu na lo o isolai mo le caule po ia ele faya na vesea fiona le lo mai fo ile tus paia mata tu faitau ia ele lapta inga la ale el tatu li ia ila to o tangata Israelu o le sala Israelu ilo lato le tali al upu ale upu mai le tua mo e to wala mai lo nalo ole upu mai le tua ia ole tua lava le upu le o li tentangata le upu ai ke enga Israel ole sala la le al fata pe peina e o fa mo upu na e o fa va o fiora le li auto ai tu lo
wa saule mala le nave on to ese ba mi no to nave on to ese e fa sau nai on to le se ma ti e lungo le se ma mo lo winga al kalepenga o le malo mai o le afi o le pelu ma le tao ia le mala o la fa fenga i moto taruai lo to le te liena le upu o fiona le tua ia mai o le foi na au mai manino e perfetta le ungo isolate o lo winga la mea o lo tupu le teimile nei o mea o leva o le valo ia mo ide ia le tulaga la le afuena mai manino a mai ia mea ia o la fio mai lola o le li o le mua na tapelo tato li ia le masina ma le la o efetu mo le se mea le se mal malamba e on tauta mai le langi o lona satau ai fa sa wel mal malamba i vai ngai lima na fa sa tau ai tau la mal malamba la mal malamba la mo sina taimi pupu e tu toile avalo ya la to lo to te o anga sala pe ina i to lili ia ona fio mai lo le o le tatori i le taimi le o tu ia e lo tamale pawa la te fa sino ina tato ma ni la o Yesu o le tu le lofo al taimi le o le o le Yesu o le tu o le fam sino to o ia la ia fam sino ina tato mo ide ya malon fam sino o tu ese ia yang salam e o le la ia na fia ele o tatuli ile la ia ma fa to fa foi o ma tua ma malu sa ya te lon tama o to foi ma tua me o ia no foi lo foi lo ole foi el to foi no lon tama fa ka sem ka ko mo ide ta to ia o ele o a foi ele o sa ia wa ka ko foi ang sala mai ka foi a foi sala bo ma que talo eso uma ele é o nome mal kusi volga ora ngai aso ora ngai lava ora tusi il camo yang il papikiso ma le tapena ina fa la ulele ala tapena be il fa na tuino le fio mai o fa ora il filetto ma dia ana nena to mo tolta to proclame malo le sa no fa tu pu lo fio te sidi o fa fogo fo il la o tu la toa ma fai la un tato tunu e mon tupu mo nai a ele nganga fina le mani o le wa e tombo mai tu danga nei pi fo ringa mai ni balo anga ia wa fa ka mai ia e la se anga vata wal tato HRPP lo fionga e ka fufu ku danga ngai vai le ia le o mai e ka fa maru sia ia le ku fa langa ka ko si me fa penga e se ka penga ngo vai pi phone ma ku fa lo ngo sa ngo me lo fionga kai sidi pi se val anga me do sa le tulanga la vai e man tu fa vai ale le HRPP mai era amkanga ole pui ngol tato fa vai ma dia da vai le tua le tato tunu ia male tulanga le tau tuai no le tato tunu ma dia da ia mai le tau
le tauto e anga I tua matia upu o anga luenga Safatino. Maria da. Ia o le musumusunga lilo na mai le anga pa ia. Mo ide. O le mea e le fape o le tatu nofo mito e di I tato. Mo e tau le mea le whakatai le tua le whangaina tau tatu tangata. Maria da. Mata mai ai nai toi ina ua whailangi le fōlin, le whailangi le fōlaua. Ia, mata mai ai la tau whaawa mai el matofu tūpulang o le awa noa ua maua. Ia, tautuai le finangalo o le tātuli I whatino ngā luenga mo le tātou tino. Mo ine de. A makofonga uma ia awal mai lava el musmusunga lilo le ngā paia. Maria da. Le whakataila le nā no le whangaina tau tātou tangata a fo I tautuaina le tātou tino. Maria da. Ia, peo le tasina nganga le matofisiri. Ia wa e sau nona papene. Ia e au lava ona mataria ma matofano dei. Wa e tapo ia uma mea ia te sau no elofionga te sit. Le alau atu tupu menei mea ia tatu atu nu. Ia le fo to fa manatu mo fonga feta lai ia tu langa lea e to ia nga ita to pio me na mata mai nei to ina ia to filau ma le tembe la fa ma te papena. Pena le wa bato do si matofisiri. Ile anga ilumo tatu wo temine. Tele me o fatali ele tu du. Ele o mo mani tari. Ia ai po temine wa ta vai tu nei forfolanga sa mai nei lava enga fa pe mai lo tu tonu sui na fa pe le tu na temia. Ai o mena le la fai ele ai amba se mere la mo le wo mo tu tau sanga ra ru fa le amba se mea. Le ro to si le tu lo fenga te si. Ya pio le tu fa le nganga le vai te le tato nei temi. Ole le mele awa le hote mata I anisila. O tulangai Il mondo over now. Le now la to e sia maua le malo ala I le palota mai ai o tangata tuno foi o folfolanga sapai ia le vai la ua mata un tutu di lo tangata I folfolanga sapai mo ine le e tupu ala al mele ia tuno umo me folna o te mantua vo il matou taimi e ai si sa una imaya au cheka kako wo avel do pifa la ku noa ya ala watala pa ke melna pa ke melna le fai folfolanga tato te dol ele fai mo ine to fa vale belna mo ine ele ala sa fengo sab faiana matu te ele le faso songa na el matu ko teni ya o mai ko le vai na leo tua faia le capsale a mo mo folfola ya le la to tu di lo ai ele teni le ya ai le tulanga na o ba me uma Maria da. Ale nga fo I wa li fa so I mato sa pa so fo I mato Maria da. sa pa so fo I mato e fai tu nga fo la ia ya le fo I lo fo ya le tu la fo le o le cal poco o le fetala Maria da. E al fatto tanga I mia papelle tau fa che wa le fa che fai se me fai solo ese meia
Mano. Ya. Mano, ya atai dunga na vai de tulanga leo fina le puleanga iduma ia fa malu fo do fingo tete si o manatua ia le sada lau ya ma to nei wa le fa pe mai ia le mafaina lu to o fono i de termine ia le do fa sa o mai lo fingo tete si le ia le wo o mana balau vai le fingo fongo fitalai ia fa te ese le me ma to wa me sa te ni bi me cha o fa tu le ai si tano no le fingo tete si e o la bala o le fono le lau su ni le su le vaso le ai tai ia mamma matua melia ia ele tulanga fa tula fono e fai lole I unga Fatinolo, ya. Ala na wenga la ele se sina to ta firma o tonu palmele. Maria la. Ele se malo sina to ta firma o. Wala I o mea. Ya. Fa pe o ia ni mata o poesia tolanga yo la wala le tasio to talo yo el famsno Maria la. Le mfayon to se ma o se va na fo to sa o se un al famsno ko avo ta ofia ile mato o piton mo ine de na al famsno ngale me so wele unga mo ine de pela ta sinan la va ngole al talo al fo instalai te ua faitio ele malosio ole afo ole lima tu tangata ole famsilonga le wanga I mai sasail palmene te ole ngara la le fono wao te o faya si malos kelele ole apa mai palmene mantu voila wa uma famsingonga ya sukonga I fa mamla mail tulanga lea ele ma fai la le o maile le famsingonga I palmene da soli fa mai ma lie la pa taida ele o famsingonga la tola la tute o fa winga ina o tula fono mal fa mai ma lie la ai tai mi tu puoi me fa pena mantua il fa solo me poi ya so porrai tutto tu la fono tu mau ia le fa punga le o le fonftalai o iena te faia le whaawinga ina tu la fono tu mau. Maria da. O la ele fonftala I o melaranga. O se se ai e fai ma se ai fonftala. Ele whaawinga ina o tu la fono tu mau. E ia le mea ngā paila ngā whaawinga ina. Mo ine de. Ia le mea ngā pai. Alala mana tual fonftala e rei se tapula. Ia maua ia me wa tup. Ele si tau sangala. Tula me ele si fonftala. Mana tulo le ma yo le tula fono le la fo ingol bot tula fono tumba. Le fa pe mai il fonftelai o le malosi le la fawingaina tula fono. Ia tula fono tumba. Ia ngofolo lava ma fa ngale me le e sui lolo paki o mo fayonga ko soloya ya mo foloma e se for ko leia ya fai pulenga lo fol fong stela ile lama soloya la tutos ona wana no forma fatu pule e la tu vai na fa fai e vai ngala le topua e ana fa malolo umailo ya molia lo el kula fongo e so lo le
Paiunga le whamusinonga. E sa ia le whongtalai mela. E le mawhai e le tula whono ia o le standing orders. On Fatino se unga matu ia whapena. E tau on sautonu a mai whawai. E whaisi vai kere o tula whono tu mauele o ia ilo le malos. Ia, e ala mo me o tula whapena sa se fol whongtara ia. Mano, pia lai ta tau long Cambodia lo le fong kalai pia mai le unga le ai o la vetu mau le unga le ma tu langa fai unga le tau nei pia lai ta tau lo na mo le lo wa le tasi wo le lo fo te sili le pa ai tu na ma tu nei ya wa pia va le mede le wa ti le film tau pu pia le tau lo na mo le ta to fo kalai pia sa le unga tam snonga la okay mo me na la to fai yo nai manatu tu atu pia lo fo te sili le tau na tu fa ua wa le anga i lumo tatu soi whanga pa la so fina ngara. Mo meo le whatuku manatu ia se mele. Awe kai dawa. Ia. Le lawa ki dia le tu langa wa le tasine mea sa sara lau lava i aso. Pa mai e le ma whaina lua ina lua e le tu langa nene. Ia le lawa sau noa mai le ai. O mea uma lava mai le unga whamsnonga. E le fwese pawa se sina te mwhai e na na fa o le pawale tasi te do to fo ila so baya so le la so lua ia la manino tu langa na a o tala ia sala lau ni lo fio te tesi o Alesi me tau na Silvia e mulia ia le fono al parlamento o leva nga no nga ma a wa con tanga committee al parlamento e kusa le ala male la fono al parlamento e le ase si o kafia ma ua e fontana al comite fono mai a ele a poleiva le taia o kawali lima le fiale ele tele male anoa i o matau e ale mola toula o maso salo ai te ai lambea ia, ale tulaga na ole ai mako ke pongo. Ole mo mako. Pai mato kon tanga el committee of al parlamento e mata o puto tupe. Mate ia e ma le firma ia le ala. Ia ma ali malmanu. Ia fa pe fo e ma le se mato sui tamata. Ia le vai mato te fonoi le fiore a fale ma vaina ta fua. O le foi ai masino lupe. Ia nga seata mato. Ia o se fonotanga ia su uma mate pisia. Ele ia mani me whapaki o whaia. Tawal mea matua tu tala noa mata o putaua. Wale pui ngā tu pel malo. Ele ia mani me whapaki ngā al kalie ma whaia al matou whautuanga lele mo le malo. O la tau ia e whaia sona whamtala. Ini leo na uni te whaia atangia ili whavale valia. Ma nia na. O kaka wapenga, whing whamkalanga wapenga, e atangia i ngā le valia. Mo idele. Ia. Pie dua ia whainga marole ia i pion maro tātou. O marisi whainga marole la tui whafo. E se a me karangoa i la toi lunga e se mele tu tupu tonu tātou. Mo meo tangata na whatupu de vesi. Mo meo ka ngaka ua urufia sa tangi o lako mafo whau. Dia lava. Ia, e le ngata nalo whionga te siri. Ia, o le si aha tu si tala wha mai
e mo kua kalo sanga mai te mai tai pale mia ia fai lava de case le ia Sam ka ke ofo lo fionga le ka kaisi e mo kua ese mana malama tangata ne ese mele ta to te tala no ai o ke le no po la cosa minga le ke pero le ku di si fai nga pa lo ka pele ai ana se ya tu ya so no mai ele tu tau ele tu tau al fatuanga la ale tu tau ale amato Sam fo I fa matu ni fa ninga o fa mtalanga ia fo li poti mai lauli ia la le tu tawa e te tawa on matu su ina mtau pule elena man tu mena li kaka le mania da ele mfailana on alofia kau nga pu e aku leo tatana molonga puipuinga ele lopo tatana e fala ngolango ia se fai unga ele trata tonu po kala ko ma fasukia kamalea melana tawaile o leo mo tinole o sa e folinga nga fau fakasi mangisi na ke faia fa mkalanga ia mania da lela wa kulilo ale o falafi ela o falafi ia sa wa kaunga mai ike ia wa kuli e lolo ele vaenga le ia e o mawaila ko ya un bokilo melanga ka o ke le ile va ve pu e mai le lor kamalea o mai e pui ko fa pui e lo ngola Maria da ya pe o le facilite le ana le ai se a wa umi e nei matau ai se a ole tulanga la na am ta tonu na pa u ile lo yisili male ma kom sino le Maria da Walle ma kau fai se fai unga leo male lo yisili ma o akwa ya ufisili ngia fo ma lo yisili ia male avo e mal kom singa e kau la umie pe ko singa ia Maria da ale kulanga langa o le au mai on fa kalanga sa o male ai on se me fai ya e ku langa ai foi ia manga kwele lo foi po o manga kwaya masalo ele ka fi Maria lo foi po le a pie lo sili mal kom se mo ile ia pe o masosalonga na au whanongolongo nei i le whaia mai ana vaenga lea tu stala i ana vaenga o le whasa. E makua unga i mea la tau ia le e peiforinga mai pū lea mai la tau ia i ala foi nai le malolo e foi mātou nere mauto sa movi inga le tua mātou te te atu. O nau le mātou te loa la i ele tu la fono i sa mo e le o la tau la i le tu la fono a pe o avema mea o kaua nga i mea tau e le o se whamasino. Nai sa mo ne fa ia fam sino ngale ala fuina o no teme mo le no mo fio ngale le fo mai tu la fo ia no fisi si le tu la ia le se i fa no no le tu no pepelo le tanga te fai mai ma nga me ya ya tasi na vaenga o le na mato ma wo se fa fatala o pe le mo mai e su enga le va ale oi i fina le tutuila pe ana mo man ia for su enga a pe la for dinga me le tau afia tu tato nei tangata na vatual pe mi kai mai le va ale sa le va ale na sa pe ona o tu danga na fa pena le ma to te kui ku pe do fion ka ke si o fe e wo o ia ala mta apulana
ele tawhia to wai atu tau e tupi e pe o tau i el maro. E langa oia nga i ere kui. Mo. Mo inene. Ala lai malele to mea lai fat. E te o ule e kui mai. Al kui e kaunga nga i o e nga i foi lai. I leo leo ma loisik. Ia, ai e mana tua ko. O lo sila le tua. Ma dia la. Ale me vo e na le sila le tua. O ai ko e da mai le tua le mala il ka, al kwa mala ia. Mo inele. E me so le tu o le fa vai le tua. Ma dia la. Ale me la le ele mama e sila le il ko na me le al makwa ole makwa makaukio ko nga mala ko kupu mai ai la to pa ni me fa pe ma dia la se ta to e foi le titi to e tua wa foi fa fa anga de ma lo de tu no la fion te sidi na analyze mai e tangata nei ar tu langa malato fai mai lato fa ma nia ngai lunga malato fa pe mai o lala le pule na maliwa lana na te e ana matou pole lopo fe ye le tu la fono e wa sau wane tangata ai wala to lo wala ta lata mai lato tem ale ma to te lo ele que me ka ke pole awa man ko le mem ka ki ele ko o le unha ia ko le pule le kom singa ma le lo yidi e va color camale e fai pamsino ale mele ko pole fa la fie e la usti ala le wingo le o ye ko ia le o le ka solo muore ele vo e unha ilvam singonga con fai al mele ko por camale o le fa fa la cous ia kala ikua ia o mango que ia le ala ia le fa la vela mo inene e se langal ka ku se ba fo fa o le ia yo ko nga kula ia le fa nga kula e a vo e kala ngo mai e la to ia pe ia ai vo la le sim ka le o ka ke ango ke li ai wala vo le o pu mat kus pa ia e si dia lo walu e ke kala ngo ma fe ai lo kala ngo mo me ko na ka pa tena mo inene e ma wal kai bi mo inene ki ngai fu le ia wale se ia sa no ma se ka nga ma lo kala ngo ka vo le lai o nga e ke viwa kala ngo aku ka ai le kai mal al melale pasao foi ko kai mo inene au le ma wo folo ko kai ia e ko nga ka te mo inene ia o le fa fonga mai ta to e vidi me to le fo ia te lo fiona te sidi o ke le ki o fo se a fa matala tangata me ne so le pe ia mo le ala fo na o sile ia o ia le mako finga upia se i o ke me fai le fam singonga wa o le melengi e se fai mai e le fai fam singonga a o kala wala ko fai ia le fam singonga pe na le mena e te tali tonu ia e mongia sanganga lo fionga ai o wa ia ole mel fengo fia ia ola oli nga so lunga ma kam kala mai ole nga la kala ngom sapwe mo idene ma ole wa o sau samuel i lo fisole
Mo ini le. Pa ia polale me bukwaya. Mo ini le. Ia. Ale me mo ia ole su ele leo ia Samuel. Ia. Au kuli lo le la uli me o ia Samuel me la uli no kele o ilo. Yo ira le o mo wel pelo la uli. O ia le na sau. Kala ngo mai le. TV, ilanga TV mo la le vakasa. Leo kala ngo mai ilanga TV nga. Wa uma nga le sala kala ngo. I've seen I could rock from Kelly Road me ngofa. Yo wa sila la el pelo makuya. Ole sila me le wo ilonge. Ole alu ave I hotel fa la pie. Alors, on va la voilà avec notre combien il y a le hotel. Mo ini le. Ya kan. La femme singo maya la kowia. La femme singo maya la kowia. Inga yo inga ya setengah tefa mau. Mo ini le. O nga yo inga ya fail tengah tola ya afia. Na ya afia. Malo. Ya, o te lola fa moela I o te lola I tonu ane no formta pule o lo yasili male komisina o leo le fa tali le tunu e fa peta ita e fa pe le fa tali o no tama ita palmie se ita no watu no faile no fa unga ale unga la e de ta una fa tali fu tama ita palmie ta wana faile fa unga lo yasili male komisina o leo sa le lo fiunga le te sili ole lo yasili male komisina Io se bangala se lo yesili. E pala ai. Mas como singa pala ai. E faila le me kong. Ia nga kula mai le kula nga fape. Mo ele. Ai a faia e koso ar kamale e o arfenga paloka no vinga la se longa ko ke mai kong ko e lo ua. Kan me fape vai. Ke vai ko koso lava ka pude. Ja. O faisi ma mau kere mo ngamea. O kere fika la mo. Ja, le. Alela ta esela male ta pulia ai pa fela ne mele o de tu langa le fa no tu fo ia le fo ia fa tu palanga ia fa tu pula ia o po fa tapula ia le o mai o nei tangata finga renga mai fa fo pe o ile to manga so to tu no. Ia le fo ia ma ia fo si mele le te fa malusi au mai mabalu le tunu ile setseni I mela ye lua lo tu na I me temi nei wa se filo ngona la ba nga mala to fo I mau o tau le ni si Samoa al tu langa le e te sau no me tato setseni fa ia na to fa pura tu langa le lo fianga te sili fa mole molona taua ia mali manuia la te no Tau fa longo le dei. Ele sa no nga watanga loa. Ia no o la sa no nga. Ele ke le kupe ole mawa kanga kangi. Ono tau finga lato. E mo kwa ole mal mai ele tulanga leo ta finga o tatou tangata. Mantua fo por clamel nilsa amtame mai i tapipi. Olea lea leo nga iainga. Iainga tua e me se fo la tua ia tau bawaina ia la tu sele. Ale tulanga fo ia I tangata whaingalua. E fo la tua ia tau I whaila tau whiwhiringa. E o e mai koe tingsia tunu. Ia. E lese me tau tunu whainga. Al whenga pa mai ale malo lo ia.
ia le mpela no taliat Moi. wa le se me fo Moi. o ke manga kua ila so kongwa le nga matu tala noi matuala eston wala tala noi matuala tola le sui pale mio le asa i le tapiti ya mal matu le lo e ye fa molianga le asili mamawatu tau se le era la wo fo nge ye le vai ngale ma kili pai ngapea la solna sa pasal lo bai a fo ye la uli mai e mai la tonu ta fi ro ma to stale pa po trata yo en algo nei pa mai tai ya ele se pela e fo le se me fo Ma ka wai ya ila to fo i sa palo ta mol paslo per no ile malo la to ya sa la ina al fas yo per no il malo aveva to fa qua ese fue que fa vai ya si una ta Malo. Le tūranga le na sau noa I whapea mai I tangata I New Zealand po mātou I no foi fafo le e se tini I New Zealand wa tō tēnā mātou ni Australia e se tini umana vai New Zealand. Whawhea tūranga le na whai mai tata noa I nale I tō whaipule le iai I tū malo I New Zealand. Ia e whapea taita iai a matalon tata noa se lo ia keisi whina le tau whatūlanga ai le maule a wai tō tele o nei tangata e fia set seni e te tauna me suele la tolu mana I New Zealand. E mwhaina whaile a wala na... le si a wala la ya ta. Ia unga e suinga mai kokong. Suinga mai kokong, ya. Ia tau mo fie fo la. La na winga o fai pule tonu ai e fai ai unga. Ia sau e toni nal suinga. Ya, le ana mo watu. Lai lo le tau mo fai awalo no venga au na ilo si awala ia lo venga le o fa musingonga malo ia e mpa ka ngade mo ilele ia mo o le nga le wa I me ko le nga mpa tawa ka ko palo ka le wenge le mpa tawa ka ko palo ka le wenge e feeling al malo e como a mi fila. Allora, per le che cambia qua o le cule. Fa mal malo se il palo che come fi. Malo, ya, ona ese se foi le silsila foi o totelo tangata. Le se tangata pe alu la wala finga le alu mana to me loto le lofa ya Samoa. Ia ora foi tonu o tātou na whio te sili a loto SMA e pole awha mei tau tae whia e alu rafa. Ia e uidea. Matua ole me amaka lea. Ale amaka kulu ko langalanga. Aile ka whia le tulanga la. Tai rafa. Ole all things go. Olora wenga tau ave. Ole ala vale wala pingi. Mo ilele. O se awala amaka lea. Se amaka mo ku ile ko la langa mkau. Amaka lo nga whakalangoa. Ia le kemi kongo lola nga fo ia alwe lo upu ko whawhehe. Ia, pide si tūlanga leo tā se e koe aru kasi e kongo le kā komoko fongu. Ia o lea na sau noa nei le teimi o tea, le asa lua ngā lua mai ama le fionga fo le hero ia le pule, i le teimi sau le unga whamsinonga ma vile mai fōle whanga whatalai ma tō fo i atu.
La ko ki ngalo due la vai. Le o lor to telo tangata. La fe wa isi tato minsta. Ya, ola ele sa fa fe la tato fono. Apa pe e fiengu mela e kakaunga ia e uso ka ko fongo a pe kero fai for ko fongo le so dua e ke o le awa ia ko kero miska ia ma ke le malanga. Fa kasi met ka mai kai panemia. E ora se fongo. Mantua. Ale ngo mela le nge lima sukasi. Kaulanga lo sulongo sui. Lo sulongo, ya. Kong. Ok, le oilola pe confio sui la ia nge. El ko ailola la solua. O el fongo ngale ke la mayo el fongo el capeneta. E kau ko valu i Minskai. Kau ko valu. Ale mele o ke lo ele a ko le foi ngomela. Von kanga ia e o ko lai papo ke lo Minska. Ya o ke le mamla mo foi la o al me boia. E li ko umara fai un fai pe fai le a ko ngomela. La yai la boil. Lo yesiringa che il polpa qua mai il capenetta la yai ya ali poco qua allo tanga lo na fa coisa il capenetta il metton pai e non se ne può al falvelame a ese un pai è su ese il malo il uno del fucking ole guarda ya querer recuperarlo el malo a su ese si y se ngayo y no pai a su acule una el acole la fa yo minska la vale una pa vai se una circulapo bo ine dei me la nga cabo que le hay le lava y le la lo y por apa y Minska ma al mondo le malo fa uno fa ele fa in casi por colua e fa lo casi por colua que le mette como na la nga mo biai o va come le apa al capena kai ai y lo que le ya ba lava y la coger copa de paso ma vuoi lo sei un lei boy de allora la por casi por colua e fai lei un inae e che viene a fare serie un fai boy de allora o può ammassarmi o che le fume ma vuoi ci mocca Maria lava che lo sulu o che lo popo suole le loro o che le papo pongo e poi vuoi con lei ya fai al colua por colua el catenca ka kwa sol kula pong na una valea de so mo con el capelet bo ide ya ono le saunuanga foi ale sunga foi ala urina fa pe e le fia totono se pare mene o sa fa intanga so tu la fono pe rifena yo lua male fiong foi fai la tusen van fa fai le chapipi ya le wa tu la imedela o sul fono ya no ngovinga na ole asa wa sa fa ya ma lo se le tu la fono ya pe yo le tu langa da e ma fai ka vai pa penal vai rosso ma vai vai ma no fa tai da ira se e mele tu langa fa fel mele na sa no ida fiong al minsta ya mud pola o le fa mai na fa so so ina tato milion wa ia le o me ide milion ya metai le o mud pola analosa ya ale fa bele ma tananga pe o le wa ku wa ngai i kai fongo na ka lo kai fongo ma fo do po e le kai i fine de pa fa pe wa ku wa i kai fongo
O ai kai O le fongo. mai ngala ngai ai komiki. O le avaku ai inga mua. E lima kai ngai ia kupe faalu le ai ele e kele mere avaku ai. Kele mere avaku ai. Kele la e kai pe mo le disi. Le ai ma se fa mangingonga o lisi ngala. Le ai fo I ma se ai nga vaku fa pe e a fo I mo fai ko ngi a kole lisi fa ko sa. E le ai ala se me e ser ko ngi ngole lisi e fa ko sa ngale. Ma le fa wingo alu umal ku pel fa wingo le fale. Mo le lima kausanga leo lumra, po le fa kausanga leo lumra. Ma dia la. Ya te encha. Kusa le ya le va kol kupe con el lisi mo le fa kausanga. Mer kupe va ku fa wai le fa le mo le fa kausanga. Mo le fa ngale le fa kausanga. Le si me ele va ku maku ya. Ele I ka fiaku ia mo le fai on ilisi a fo I minska alors venga la ia minska lango ua va ku pengengo folo ma vali lo fale ma fa ulele e nga fai lola el fogole Malisi yung kolekilole ia le lisi. Mawamayla. Ole wa manguyay le miska. Manguyay fay pule el fast. Ale lisi le al pa. Ole manguyay ia kumalo ko. Awa nga luanga le fay I. Ole nga luanga mo le kumalo. Ongu uye ko le ye ko. Ole foi la lo kupe alu umai e ngu uye ko lo le kumalo malo le la wa e mo mai e ole si minska va ku fa kupe ele se kupe nga lu se fa la ole ka ole si mo il bilionga le a voile le fonction le fo ala fa un ngolo fangua ala fa kwa kusima ia pesgisi mai senga ole la kalango mai ele kalango me pi oi e ava kule ia kupele si la ko fai pule avo Vole luce la wafel me fa wai le fale a o el coche la waf. Ala le ya se me agafa il ma kusele. Pero fale le ai ale office. A con ele lis. Ele ya se me fale ko. Algo me caia le na luaku. Ya se asiri o kuisi. Yo no puedo fai el mago comic. Ole man, aí a comer ao lelo pular me fa ki hoy. Ya, pero le kulanga nga o ke fa pe. Ya lo fsidia le bisi avec que kasi. Wa ka o mai o kai fongo o ko ke le fa Afrika o lo kupu ku maronge o la ko kai fongo. Ya la Aí já cão fa pe que de no kupu e kai fongo al fast. O el maco malo. Ele ya se me faleko. No, ele. Quero que me o le avango la ya ele. E aí se co inga kai pe o suka kai fongo, ya. O suka kai fongo o ka sa fa ulu el ka al malo. Sa skola kipi. Sa con el comisie pulenga al malo.
o le kagaka kua maoa'e le komai Malia da. lelei lea fo'i le fa'aukaukaga kakau ma la malalama i kulafogo o le malu ia le lava kulilo mai po fea la la fo'i le kua'iga le kua'i ai le loiasini fa'apeu fai aku le loiasini se le makomele aga fai e anisini aku e le se lo ipoki se loiasini fa'apegaga fai Ya. Ke langonga. Ya. Ole au wa inga lolo se la kafa se la ko fina ole sa mako. Ma au mai ele si va ngole mako sele. Ale ka fi le si va. Ya le vela ko va ko mako ku si kulkulilo me. El favela del caupule era le sine e makai sale paga el komiki a ka ya mai e morku mai komiki o ka ka lo ai ngai le o sa fa ko ku male bar bala ba ko me e fa el komiki ya me sini dewa mangingo dia makaup ya ke baba ayama ka baba aya ko ya awa lava ngai misi se mea na ngai ka wa kire ka fa ka kanwanga awa ngai misi se mea ngai sa fanga manya mea ngai le fa a se le fa fonga anga le mu ka se mai au le se la man mata upulea e fia fai atlo fa sili la fio ngai le tai sili pe folinga mai la le fa ngai no tu pele tu no le polo ke kilia o lele o ke kainga ma ia se tala o tupel fa ngai a ola wa ia fa longo longo ma tua so di tu la fono la vale fa ngai no tupel va enga le ole mele ia e o mangai le se di poki o culpalmente ele fa nga ka o se lengia ma ka nga vaku se li poki fa ngai no se lengia ma liela kaunga makul mako komiki mako ke lava ia elanga o terms of reference po ai inga ole meo ia le malosi o le komiki o kope sto se mea ia fainga fa vai o ia le mako sai linga al fanga yo fo el mako galwa nga isa fa kwanga so sangi ai ia fieme malkatanga ele tulanga mantua fo ele fanga lo umal ele palmia minska me fai fa lulu mtagalwa ma diela ole ragala ia sos komiki coupe lo sao ia mato ripoti fattuanga e moliato il mato telefono il palmia mole pulea le leina o tupe al malo e onno faccio in al capelet bal ministra ya ele oilo ele o le capelet bal ministra a fuai e o fua ko fo ile palu rungon tanga luenga pia mo ide ale tulanga la na ta hotelei mo me nga luenga fa komiti ole tengo fa vai mulmulial committee umal palmente e la to si da to e wala fa sao na isele ni al malo ma dieta ma le tao figlio fa una se o tu per malo in ia ga tasi ia seleni mole man via lo tele tangata al tato mo ide ya o fa va la
a komiti o le palmene uma o taupule. Ah, E no. mo ia ia se faipule kasi perua e ongo e se foi mea i ongo ia mga ai langa e komiti nei e to iwa le mato komiti I e ono pe kasi vale kongo ia no fai ai de tulanga o isi foi ona te fautuai ma ele avatua o mai ia mafaule le iai ia tapuanga ave tonu le palmene o Samoa. Mano, ia o le o manino le mataupuna ia na ese foi le fiatafo o le mistale sa nungo tupe. Ia laua timot mai lalo i le lalo tamaitai. Ele uma adva vai tu le tunu ia na foldinga piita. Pista ngata fadi iai. Ia le fainga le ele o te me faia tu nanga foldinga vai o tangata. Ta se atu lo fiona te sili o le awa sa wale tala li fa solo ke ka ko. Ia ale mero iai o ko viki le na mo mai stangate na mananga mai Solomona ma tu na fa pena. O iai ese tu nanga o iai tato maro nei te mi fufuanga. O le mele na tu lai mo ko viti se ma nei le pui ngai lawa fionga me se fo ia fa lunga mutanga renga so fu maro lo inga ko viki al mero nei pe o tu fa o tu ale tu langa lu ma li tanga talo fionga te si. Pe se me fa na. Leo matau a matasau ia proclame. O so kwa le ke. E longa le TV. Fautu ai fo tangata tulaga masani o le fufuru lima. Ia le fai o mea fo puni fufonga. Ia a mese le toi fai rato pusta. Le tulal na lea ua vai atu i proclame al malole ua toi whasau ia e o ngā fōi le taulangalanga. Taulangalanga le totele ua o mai a tātou le mea. Mo ine le. Se taimi ua manatu lau le le. Ia, e leo le le. Mai se la Pasalonga e sau mai New Zealand ma Australia. O koe oso lunga e le PC o tangata. Ia, mai le ata tu te loa i koe ngā whamai whapenge. Ia variant. E oto mai. Ia mai tawana ia e le whadetenga. Ia, al whame me lame ho i o me whapenge. Ia o lua ma le fulu. Mo ile le. Al makua le anga ala al fulu le ia i kaimilke. Ia, o ko iki a kor lua vai aso o a fia le fulu. Ia al pawale me fai o le ingo. Wala utui ma i fai ngā lua. E o maela ngati o lea Wakau pelo? Ai fai ano maska. Ale mela le tup. Fai ama noso. Bo. Ia man tu foi o temil ne foi ma vai. Le ta fa uma vai. Ia ma se o solo ai lungo le. E pe se o pi con o puisu se culo. Ko poi pe kaleo ga. Mo ile de. Le voi la mea le ave al facuanga ele tato so fu maloloina stau na okaka ko palau. Ai mai sia palau ia e mo pia. Palau el koko maulunga.
ia mafala au suka wala au ka wake dia mo ina de wala au ko maulunga mal wala au suka ya le foi lau pasala lau mai pa ole mea vale que le o ma algo suka lo kuava la kuava lo venga la al fai sia ki vole ka mai se ua kaka ya ku como ya o malo suka ele ayo kuava ai ka kau nga mai le lo kuava ya na le lo fato ya auto wa le ko kuama ai no por nenga le wa ke denga va venga ma li o la kuava ai le lo ko ka ko wa de obie siaki ola e fa kuava ya o le kuava kuava nga pension ni o kuma bo le tikele o fua e fua mai maka ho le o ino pula o ringa maka mar kuava pula langa pula lo se nga yo maka ho le te ro ko ki lo pula mai tela o mega o que pues se cae aquí de la guapa. Y pe umaro el ko ngai du. Ya to edua na. Okay, no all guapa happy. Ya e ona disipiko Oscar, ya de ona ngai singi mere mako ke ya. Eu a fe que de. Vamos a lo guapa, no guapa con el poco malolo. Lewa o mga whainau mao ka marolo e me loko ko wena ku awa Peio, ngai mako whasiri pupu ue lua tatoi. Leo whionga te siri. Ia, mua kausanga mua, kausanga lua, koru. Ia wa umane ka ko min ska kupe mua, leo saur ka ko min ska kupe nongo lua, ele i mau wasi ka ko vālele. A mele we i mako, e saur vālele aru ngai i Brisbane, ia kwa alu rore o i Samoa, a koe sau foi Samoa. Ko sa roa pule ia Australia e. O le koe i kako vare le kusa o le na koe singi o papenga foi si skeke a mako ni Australia. Fa mo mlo no fionga ka kaisiri. Le ia si so Salo e kako kapo ia le. Fa salonga ia usau. La oa kalo. Fio le minska kupe ma lo officer fate foi le officer sili o ngaluenga ia lo sili o saiska kova al mukwa luma o le mele e kako Maria da pika ko se kungu ile ai vao se le mai vao fiki maka fali ile mai aka ko ala e ka ko ke fika mi se fie mo sa vango o ilupa ka ko ngofa ka ko ma fa makiba ka ko Maria da aga ile va ale al mo kwa kele selenge boa ko ya le va ia le no atupe a mai o ka mi uma o que le ia o lako que kilo que va fiki o solo ika mo ine dei ma kwa wika le ia o que le fia pula i va fiki mo ine dei ka ko ngofa ka ko maku ka ko lo Maria da Wa peguei o conca com vale. Calcieia cavas finalo le malo e pauau le ia le sei vai le coi boa ka ko le coi nga
lisi lea nga iai ka ko kele ko painga maua maulalo ala fa kwanga ya lava lo kele awal ma fa fua poaya ile makanga al mere ko pume awa ai ma fa ele mafakio sio kako al mele ka un fai ya mano ya nga menga nga ile ko pisa awa ko le pisa nga fa pe ya leo ola ko il fai ya ko nga ai ka ko mali ele mai va Australia mangisila makako ki ngai ya ko ngai mo ku pekele walu ba kako kalope le kwa mania da suwange lo malamba ya ila ko malamba ya lo kele pai uma bol manguia lumo Samoa Maria da. Ya, le batual matof sili muli ya famawina foi lumana nganga le tua i nungu pengat fai langi le faftai tere lava fai le to le forma fonga tau mole tamai tai maota ma le pa ia la silasio le tunu o fa fonga ai sau no lo fonga tete sili ya no fagia le tua pa popoina lo malosi a me se foi fa le tua ma no fa alo tapo inga foi le tunu mo oe ia manuia foi lo walo atu le fono le vai aso le aso lua tatalo tu foi ia manuia lava mea uma lava ia wa lava lo ngā pāti ai ia le launau sua foi tato malo ia le fautuanga ia wa lava le manuia o whanau mo lumanai ma seo tato tunu ia matu sili muli lo whionga tete sili ia kaun kāso i fuanga wa uma lo mea whinga le pe karie ia pe fōringa mai mo kuasara moa le asino saunuanga e wha kam te ano e le mamaru le tunu wale o tustusi mei nei o tuaina o mai whainga pāloka e oe pāloka le HPP wa mo musu tangata le koe rua kausanga a la so singa usangwanga e wha while mu in whaato while mu wale tapu inga le tunu ulo whionga te silu mea moni ana o a ule mai feedback a tangata mau whisiri atu le hasino whamatua wa whawhonganga le tunu mo lewe yasu. Ia, ala wa whaukwanga whainu mele o ke whai. Mo ine ne. Le o sa ia. Mo ine ne. O sa ia kako wo. Kalo le li, kako kalia ia me o fo mai nge yaso. Ai ula ku ava. Nga le wosi an mele ye ma to tene I. Ko anga e ula ku ava. Ya. Kau sabi des. Kako ngofo ma kalo ya alu ya onga ko ole ka pele me fe mele ku sai ile am sanga ma dia da so me ile ful bo ma dia da alors venga ko fo ya lo lele lo lele o ko fa lo lo le million no ide o ko fa lo lo le million wala nge alu ko ya ko ya oso le link ai el meleo ka wa ya ki pe wa ngai ka ko ya lo lele ma dia da ele ya se sina con fa el kaur se fo fi mo le ola ya ko nga ko ya
ia me ko mo ine de o le ngofo wa lu le so fa ka menga ya wes o so le ko solo le me o la eles ko al manga yo melanga fuwa la o fuwa wes awa ka foi ko esse so ko moi funga esse o ko foi yes mo ine ia ele ni me kele nga mai ang esse furu ko la wa fuwa wa ko ngelu masingo o foi ko la que fa mo ka ko lo mai ni se furu ko o mange ia o ko fu mai ia isias mo ine de o melanga eso yele fa la ngo ngine o milionga balkele ole afo ole ves ale pawanga ole mele fa fanga boa mo ele leo ang failo sa kaika fanga boa pa alulol por kalambe skoi ngolau fai mo boa po boa e ko fai kalu boa ka boa ni boa uru boa koru sala se boa ya boa bea nga venga merga ole boa ole nga le fa fai fa fele fa nga boa le nga fa skap escoia pa wale be fa ko mai que le foi que le foi la que le lopo que be la ola mai ka kola ia se o le avangoa o le mea sungu ia i lolo o le alava le koe ngā whai paua le mea o le whai ai e me whalanga kongo whai le ske kaus o le ale koe ngā whai ko le lolo le paka ko le ia koe ngā whai ese maua soa ko e o la paka es el paka konga es el paka samo ta vale mer ko kai mila le ongi o se o foi paka que mo lungo le sulu lima kala e ko le ni ko ale ni la ko ole o ver ko se lo wa ni ke alu fa ka mai ave ko le sto kongo a markai mi o ke ri kai fa fen le o la favor la fausa no lo fion te fa fen me le ke le ye le di makang e se ngoi do ye te temine di pokia mai ke le o nga ka ngoi fa ko anga ma ele la via ilo fato ele o la via ila no fa menga le ka uma fa kala ia la on ngoi bua vai ko se lau fai ko se ko se lau ola o ele se lau a ku le si se lau o lai la nga o ma no vai lau la po ya ta kolunya o makua e ko le se mo ko mala ko la yo la ko ni si o fia ai le se mo ko mo ko la ke ola o to fana de fata di le tu e foi na ia ko mai po via mo fala vela tengo kala ko o la kwa pasiako e silo makuanga o lo wai o le la fanga o le povi e foko akir kiloko o la maka kele mai la fai longa o lo ingoa la kusimba ia ide
Sui la pala pol pofi. E sa wale sui la makua fai mai. Ka mole la usunga le sao. O le fa kwa kilo ngai la pofi. O le kusi mai ai lo ngolo pofi le. O le mango lo. Va pe kango o fanga mai ai. Nga sa male avoi. Male kula fale o kako ainga. Lele e kumailesi ku langa papovi. Langa pa. O lako whakau mai ai. O lako winga la o le pa kula fale le o le makuai. O le alua ku umai ia voi. Ia ka mai pofi. E anga waka lea waka ia. Whangangi o ngā mea e. Koe au ngā fo i. Mune wango uloa. E ka ngoi whangai au ngā fo i whawila meo kako ai. E mga kuala whapenga. Mo ilele. Ia. E kele ika ia i me whapea. E melanga a kokongi o kamu. E kokongi whakere kamu e ngau yesu. Ai koe maguali i lesi vaenga. Ma keda iau whamongia. Ai o lesi vaenga a kausami a koe e a voi au ngā oi lesi vaenga. Malo papastui. Ia koe ngā menga e a kiri maua ia ia ngai whamungi a ngai ke o koe lola e whamau. Wal kere la ngoi povi. E a kua whasi le vai o le povi, nga kua le si povi e koru vai a rawo marisi vai o le povi. Pio mea ngai. E ei mea wapenga wa kupu. Ai mai sa le iske kapsi. E maua kua le iske kapsi. E so la i si povi le kakia mai a kua le sala. Wale le si ala nga wak. E me whai kaka. Kado whai. Ale winga ngā leo langa le kako ke iai. O, ide. Ia. Angi mea uma e. Sinka mai mea lea lau a whionga kai kaisi. Ia. Sinka mai mea lei ki kiara. Fe la skau ngā povi pe anu au whale aku ma le whionga le hero le laso rua wa matonia le la makua wa ai uma le pare mengi. Ia, wai kau ike se me whapenga wai kere mea wa lewa whakari le kua le whakari mai au. Pili ai. Pike la koe kamara. E se mea le e se mea le akupo ngā mea. Wa no fusuanga mua le kari kau san. Ioi. E a kia wai. E le aia masi mea le a kulunga e se ai. I al fomo. Mo, ia le. Wai. A umanga kuai kamiuma. E le aia kusa al melenga mao e al malolo. Ale ta malolo, ma malolo. Ia, a mako fo ya kuala e lisi mule a langa ai, kual mo. Ole aso kele le aso de yoi. Ia ma ole aso le fa e fo i. Ko filo e fo ya ma ko fo yo. Al makaio sa mo ko ingo le ku mu li si me le a so on festival e wa de naka le lua fedo inga ma fon fekana ia e fa ke a lorua ia o le fai ba fon fekana ia o e go fa sa ko fon fekana i lunga mo me o ala o mea ia o ne na ba mai o te o me fa penga le wa look forward level le ku e se ma felo inga murmur e se ala e felo inga i kongol mokai
ia e saisi feloʻiga o sau ua le foʻi ai kokogu ma kalakalagoa ma kalie e se faapega mea Mo, ia. io e le o faapea o me io e manco voi le upe fai a pesaka I. e te le a pesaka e makua le o Langa pe. io e fasingo le mera nga e mo kafe nga voi Mo ini. ngula le o pesaka e kele nga unga mo punga punga mai Mo ini. e olo ya so ki mo ka foi punga e punga vai sape pe ia ma kele inga lo fio mai flato mai ia nga le nga pesa ia ma kafe uma kuai mai kafe voi le ma ga ya ko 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 I. mo ko ya aga ya ko ya san I. le ngala nga le upu o ki kele pesa nga ma kuai lo I. e aga uma kuai ko ko ma ko ya kai ele mo sa sa I. Malo, ya o ngau. Ya, ale kulanga nga isime Popo de fua yo popole fo. I. Ya, manguia do fusuang mo kan mai le dua ka sa. O masa salonga ye ma ko kana ko no fiona ka sini. Wa ke do e ku mama inga fo lai ku lo ko fo yako. Ke do e o na ma ko como for ka po inga le ku e dua de so dia. Ya, manguia lo ko fo yako pa penga foi le fiona le hero. E ala nga kupu me fa penga no ri mal. I. E o kire so ku ho ingi me fa le ko. Ma dia da. La o ku wa uia nga mole ya wa ya makau pu ya fo ka o eso makuleo Ma dia da. o el palmegaia o el masangalia le diria fa o pul palme Ma dia da. ai ni me fale con ka o mako kalkalango ai Mo ini. ka o le vala o mai Ya, le. o mawai ngia mango fakalkalango ai Tai da. al kulangai al fai pulo le unga ale ngu mo ale unga le ku Ma dia da. e kawala o le leo iso se ka upu e mai se voleva o palmia Ma dia da. ola e kaimi e vale foi se kafi I. e ia le tulanga foi le e lo kele la vai Ma dia da. ele fapiko unha fai se mekas e mesur que le ngi maka upusa langa mai al kaimi sa o ngalu e ko ngore o ngal malo ma ava ko foi maka afa o palemia o le okupo kama se la lofi okupo kama se efi Ma dia da. ia i kaimi nga vaku ai mkanga ruanga sa maku iai ma mai mako whakua Ma e le dia. fo Mo ini de. ia e vol kaimi nga se mai ia ma vea uma minska kupe ia e pe ia mo le record player vo le ia maka upu ko o maka upu ai galanga ele I. ele me masu ko sang kalua Mo ini de. ia wa o me ayo maka upu fai ngo fama kirkire e ga kongu e kausan I. ale iba sulu iba pesero que haga me kausan Mo ini de. o me olai ala fagau Mo. ia con fiking a fel mayo a onga o me nga I. la de ia ni la vela de kel ia o kai mi nga o kai mal malo o me ange Mo ini de. o fai
yu i ka kalangonga o le wa maka sau ke pongi ia mangi te ka kopo ia so i fo ia la fionga te siri ia wa afatonu nei le tulai fitu i sini le tulai ono i sini au se talia ma lo lava le ona sai mai le mamalo se tato watu no ia ai o pesele mo le toia lo faanga mo le fionga te sili le faletua le foi le ai ngali i male mawa lunga o le vanga fai e pui ia tau tangata Samoa. Mota walia na isineina i Australia. Le tamali i Samoa ia te pai o le vaidilingi mau mo nanu. Na te fausia fari Samoa tapua inga i le atua. Hol te tele mo sa ilinga seleni. Ai tua fo iai e ka le sia mafio anga. Pea o mai taimi o whaintapo o aso fia fo. Fausia o so maota malawa. Toi whaatele ina o lo maota o lo iai nei. Mo nisi swing o le sila na te fausia ina fo i fale whaupopo po Granny Flat pe a fai o iei se lao lo whanua te lera na fesoasoani na te siaki ina ai se maota fou o lo fuafua ina i te whaatawina po le lei atoa lea fale mo oe aua ne i whaasese ina o i le ila mai o le vali ai o lo o tele mea te tau o na whaalelei o lea fale tamali i Samoa te wha Samoa atu lava iai wha Samoa mai. Tala noa i lau lava ngangana Samoa. E iai fo ile au nanga li whaletua i a Marina. Mo le tusina o le ata o le manumalu. Tapua ia po hol ia a o lo maota fo i Malawa. Te le tau tinga ina te sa ili se tusiata. Maua uma le au nanga tupa i a le vaidilingi mau moa nanu. Ma le whaletua i a Marina. I le tau ngata ai o le soifuanga o lo ua iai nei Samoa. Sosoani tupa i o le vaidilingi mau moa nanu i tusile o ko o fale i Samoa pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga na o nā aluane lava o le kāmuta Samoa whapipi i roa awa o tātia tōtonga umo le ngā nuenga le aise uruti ngā wa wha o ngā Samoa le se leni o ngā nuenga mo whaalawe lave i oe po whea lava e te alala ai Australia po New Zealand foi wala au tupa i o le vaidilingi mau moa nanu telefoni o wha tasi valu wha o lua o wha tasi valu wha o lua mo
So e lua sifunu ma le tolu minute ona tale o le itu lai fitu i sini au se talia. Mo li whaamalo ma le whaaftaitele lava i le fionga le li apostolo. Pea fo i le faltua. Ia mo le musika mātango fie. Ia e wha le fionga le apostolo. Ia pātolo kilometre wha pea fo ia. 5. Ia kilometre pātolo wha pea fo i ma le faltua. Ia 5 mo le musika mātango fie. Se o se ko le fosi le anga ia. Famina tu ne ngore. Langa ke le apostolo ia pascolo lei e foi apostolo fa de le. A patolo la o fai unga le apostolo ai le o ia talwai langa le o mafuta mai tato company malo sa titisa. Pe talenga le fonga bua le vai maunga to fa mutalo. Talenga ia tuna i matia. Lau to fa foto sa moa. Fe talenga ia vai lua. Lau tō whāwhiu, whetalainga le awa mua, ia po le whetalainga fo ia le ofo, ai o le au taumatawa titi sao la wale whaalawiloa ina, lana kampani a wala SS e ono anga waa, whaamanu ia ina ai le mamalo le atunu o e o loo alala mpapa au i Samoa, ai mei se fo ia te i tātou o loo au mau i atunu i whafo, e ala le tulu i o pālenia na ia inga luas pultalanga i lunga, telefoni a titi sao, maua whaamanu ianga, ngata fo i tau ngofia le whao ngaina le upenga te whailangi le. Wala au atu ma le wala au mai. Ia a o tele o isi wha manuianga i pei o na sau noa iai. Whetalainga ia multalo le anganga whaaloalo. Whawheloa i lau whetalainga multalo. Aso sfonumare fitu nei o te sema. Ma lo lava le tau tua atu nuu multalo. Ma lo fo i le folau ilangi maa. Ma i lava le nā te sema se iao o mai nei te sema. Se vi ia le atua i le au nanga whai pēa la o fionga. I lau whatalenga multalo ma titi sa ia awale manui o tangata Samoa. Ia e mei se fo i le au nanga i le atua. E ala i le ekade si o tāpua ia i lau whatalenga le tausi ma le ai ngāli. Ia mālo lava le tau ata i ne ia sopa i o le ali i multalo. Ia mālo le se fo manuia i lau fionga le tausala. Lau sunga e nuu. Manato le wa mai na tai le longo noa e se foi la matanga o tatu ku kalame ia la nga fi foi ma la nga me ia mato te fa pelo yatu ia e la fionga me se foi le fionga le tapa fa sina tuku le fionga yatu dia fo ia malo le tawatai malo ko lau ia o le tatu tonu mai e lo toi mamao ia ona famna tuina le o Christmasi ia ma tau sakfo ai mo moia na mātou whātaro whātou le. Pa ia o siu tātou tunu. Ia pa ia mai lava i tā whanua e. Malai tele ma malai o wau. Ia se tunu i ele sao le ala taua. Ia pa ia whātau te oto le nā. Ia ai matua le tuu pa ia o le uwhai ngā luenga. Ia le ngāga whiwhia ma le ngāga whāwhitai. Ia pa ia masao le tunu to le whoa ma lau fionga le tausala. Ele ase se te tala whātama iai. E koe se pāpamali ma tautala whātamalanga o Samoa o mantofi, o mantosi le wā, o tosi sami ia o pa ia i ainga mo lātou tamata, mo foi mo lātou ainga, e usonga pole matumua i tua ma lātaua ainga i le tai ma le wā futifa, pe foi tātou motu sai, ia sua ma le wai whanua fō mai turangi, sa ole ma sa leo mo i tua ma lātaua ma lau niu sai lua, ia wha pe foi ia wā tu tō mali whātoi, o pulawa le lau na mtasi matama no teli. Ia e mo le foi le ngā whāwhtai whātalo whātu pa ia o awuna le tua o au whainga luenga lo whāwhale le malu i so se whata whai taulanga e le ngata i Samoa, New Zealand, Australia. Ma so se whainga o ke lope. Ma o mai ele tāntu a pasara lopma. Ia mātou te whātalo whātu. Alo le tawatai, ma lo le wholau. Ia e whailo leo whai masui o le tātou pulenga ma tātou kampania titi sao. O tātou pokalame ne whiapi tole fōa. Ia, ma ayo ni o. Ia, o le leila leo le roaming a titi sao. O le ana o tanu mai o le lai vatu tātou a whatale noanga. Ia i nei New Zealand. Ia o kilani. Ia o kilani le iai. Ia o no nisi foio. Whalawe lave o ainga. E nisi foio o se tasi ouso. O leana whairona asfiafia. O na asfiafia i las wharelin tonei tonei. Ena whai poipoi malana mana mea. Ia o tasi o pio se princesi le motu lea o Manihiki. Manihiki pe o i le wau tonga. Ia
o le nala le sa fai le sferile ia le ala ua mai a to le fua ia la o fai va lo filima Mo. e foi o le tau o le ainga ia a o le fai va lo filima ia le tautua ia wa ia fa no longa ma le pa ia o le au fia sa fatasi le sferile ia o fatasi a to le fua mai no ia o le aso mo na o le mato po le scopa e o mai foi fitu su tau sa ma nga fa lo ma lo se fu manuel Malo, ia o whaafonga le tunu ia whapena whaina e o onga masani le ngun masani e o whaafoi whaafira i whaapitoa mai le tātou maftanga ia me se whaafonga anga le tunu. O lau whesini nā tau whai atu, no vai atu ia o epe le te dunga le wālele, ma e popura sao mai le tunu. Whapepe se me o tupu ia le ala o whaafonga atu. Ngā whiala o kinangi le te iei lau talenga mutara. Ia o e wato down ai pe o i le wa o takanini ma rewa le ia ile e mato te ia te vil nei ia ele nga fi ma la nga fa te ma na ia le velo nei aso fa ia si le malu lu le mtanga le ia so le fai unga ia o le nga le na o le sa tau fai mai ia ai fa tai o lewa ma ia le fa mo moi ai o te sau mai sa mo ia le sili wa umal mato so vali la son fua ale polisi o Samoa, ma po cocktail le sa le pole na. So tele foi se scopa Australia, ia na watu sila. Ia mai se tu sama tu mafuta ia o foi la solua. Ia so lulu ia o malanga mai loa. Ia o no fa mo le o le sforidi. Ia ti o le nganga le na tu le forma le. Ma ne fa fonga nga si o tatu tu. Ima mau pa pele te malanga mai Australia. Ia, sa no nga to la kwa. Ia, tato ele masino lava le telo fala we lavi. Ia, ma le tulanga o iai. Ia, mau foi mo wala ava no. Ia, ma nei po no mo se ava no nei e New Zealand, ma to ma futai manisio so ngai fa fenga nei foi la tao. Ia sa ma to lotu aile ka le sia fa kasai pa pakua. Ia so ngai fa fenga ia fotu anu pule mal fotua fotua anu pule perlini mal fotua ia. O nei la fia file te le pespesenga pespesenga po ia pulenga. Ia le ia o te lo hoi la le anga le na le so le wala latal vai va. Ia mo fa na tu no kisi masi ia mal tau sang fo. A pe fa taile tu to le fo le sa fa te Italia. E te me te so tai mai le ailo le ale le romi la tato le wa o le nga fo le mai fa foto le fo e ana le la umar ma le o le romi nga titi sa ale la o lo le la le ale le ia le tato wa nga ia fa tai le tua le fa yan fa nga numero sa mo pe te alu New Zealand pe te alu Australia po fe la fa penalmente tu por le sforile to la fo e o tai o le sforile ai vidi mai tagata o se o tato tu no sa mo se fa mo mole mutalo funga mo pe mo se tiske lo de po la scopa e o prato vai malia se na galo tato le New Zealand ia pe la le man ia le na le o da nga tiksa ia e so ani tato tu no nga foi mo ni se malaga mai to le fo mo ina le pa pe pa nga na o telefoni tiksa na ia e te sa wala fa nga le romi po fe ala me te ia pe te alu i Israelu, pe te alu i pe mauale au nanga a Amerika, a Hawaii, ia lewa uma poina vai fiti ma fasolo mai. Le ai manino, mauale mele tau silingia to le fo. Pe ola tato romi i lunga i le laki. Mala nga fa alo to le fo. E wala foi o me fusfusila, ne fusfusilunga. A foi ala ola na ngi ka foi ola dunga. Yo. Pa dia la ia le we fa no longo nei a foi pese nei New Zealand ia matoli foi o ko le sa waia ia fo ma yo Paulo Korea ia me se fo tangata musika na so fa fonga tu ai musika ma to nei fa foi e New Zealand mata to sa mo wala o foi pese le sa pese de Carolina ma tu mai no ule wa suliva o ka se manga ia ko kedor kupulanga na so si le New Zealand ia ole tau ale ole faafetaia o tatou au telego New Zealand ia mo tatou matou foi Australia pia laga fifia mo matou ole mau ole avanoa ma le naunau alo fanau uai pe matou tuli le maualuga ia
o le mea nai whaamasino la ngai whaitau se tutuila mapepe o koe whaile tātou malo ana se foi fatia e to langa lo iai a me whaafitai e o le maua le awa noa o along whanau wa o leo toi whai ngofia ne iaso to le fo ia a paua le tate vai au lotu ne to o tele au sina ai o ta mantina mantua se o tātou tunu leo whai mai whafo New Zealand ma Australia ia o le tasile na fifianga ia a fifianga to le fo ta te musu ai fai ate tala to le fo ia ta te musu paua ia o lai mana ko le o te lo al fifianga papakua le fai nei ia mana ia le la tu ta penanga le te lo ia ma tu te io atu tai isi pulenga ia sa mo le avano ia ono fio mai taimi ma te mo ta tu pokalan iu ia o le nga fifia le ta te momoli ma fa so fo I along fana ia wa ale le leina te pu matua ia so ko tu puai le pa na to le fo e mau lo le tupe ma se le ni ma le tama ainga ma le atamai ia na le to mantua lo le lot le to mantua le lot ia pela ta o le ia ia ma nei o ta pena ia ma e pe ana mau se me poeta pe o me poeta to le fo ia le ai e ma bia fo ia te lo vo te ia sa poena ma le te le pa solo me no pokalan ia le ai tu ma o lunga ia ta pena ia o nei fo la fo ia ma to la ki si sa moa ia se o to fo ia tu ia ona fa solo le o ne si foi pokalan me ma na fa lo ma no la ia langa a o lo meio fa fifianga o tano vo mutuna ia no fia le ta tano vai ia na fo wa malama le tulu lungo penga fai langi ia me se foi se mai mo foi New Zealand lo tatau wa se do mo mea me se dava pe fa fia foi me fai o le tatu si singa fua ia le ia uma video de to au siva mai fatu ia la vai to tonu se temi paso solo to le lunga vai era lunga tatu pokalambe ala ngang fia mo fa tai ale pa longo atu le te fia pina le mutalo tanu me foi fa tanu I te le fufuanga fa le ainga ia le vo me foi tato titisa ia tanu sia ia mo se fa monjanga po me o le tato tu langa foi nele fa monjanga ia masina mo New Zealand ma Australia mutalo ia la ia fa tai mo le no ia pio le ngaka le natu le po ia le la ta ana so no ta po kalabe ia le o silia mo tato South mo New Zealand ma Australia ia inisio tato me alofa ia fanga solo o le tato promotion le ia mo le silfia le mamalo si o tato tunu ia koko malanga Samoa ia me se foi la tolo no piai malali tono Australia New Zealand ia tau on top up le luas futala pe silia tu il telefoni titi sao Samoa ele top up le luas futala Australia o le luas futala New Zealand ia va pe foi le tato ato pautupe foi ona lafo le luas futala New Zealand po le luas futala Australia ia ona va lo le tato se tolu ia tato taito lima se lau New Zealand tolu tato lima se lau tala Australia ia o tato results la na ese vai hasta tasi lo para solo il terminei o tato para uloa ia senta discrimus foi le kitma ia ole senta ole kitma ia ole tato results le wa iai mo Australia o Papua New Guinea matonga isi fai longa I lua ai tasi fai longa o le o manu malo ai ia se tasi o sul mamalo o tato tunu o le sunga ia ke le ofa Bruce mai Australia o le online top up lo no wingo top up pena manu malo ai ale numera sa moa fitu lua lima walu papitu o fitu lua lima walu papitu o ia o tato seila na Australia tato se I New Zealand o lisi pa ilonga e manu malo ai le su mai tonga ma fiti ai tuti po ia le sui le wa manu malo ia il tato se ilea mai New Zealand o le retail top up lo no inga top up na mai avi Samoa o le numera New Zealand le wa manu malo o le ono fa lua tasi o tolu valu lima tolu ono ono fa lua tasi o tolu valu lima tolu ono o le numera Samoa ia o le ana
lafo ia ile tātou seleni. Ia, o le maua le ono fituono, walu wha, tasi lua, tasi ono. Ono fituono, walu wha, tasi lua, tasi ono, ia, pe o le tātou numera le nā. Ia, o le na lafo ia i Samoa. Ia, alo e foi la malisi, angale au tapa, o le ono walu lima, fitu lua, ono tasi walu lima. Pe la o numera le nā, o le sa avi Samoa, tole poa. Le ala wa manu malo, lima se lau tāla Australia, tangata lena la fotu Australia le credit. Toe pape na poi tātou no mea e New Zealand, lima se lau tāla New Zealand. Ia ale poi o tangata le receiver po, tangata le Samoa, maua poi le lima se lau tāla Samoa. Lima se lau tāla Samoa. Tono winga e manu malo le senta, toe manu malo receiver. Tono winga tasi al se unga tole apoa. E pai tau mau mai a manu e lua. E te mana i o le mea. Tasi se unga lua manu e maua. Ia, pai o le maua o le lafo le tupe e sili manu ia o le fuai. Ia, le fuai lawa iai manu, o sili ai manu ia o le na titalia. Ia, pena o ta ua le na o tātou palawinoa le kumauti na tātou a tisao o le pangaso lopa o le senta. Ia, mato koe taitai e te alu watu loa. Ia, pati lota mai tu ala ilo ala mo na ro ne pe pe lota to le malanga tu pa po to le po e te malanga tu lo pa po and we for le uso le no na tu fa se le ni pa mai tala le smata ya oi to ta pa online ya le wasau mai Australia pila ya pelo la nga to le po e te man ya le to no what se le ai me se le ke di no to pa no pie le tele o pa la lave ia o me fai ale loto ma le telo va ia le ta ua pa le fia me fia to le po le fai me fia le meta ua la le se te o le o ma tina ngalo le tu ta to le lo me tu putai ao le me fa pisai ta to ma wo fia te ia so ia pe la ngale na to le po ngalo po na ta to sa fa so ile ma malo se ta to no ma la fa lo e se man ia pa fa pene mo se fai longa e te whaanongongo atu lava i le maa rosi o lau sui fonga i lau whionga le fonga mua le vai maunga. I le whaamatareina wa lewa maua le whaamanyang. I a lana le laki ona le whaare alu e whaitu langana a le alawa e mahi a mea rofa arte tele mea rofa mutalo whaftai tele lava. I a le sesi e le mitamita i lea a walau a saunia titi sao a wafo ia le whaamama a benga le tato atu nu. I a mo i ana sisi tūlanga. I le keifi kawile dua se furu ka la po le kou se furu whaase furu lea. Ma le koe maua ma le afe ka rai alu si afa i le si piko e sau ia o le si afa amultara. Ia, e sa o le leito la fua. O le vai teimi nei, o le teimi o le pai mea alofa. Mo, i le. O le si mea ta ua ato la fua. O lau luas futa la Australia le ave lau tapa ap Samoa. E le ia ma se vaenga o lau te leni. O ave se al titi sao. E le vape ave titi sao ia se vaenga o la tupe le na. E al watu sao ale luas futa la Australia le al tapa ap o le tupe. E le ato pau tupe e al sao ai tangata le la po iai. A le ava no. O le to e mauai e awa papela na luas futa la rena la po le tapa ap. Ia alewa manumaro le lima se lauta la Australia tu saluto e po i manuia. Ale na ko le na maua le luas futa la Samoa. Ala vo to fa popo tu malisi lima se lauta la Samoa. Ia o te loa lima se lauta le foa. Matua lava ta penanga pispa. Fiu. Lava ta penanga pispa. Ai apa pe foi la tele o e. Te mile la foi. E ia ile va no lungo tatu masini. E tasi tangata, ai papea lena lafo lau lua suta ala i la songofua, lafo lisi lua suta ala pe sili atu, e lima suta ala i la solua, a solulu. E mawhaina au mai ele masini, i le teimi whaile sei. E tasi le numea, ai lua whailonga whaina manu malo, no inga whaina e manu malo pa lua. Kua mange. Ele fua ni numea, ele fua le numea, ai fua i entu tino, winga le telo teime, e top up ai e la ngale na to le po ai mo moli la nga fa tai ma malo ta tu tu wale na ta tu to le po e la po ia se le nia a fiti ma tonga ba puni pini mai se wa ale mo wala va no ai io le o le memo mua le o mai lo result mai e Australia New Zealand o te va ai a petar si o mo sta to
Vanoa tu le po. Tu nei no mai e romantu langona pa no noa. Pa fa ye mai ko. Ia ele se result ele sta tu pa ilonga maua. I tatu sei o le promotion i ne ava yaso. Ava yaso mana pa lava. Le e malama foi na maru le tunu fa tai tele lava le nganga do fina maro ia mose a manua maro i mato nei. O te loa le la tato sei atu tato kwene masani fa mole mutalo. Fatai a telefoa ia ole pa solo lava tatu a polo iloa ole file yai ele working center no winga so se tasi pa ia na ve ma center ia so soani ai i le malo le tatu tunu o le tatu pa lo iloa lo pa solo ia e lava se lawa pitala e mawai se le ni mai se ia fa nga malanga mo tatu tiki toia e fes o tanto failonga tupe tai tol se lautala lima se lautala tasi la tala ma wale voucher ya Frankie o le supermarket go ile lo se lau lima lautala o tanto tablets so ie Samsung tablets le paina maua new pharmacy vouchers lo na winga vouchers so ie maua e na le new pharmacy e paina paina mo wala au o ni se tele la to o roi tonu ia foi pa ngai o vouchers lena o lo ia foi tato vouchers mo le tano tao ia wa tasi ne yo faten malo le pa ngai na le o nanga ti sao to le po ia i tato toni ma le internet e po wa ia le ku fanga ti sao pa ngai mai tato customer si client ia e so ani ai le foi la wa ia vouchers ale tano ale faten malo tano e foi na e mapu ia mai malolo iai na fa ngai foi se potu i tono tatu tano tao man to tano tao e sa ia tu stala o tao mo se ia malo de no o le tatu pa te malo sa le tonga o tao le ne no o matatu ia e foi no mo le wa no pa ngai dai tatu vouchers na al tatu pa te malo de lava le ia le family buffet no wingal buffet e ma tu foi tatu sa mo ia ka ulol pa fei o ia no winga mantua lava ta pena ta mostanga le po o le family na no winga le ai to le po ia e mau le lava pa pena po la ta tu te poni Samsung le nai ai ia ma fo ia na pa ngai na ia pa wale vaenga o si fia malo le tunu e taun pa tau sa usu lima tala data flat pe a fa ngai na le telefoni a fa pe o le tulanga fo le postpaid le tulanga o le tongi mua o tātou pili, tauna tongi lau pili o le telefoni, ia ele o le lua suma tasi aso o le masina. Ma pena foi tātou lau TV e tau ona toi paola lau lau TV, ia ma le tātou atu pautupe e tauna su lima tā la pe sili atu, ia le tupe e tui tonu po le tupe e tala mai, ma le whaangaina, ia o le tele na tātou entrance. Ia e fuara le tā la, tala le entry va pe su lima tala le tato data flat no winga o skulu lima foi au entries e ma fai ona tongi a fai lua se lau lima su tala le pili o lau telefoni ia lo no winga wa lua se lau lima su foi entries i to tonu o le tato sei a le taua lau tato sei to le fo le fa solo le tai lua vai aso e lua tato e te ticket lo no winga e lua pe malanga fa tato failonga tai tau se lau, fa tato failonga tai lima se lau, tasi le afe tala, ia una fa solo ale, e o mai fol tato promotion neto le hoa, te lau afe tala le tupe e faunga, e tato, sao na whanare. Malo lava, ia ole, pesidi le saudunga ia mutalo, mai a pai pisa, mai famole mole ato le foa, se pesili ato le titi sao, pe aisea ele o komeki ai le sau o le fesili e winga i le tea tales o le tangata ka kaunga o omi loa oso sao ai i le sei. O isi ngale kope a le ngal top up ele ai se fesili. Isi me whapena multalo per fesili si uso le tu low pisa? Ia, ma lo whaftai. Ia, nga nei whamore pisa a umana le la to so tai mai le ia ona ia tatu wa pe failangi nai lunga e ma fai ona so tai ai o le timi ai te top up pa Samoa
ia o le nai te le whaonga lawa i le reference o le e loa ai o le wanga vai te tono o sei pa wale o le vanga ta ua ia lua suta la Australia pe silia pe silia tu ia mo le tulanga lo ia pe lafo fo i le atu tupe mantua i lafo lo le atu tupe ia o le nawa ia la account ia po le ako i wha mau maunga ia e mawhai ona wha mawina e fua i le vaenga le nai e mawhai ona wha ngai na te nei ia ai tati mai o le na fo i lunga tatu upisa le upena te whailangi na i lunga i le Facebook e mawhai ona whai ai te maua ia se awa noa e te so tai mai ai pe koina emaili mai mātou langolango atu mātou soasoani atu i o le ngaka tonu ana tatu pokalami to le poa ia e soasoani tele i pesili lo i ele mātou numero tasi lo tolu pe apa peo leisa moa a le ono walu lima pitu lua ma oe pa o le numero le na e whaiona e vili fua tua i tātou a telefoni titi sao a whai o Facebook le na i el titi sao na e ngai ai lunga ma tā fo i eile pesili a whai fo i ele whamali e ina tu le fua o a e se pa mua o tātou paanga mai tātou lame ia whai ai a ratu loa ele o maua mertan whai le whamole mo le pe whai antu atu lau i meli le apol telefoni ia multalo ia o te vile tuai ma tau whai e whamali e ina pasai tele a ta mole o le lango tātou kapadi ia e o whamale lua koi ini so waera ia tonu ai Mose te muli ia o na manino atili lea ma le ngā whaaloaro. Mahalo, whaftai nama multalo ia, pai pisa, ia naua sano atu, tato sui tato titi sao, ia welo whika meke vai maunga le kua se mea, whanga uman mahalo, o lea nama le pesiri e mai lunga le keme le vei tato e tali lava kamar vai maunga, a wafuri tato titi sao, whaftai pai, a pisa, ile naua tali mai multalo, ia lawa i lunga le tato Facebook, la yele website tato titi sao ia pa pena na ave ia a mane foi lo tali mai multalo mun nei temi ia se atu lai lunga tato Sky TV fa mun multalo fa taito le fo ia ole vai a se fo ele o te mama o la so tonu ia pa ia sin to tele o tama fa na o se tato tunu ule la ta ro fusuanga pio fusuanga ia ole tasilana vai na taua ia ole poi fa solo tātou la kapi ia ma le tūranga lo iai ia i le teminei wa le talafifi po le nā mo seo mātunu i vaiala le tala ia le malai la kapi la sfareile i mātu tāupanga le nuu ia e walaulia le malo ma la tau maliuni la kapi ia ma so se tangata po le sa telelon sao e lan whamna tine, o tā ua lalo Sky TV to la poa. O le whapipiti la wansu iwa tā la e le freelance donation. No inga wansu iwa tā la e whapi e lau TV. Ea, o le whangaina le nā mo le masina. Ea, mo le masina e whaina whangaina i. A le whole anga wa TV nā to le poa. I le tātou se lau wafe lena o pailo le amitanga. No inga a papi lo lau Sky TV anga wa lo le tātou se i lena ia mo le se lau wafe tāla a le tātou tātou. Ia a o le tāu ala le temi nei lewa uma o ngai whanau. Mata le kātun, mata la kapia tama, mata le aka intia ale whanau o ia le tina. Ia, ma le nā po i olo iai ata Filipino na iai. Ia e whaiona, tau iai, a whapepo i wa anu wa, o tau whau tātou remote, wai ele me wa tupu to le poa. Multalo? Ono minuti, wa te ainele tu lai fitu i sini au se tādia. Ia o Mulitalo ia o loo i New Zealand. Ia se ito i tamu whai atu po wa umani maa lan telefoni po le ale tūlanga wa iai. Maro lava whaafitai. Moto uma lava o i lango ina tato titi sal Mulitalo. Alo no tai. Ia, o lewa la tamata to wa tala noanga le Sky TV. Ia, pe o tūlanga le nā, o tātou wansu iwa tā la le nā. Ia, e mawhai o na whaapi fua ai tātou Sky TV. Ia, a le wansu iwa o tau nā o le masina. Ia, a le manai o le nā, so soani le malo le tulu. A misal le teimi o lewa mako mai
ia o onga whanau ia e mese fo ia le au mātua e mata i ata i le ngata lakapi mata alonga whape fo ia ata tifanga atina e fia i ata Filipino ma le ata itia ia no tātou o mene o ata Filipino tole foa e se fo se ta ilo fo le tangi o le tangi lotu le aso na livini ai moa ia ele ata ngisi nei tangata i lunga o le ata le Filipino tole foa o te whaeto e o ili se aso ta ilo le whaitongo tuspa ia ili manino le atu no ia pe au na mai ata whaasolo ia tole foa e o le manea na o Sky TV o le Sky TV alu al fo i wa tele whala ve lave ia wale le lei fo ia ngā luenga ti ngā maile ulu ngā luenga mani se o mea whai amata mata TV ia nei ai alu al fo i se aso wa whaalongo atu wa tau maua lalo whaatutua nai fo ia ile tātu wala ata lotu ia ele fo nai whaalongo atu ia ele opu mali whaaso mai o tana lei maranga whaaloto le fo Yo, ia le fisiringia ngā kulanga lama uma tātou i aka Filipino. Ia ma ne fo sina mele ne koe sau no mai ne whetare mai ai. Ngai e fo i aka whalanganga. Ia o kamalanga a mawhakia roa ia kiro i ai. Ia. Le la tātou se ia sau no mai. O le mana ia o ala ata le na e maninoa. Wa e elisi lotu fo i le la unga mai lon whaifi au lunga mai. Ko le nito e whai upo e ono, mata whai tau, ia wane i longa e tangata e koe wala au e ngona whatua. Tama, ia, sau noia, o le ale ko nito mua por ko nito lona lua, whai mai tala whai whiau, po le ale tangata e ko nito, ia me tawa la to le ro, le ala mata Sky TV, ia, alwan foi, le ale ko nito e sau, ia, muga kaka e ko nito, po fele me fifia, ia tau fo le alu fatsa malo pa le ia fingo fiel tari sa ka fa per fa fiel alu umar kasi ya umar fa ka ko ni tmo mua ya sa le ko ni to no lua ale al fa u puana ta sinen ta wat ia tato se tu tato GPS fa mole mutalo aftai to le fo tato GPS solo fa solo per temi le nei tato device slide e la tele ne fa nga tato ta vale laiti ia me se fo initial malo le tu fo le e lo e po fele me o nga ia ta vale tau se te ko che le lo ye ko ta tu devices fo ia test cameras cameras fo ia ma fa yo na lo ai le me lo nga ia ta vale ia mo le me lo wa mo fo lingo le ta vale ia le fo le e se fe mai ia ta to pensi ma tu langa le ia to le fo o lea o le o ia il tūlanga o le vevesi ki se masima tau sa fau. Ia la mata fo ia nei ele so ai ngā arta vale fo ia to le foa. Ia na nai lunga le awala ia le ele moto wei i sa mo a po le ai po freeway ia o la fa pia ia o la alo le mu ele le moto titi o le vados fo sa o ta vale. O le ta ua le ia le vaenga le e fainto e fa manatu mai le auta vale pe vili mai lona ai fa mole alu wani le mu ai alu fo isa ta vale ai per ta vale ia ole ma nei ale na ole lai lo po filme lai pe ai ia awani pe o disa vale na pe to nga vao ia ole lo na inga po fere me sa ia ai ma nga fa lo mano na ia le ta se ia tu tato at pa tupe fa sai at pa tupe o le faingo fie to le fo e lafo mai nei ia pe lafo nei Australia New Zealand po se vaenga o kelope lafo i le tato at po tupe mo wa nei fa solo mo le tato o vaenga na fa ina song yer ka spa ia fa fo ina fa solo ni so vaenga ia ma le fa solo la le wa ale lo ala tupe temo ki se masi to le po ale lo ala tupe pa fo i le taxi ia o lai te fa pe o mo lo tanga vidi lo leo fa mole sa uma waina le tupe le ai fafu ia wasea sea o te nama le laina le ngoltala ono o meo tutupu au te no to tele atanga to tato to no ia o la ele nga o le tua ia le tele o me o te loe li poti mai tono tato ofisa ia pe ale lo telefoni ia ele lo telefoni le lo fa tese to i mat po tupe ia o le mea na tupu telefoni ia wa pa ngolo wa po tupe ia te fiu to sa idi ia na to fa pelo se sa wa to da form
no fonga mumutalo le faso mai no le ia tu tono telefoni mo tono telefoni te fatu a tala te me fa nga ia le pogo i telefoni il tato at ko tupe e fai lo fa tau inicio fa lo ia e ma fai ai ona fa nga ina e sefe mai ai wa fai na le lo telefoni ai le lo se tupe mo ai le lo tupe le ia te me le nei ia lona winga e pese mai e o sana mai tangata voi lele e kisi masi a lai pu lo ia fu mare fa no mana nga fa lo to le bo ma do lava ia o me ma ia fina le mo i lava le tata no e fa man tu pe ta ua ia de ta se me dunga ia fa lo me ta to fa lo me se ta to fa lo o le po fa lo fa solo mo ta to plaza i a pia fa multano pa tai to le foa ia mo le tato ofisa I faleolo e te tau no i faleolo le pito tau pito I luma o na el tato faleoloa le tato faleolo te sa na ia ele o finga le wenga mata fi fai fa tau eso telefoni fa tau eso telefoni ia fa pena foi ia se sim card e fai no fa nga ina a wona ngalo te sa o le internet po le vaenga lea o le service provider lea lo momoli atu tato internet ia pito I sa mo a paila te mana o le pito sa lo no winga te sa o le iai ia o le tato fa lo vai mea ma vai tele ia va pe foi nisi o vaenga le tato marketi a le ofisa tu o le plaza I nai savalalo ia le nai mo le tato ofisa le na ia mo nisio au nanga ia foi na sidi pata o Stefan al telo vai ngole tu ona ita tu fa I polu ia e mo vai le au nanga po fa lo folo ia le ta tu fa longo tu sa ta tu sa vai e mo tele sa la fa lo ita tu ofisa e le marketing sa le longa ia I misil ta tu ofisa tu Frankie's I sa le longa Frankie's sa le longa ia o le na lo iai ia mo tatu wa tapenanga ia mo nisi foi ia nga foi le so ta iai ia mo nisi tatu o nanga lo ia temi nei al telefo ia o fa lo se vai na po ia tatu sai le na ti sa mo le nga fa lo to ma lo lava mutalo ia e fa yama tau ia le fa yama tau misi mai disi temi ta le sa no lo telefoni ile popole ai nu fa pe ai tai umal ma lo telefoni ele lo ha ule ko kiki umal ma lo telefoni ya le ma tato se ya tu langa le tato lava hotel fa mal mole lo telenga fonga mua utano tai to le fo ia o le tato lava hotel ia temi lava ma to te pasi fo ai lo ma me se temi ne o ki se mas ia ma to se fo ia o le tumu ia lo malo le tunu le nga te leo tato tango ftanga ia me se fo ia le tulanga lo iai ia I siva ia tato fifi nai masel fa ia stofi ia o le happy day ia nai masel fa ia stona o le leo tango fa ia tato tango ftanga mo fu se avanoa nga I tato potu le nai le lavo tau ia le leile mau ai le avanoa ma ne po si me alofa to la po mo ile po si me alofa o tato se leni a te me alu pala a malelo fa ngai na inisio vai ai mani fulia to tongi le le poto tamamtina mo ia malfana ia nga ele fatani malo ia e mau fo se malo no mau fasilinga malos ia wa fo fai un de sanga mana fa no malo ia pe le tu langa na ia lo telenga le fonga mua le mai monga multalo ia ole mai se lava ia tatou pa nga malo longo kismasi ia fa ali ai na se irini fa ali lo fia o mo fo le maftanga matama tina ia la lava le tu langa le tatou lava hotel le pisa e pe ia multalo mo tole fo nei tu la ia fa ile le tole fo fa ma fonga tau moni fo le sunga ia inu tamaita ia mo nei ia me se foi le fafonga anga o madu te atunum paanga uma lava titi sao ia foi le vi inga le tua mo le atu fa malo mo fa tai au nanga mutalo lo fa penana enga lua e o lava New Zealand wo mai lava o lo enga lua lava ia tanwai ona tu langa lo mana o mia ia le soswani fa amana la maina ia nawe na ia te roa
le mero to tele ia mamaru le tunu o fa penana na awaya to titi sao e hala foi credit pe tatu tatanu ai le fangia le turo no foi nai in New Zealand mo nai temi e le fangia foi le turo temi la fa ma vai mo to foi atu i ainga i lau telenga fonga mua ia mo au mo muri au pele tua ia te oi me ume te faia ma lo lava tau tua mo o mai New Zealand lo la unga sa nga i ma tura toa ma tupo le atunu e o whamonianga ne o ke pese i pēa ma whamana pēa o te fia lava ono te taritonu lo ia o ele mea lofa whapitoa le tua a wasi o tātou atunu ia a liu ia nei tu la ia papena foi au whaafunga nei Utalo, me moni mat fa maoni, ya te foi se tato tala leva ya so to ne vanoa, ya te fa to fa mai ni malo le tunu ma lava ma fa te. Fa tai to le foa, pa tu le wa tonu si u yo tato kalame. Tai la. Ya la na fo le to mo mo le to le ra fa tai te lava. E to no le wa long fa tu tuile le fa ponga nga se tato tunu. E me se fo sa no nga mata ngo fi. Ya el tato no nga la ta se lo i lo sa. Tai la. Anga se o tātou tunu ia ele nei te mana fiafi. E ave foli nei awa noa e mo le toile ngā whaaftei tele ia ele mamalo se o tātou tunu ia e tu sai fo i malangolango mai tātou kompania titi sao pa ia iau sina i te mamtina mātua ma le lawa loa se o tātou tunu ia a ele te ala ngā whaaftei pa ia au na le tua. O le tāmasao le langi o le whaatangi ua e me se foi e ta Lucia fa no manu ia war manuia o le fulaunga a siu tātou tunu va stai foi pai talo va stai pai o le foi ngā luenga e mese to telo e karisia e langolango mai tātou kompania ti sao ia le ngā lango le tasi mātou me le atu le ngā whaftai atu i e lo le vase lua e lau fionga ta pau fasina lau fionga to le foa ia le tau se lua tu ale se tu ya ana ave o malanga oe o el tapau fasina ia o ne se foi o tapau e fasina ai lo tātou tu malonga ana ia mo le atu nga whaftai le sunga ai no ia langa feitar pa io le sa male toa ia me se foi ia le sang no lua ma le la fanga o soli ia le tau singa le tu ia mango mo le su fono puia i so tātou no o sa pali ia ma lo le tau atai ma lo foi le tau tua ma lo foi tau tua le o tu mamau leo to mamau foi tātou awia le Krisimasi ia ma le tau sanga fou ma lo le whātou toa ma lo le whātou toa ia maua pēa o manatu ia ma lo si mai le tua le ngata li tino ia sili le nganga ia whāta mao a inga ina ai ia rolo so i fua ia me se le tau tu ina i so se whaiva ma stiute ia le leo le vai o sina e foi le nei a wanoa mātou momoli ele ngā whātai le tionga ia fia i toa Pepe Christian Freund, o le sa rem tai te fono tātou ki te sao, mātou o moli a lau Krisimasi. Te lo mea lofa Krisimasi ni seo le whale mai, sunga i pule a Anthony seu, ma le pai o le pulenga, ia i tamiti uma sa moa. A o le whaama waenga, ma sunga te fono ia fia i toa Pepe Christian Freund. Ia o leana i eilana mea lofa, o eilana manatu. Ave sa o alana mea lofa, ia ma lima fetala mo tātou a tō manga mo e pupungatia i along whanau e se le alofa mai pele tele le sunga tai te fono ia se tasi foi o tamani i wai longa nana tautua i tono te te sao ia e se foi le soso antele mo matou lau fui ngā wera ia manu e tele tātou punenga ma tātou kampania te te sao to le foa mai o inu u tātou so i fua le vai aso fau tātou to i whailoa tātou pukalame i Samoa ia ile vai so fo ile ola male malo se ne te me fiafi paso i foia soifoia mutalo lo suma tasi minute o te aile tu lai fitu i sini au se talia tato po kalamina mal fitalenga ia mutalo mo li lava fa malo mal fa taitele le mamalo tato watinu o e o lango ina tato titi sal malosi ia e ala tulu yo pale ni na ia inga isa mo lu sutana anga ilunga telefonia titisal ya ola foi na lango mai po kalame maut sa movi ingore tua malana au nanga ya me se foi fetalenga ya mutalo olo tato fia ngai pia ya sata itasi mole fa ala biloa titisal mole fa tai foi pulenga titisal ya ona ole lango malo si mai po kalame maut sa moa ovi ingore tua e ala li
i le tu tau se leni. Ia, mai ka mai se vi ingo le atua, i mo le atua le whaafitai tele, whetalainga i a mutalo, ia e mai se fot pulenga titisa, ma pa anga ma lava titisa. Yeah.
Luas fulu marifito minute ua te ai nei leitu lai fitu isini au se talia. Ia I whaamalulu atu ia Willie Bill Smith. Ia o lea sa fatu a o titilo atu le Facebook. Ia awa o mali tato pokalame maliftalenga ia mutalo. Ia whaamalulu atu ai. Ai malo fo I mafuta mai Willie Bill Smith. Apea fo ia le falitua ia mau salafa. Ia malo lava whaaftaile. Mafuta mai, ia mai se fo ila fionga ia matafeo, Ramota Hilton, malo lava le malanga manuia, ia amu ia fo o ia wa whaalua o na e malanga atu si o tātou malo, se o malo fereti funga ia whaatai lava le mafuta mai, whapea fo ia le Avasa Scott, ia vi ia le atua whaalua kiaula, ia vi ia lava whaatai mafuta mai, pueata, whaatai fo I mafuta mai. Po ia Tainafi Junior ai mau patu. Ia whaatai mafuta mai tātou atunuu. Vai auma ma welese whapea fo I Angela Masoe. Ia olea e tautu atu tātou fiso ta inga hai tātou hero I Samoa. Ia wa fo isi tātou Paul Kalame pe ona masani ai. Braces Langi Ayeng, ia whaatai mafuta mai sa Samoa, whapea fo ise si lia lua manuvae, ia o lea wa mai atu a tātou Paul Kalame lua pe ona masani ai, ia o te taritonu fo ia lea isi tātou talafou, ne ia sa, ia ona olo ua whaawanga ngau fo ia le tātou tustala, ile o malo sine le lava le tātou tustala, talu ona fo ia atu I Samoa. Ia o mea sili, tau sila fia fo I tustala, wa matua tustala, tātou talo mo le fionga le ata noa te Sakraiten, ia toi wha fo I sialo na mahalosi, e le senga se te le, ia ai lava na te whaalongoina, ele o mahalosi lava talo na fo ia tu na o le moe al mea nai, umaloa na fai se tala fo, ia moe, ia lea lana aluatua I whalima I whaisana siaki, ia lea o whaatonuina fo mai e tau na lato a tau fio ia mo luas fo whai tū la, se lato sila foi, ia po le ale mea o tupu I le fionga I le ata noa te sa ai o te iloa, ia ole le I lava o se malolonga, ia mis fo I mafuta mai o lavenda mamako, ia whaafitai tele mafuta mai Wellington, le au pepe pili o ane, ia whaafitai lava ia te o tau mafuta mai, ia toi lava o tātou hero le toi, ia ona tātou maloloa I fo I lea I neiva ia so atoa, ile nei po, ele vai ia so atoa nei po, tātou toi wheroa I fo I lea tātou po kalame, I lea vai ia so pe apure alo whale atua, mori atu al tau so I fua masa mātou wola, ia whawhetai lava fo I titi seal mana o unanga, ia o lo wha manuia ina Yanis, ia au tātou umalava ia ele umanuia. Au tangawa ia upa, ia pe whai fo I maua so wamanoa, ia umalewa ia so lea a o lewa ia so tonu lava Christmas. Ia lewa ia so lana I lea ia in tātou malo wha alolongia fo I lea pe ona masani el po kalam. Ia ai maua lea wanoa mala au mai ai mo wha manuianga. E vai mo fo I lea wanoa so tai atu ai fo I lau lau whatalenga a tangawa ia upa, ia wa fo I pia e whina ngalo I ai. Mai fo I nau wha manuianga mo le mamalo so tātou watunu, ia ma tātou whi wha manuia ai. Whio fofota I ala I lungo tātou upenga te whailang, I le vai aso tonu lava o tātou Christmas. Ia anga I atu fo I le vai aso tau sanga fau, vai aso malo lola na mona ia tātou malo wha alongia. Ia o tātou uma, maware ama noe, te wara au mai ai, le tātou telefoni, le fionga ta pao whaatsina ia telefoa, ia wafo ini au whaamanianga more, na yo tau ainga o e olo whaafonga mai, I le tātou por kalame pe ona masani ai. Ia, ai, te taritonu le a tātou woi se vi inga leo le atua stasi, ia o tau so ta ia tu ia le fionga ta pao whaatsina ia, to le fua a ngai Samoa le hero tātou pokalam.
Ia wa fo ilana lana lona vano ia ona ola o le hiro o le varu. Ia le te vava ia tu le taimi, ia o le te le lava le taimi, ia le se me o iai. Mai ka ia mai se vi inga nao le atua i mo moli atua ia lo faanga, ia mo le autostusi lunga o apio fōlinga, ai me se fo i le autostusi lunga le tato YouTube.
Tos fulumaleono minute o Natale o leitu lai malu I sini au se talia. Ia malo lava le mafuta mai le malo se tato watunuu. Whaafitai fo ia te vanai. Whaafeloa I mai Queenselani tato ofisa nei. Ia whaafitai le manatu mai whaafitai fo I whaafonga mai. Telefo. Ia ua toi manatua lava ia. Nai tua a ua whaia tu ilangi ia le fo laungai. Pese al kirisimasi. Mo ile. Pese ngor kirisimasi lea ua tato aulia mai fo ini. Ile nei fo iaso. Ia tato whafonga I pea. Mai lava ile amatanga o nei masina. O mai nei aso lo na sifon malfitu. Ia o whawhia mai pea le au whai pese. Tau fusi. Mo tātou, ia e me se fo ini se o pese mai I muriwai toa I sāwhata, me se fo ili e kāresia me to tisi, tānu ngā manono, ia o loo whawhiawhia mai pēa ia te I tātou, ia ma au maila ngona o le kirisimasi ma le tausanga fōu, I le tātou fō launga o whaia pēa, tau whaai ui u le neiva yaso, le nei masina, muli o le tausanga, mana tua ia le hai. Whātari pēr fo I tātou sota inga ma le awhionga le hero tātou pokalami. Mana tua ia so ia to le afoa pēr ase mea o le. Iwa sfulu ma le. Iwa sfulu ma le fitu. Ese mea o le iwa sfulu ma le fitu po le. Se iwa ono. Iwa ono le iwa fitu. Ia na o la vea I le mai le o le. Ngore ngungu. Le ngungu la le vai kemer kis masi po le ngungu le. Ia o le alau te tala wai. E se fo il malo si o le whaingon mai. O la vea lava le mawhaina o savari to le foa. Le mawhaina o tu I lunga wa. Pei wa le aini so o ngau pōna haivi. Tu sa o le mai o le mai o pōna haivi. Ia o na ole I sa moa I le Christmasi. Vai taimi o Christmasi si mai sa mo si mai lai sa mo fa pe tele foi e ono mawai se swinga o fa longo la to wa uma mai foi ne ai fo mai fa to me fa pena ia nga fuala awama fangu fuala au ia la fa sanga I nei male ia mato wolo ma nei o tama I olive teine lua I sa mo so e fo ai to le fo ia te mana ia o pese ngal kirisimasi mo le taimi o le o fo io manuao fe ngā solo ai o ekalesia I po I lato manuao to le fo ia na o amal fa longo I pese ngal kirisimasi to mana tu ai la ia o uma le kirisimasi al watu ma le amatanga o tau sanga fo Yo to lava o se matonu se le lua. Tau sa I lingo se fofo, mau ale fo mau. To manui ai to mau ai malo si to le fo. Ia mato to sa uni loe. Mato wo mai. Mana yo tama I olive. Ia o la itiana yo tama I olive ia. Mato o ifo loa ai o I fale apuna. Fa ma vai atu se utinama o fa malia atu se utina. Ia wa uma kirisimasi uma matau sanga fo ia o tati le mawhaina maua se so ta inga pe o mai fo e tau te mafuta whaatasi ia leanga o leo wa maua le fofo ia o maua le mahalosi ia lea lau maua le mahalosi lewa a fe mei mafuta ia fatu a toi whai malanga i lea ia tunu o ma mea fo olo nofo ai whai lala utala to le afoa e tu sa pele ini tu pena taimi a ta whaalongo atu I pese ngol Christmasi mali a toa lo taloto matua tama I le tua. Ia e o fo ila I whiawhianga. E whiawhianga I whai to le foa o aisinga. O aisinga. O ha uma I ha whiawhianga o Christmas. Le tioa fo ia a tasiale vai aso to le foa e. Whai ai a whiawhianga. Ia. Ona fa uma fo ile mal fia ma le manuia to le foa
Mo ini ne. Ia na nganga Christmas. E fia mai ai Yesu. Me fina e sere taua ai o le tatou lea pamanatuina o le Christmas. Tō te lea tangata malato taitonunga. E fia mai Yesu. Ia e mesana tangata pe e tatonga pe amali ni o le Christmas. E fia mai Yesu ai watu fo ina ia. O tūnanga ia taua le Christmas. E o vilai vai yaso rongo winga. O oe ara i tau lo Christmas. A whai o whanau mai Yesu, o te mwena te talo i voi oi, Yesu e, ia, le eia o mai, ia, na so fina ngalo whamanatu whawhia, ia, so soani mai ia, a vea foi whamanatu ina o lau whio mai fone ne tau sanga i lau langi. Lo soifua mai. Ia lo soifua mai. Ia, a tonu vina leo, o le eia ka mai kua mau. Ia, mea ngamo meo miracle, te tupu wa venga. Pere whaatana wha mai foi poe ata, ia o mātou ea tameti o mga wha, pa pia foi tai nafi pātu, ia o na ia uso lava ia na mātou la iti mai lava e o le manu wha, mātou mā futai, a pia mani ero whaasoa, ia vai te mi lava te whaasoa, na mawhau le po le alfi au tāwana mai iai, le ngangara kismasi, ia i whinisi o walau mai le atua, ia o tātou le mā futa, ia e ia le nganga fia, la e o lava le mea lo tātou tau sini o mai iai, nei lava sesi e le seksengi le langi tātou malangi se van kaka le whaia wala le mea tonu le atua, ia nana le tau le vela le tātou tanu na mtanga, a le aunga na lo tātou nunga inu, a o mai lo aso te tele whapea lau langi, whamana tuina o le soifua mai o Yesu Keriso, ia te mi tonu le ia te oe po le an mea rofa le tule te oe, mo moli iai, ia la tō uma o lo whapea nao na, na ye ni mai fa pena ya le la to fa na mo to so fu mai Yesu Keriso o ta to o fa na nga yo so na fa so atu ai nu ia o aso fo ia to le fo ile ngata fo ia pe o aso fa pito fo ia tu fa tasi ai fo inisi ni sakalame to le fa poiponga ia po nisi fo e tu fa tasi ai tu e whapa ia i nai fo i suafa matai o a inga a telefoa. E pe o aso aia e telena o mana ta whanongo atu ia o wa whai mai ia matai le tu ia o le anu, mane anu, no mana tua ia le telefoa le si fo i sao whai nana whai vai taimi o Christmas. Whai ia la stele o sao whai tele i o suafa sa tapaina i puna so a telefo ia wa whanungo ai whiro i la ma whawhawhini e matai fo i whawhawhini ia na watu la wao le i po whawhawhini whai meiro le whawhawhini ia wa telefo i po le atua au la uipu le Yesu Runga le me whawhawhinga koe kusit ni mawhawhau. E leo mawhawhau whawhawhinga nga o le atua o Yesu. Ngare makua lea, ia la uipu le atua. Nga o kua whawhawhinga ia o kele fo i po le atua, ala uipu le Yesu. Papea marole mo le nganga paia, nenga wai whawhawhinga e Pero tu nanga pina dia. Pe o mei tu por Christmas. Vai to forta ngata ia man kar Christmas. Ya. Ia wala u lo to tele Christmas. Ole aso le fufu soisi ai. Le aso ne vai poto uma mera u ai nga. E o ngaro des. Ya. Ia le fie lo se me wo leva. Ya lo ma foto le ai nga wa sangi fai ai fusu anga menge ai. Tau le tu tupula ne vai temi vai temi e tava ai ia le aso ngai e o mai ngai whanga ia ngaki kilo ko whanga o kari e fusu mai la ko maku ia vai e tu la fono na tato matua a fusu a mola uso ora ia fu o ko bueno file mulu ne ia ke vai ia lo ka mai mala o ko inga manongo se kasela ngoso ia a ngai ke me fikong ia ia lima o ka mamano so vai kasena ngos ia ma ko ko kele ma ko ia ngang fewa yo lima ko inga mano so ia a ko lo lisio o so a o de so ko inga a o sawa u ia va mai la ka ma ia ke vai ke fio ka di o fe ko lo ka ma
Masalanga fai se whanga o lo so se vela ma ko fta winga di e la no winga i le mangi o me sa sa wa ki nge vai kemi o le ko fa penga pi wo so foi whanga o ye i me di ka kaungo o ai o le mangi o me sa ka ko va ai ya amisar kama ya malis kama ya ko whanga o ka fiofinga da ko makua ya wo mai nge e ka ko ngo foi ko nge nu e ma do se ku la fongo me di ka ka wang ko yo o me fa penga Peo de asunga la uno de Christmas. De asunga fu so ia ai. Ya karu siang ko e kupu ni vai ke menu. Ma lo wanga i lo ia. Wa ma ro si ke me le pia. Ia pone alma ngai yo se mafkanga e o lo ka fa fangu ka idima Ia ni si me ko fa o ka se fu so anga le ainga Pe se mu ko fu e fiu le va Me o ka fa yo so ma ia karusia ia sauni kisimas pio ko fa popo ko ngai ro fa sola ko sia kipo le na minita ko ia ngata fo ile tele foa ia wo manena na tapa le po Yesu ia saulo le ia ava atu loisi ole au ainga ile taufia ia saufa ia na fai tap ngai ia ona taufia ia le fai fa masinga solo ia na solo ia le o suafa ale ai o makaulangi ala vai o mataulangi fa mai o pai ma o la fai ala wo mona tu ele tau o fa masinonga ele toi fa nga ina le ole e fai mai ia la venta mbako o pesto ia ma ia fa malulu atu foi la venta pe wa fe foi to vai pe ala la venta nga fa ngam ka ki asilinga ma wa pe le vai tu vai tan no foi tu langa ia pe kismasi ia fa foi to tele o sa fa ona ia ia le wata to malam tu la fono ia e fa ia singa finga ta ia ainu o le mele nei ia e se tamali fina le sa ta fiera na matai ia o te tara noa tu e si tamali fa mai vai ko le fo waru okupe ma ua mala e maka fai ples kenge mo lungo e kalesia a fai ati ai ia mai malam le ka fia lo sofa matai Yo, fa mai to le fo mo halu okupe fa fe ko mai okupe o fa aru ka ka ia fa ia ro makai mai okupe ai ka fa ilo ki o le mela ngau ia o la nga ki ua ko fe o le loko e ka fa pe mai a fa la vela e fa ko e fa me nga ia o halu okupe o ala okay aka o lo fa le nga se tangata wa ngo fa o fa le nga oi e ia lai tu nanga fa pena pa wale me yai le wa tau fa mo fai da war sao me fa pena ya na no ale tangat le nga ya ta finale fa ni me sao o lo tau sao yai ya na lo tau sao e lo tali mai wa no kupe ya me tu le no mo le tu e de sao e de sao me o mo foi lo sa ta ya wa ya na sao wa no kupe me dalia ia tatou wo awani tatou fa pe walu tatou tupe e pe nga voila le skamari inga makongu a fa ia ku e wala ka fi en mako ai nga nang sa fa ana fa me yo ka la pero ele lo po fe me ke sa wo mangi kala o fa ke le ngo wari sa mo al matonu na ilo ia ole me mo mua lava e fina le ia nga le to te la tanga ole ka wo me fa pe nei ina no lapta inga on sai le fia matai o listangat mo le mele nei on matua te le fa fita o le tupu wai ai tati alo fa foi so se me foi te va ai to te le makai e ke ava saudia me makai ia kai ki dia fa inga e ke ia a sa o ka o io ai ki ka wa ia maro so fu e ka ke lo ava ko fresco inga vinga le ma iwa amire ko lo vinga ka singa be va vinga Bueno, foi pa wa na me dua va ve tele le mo me fa nua mo sua famtai va ve ke le ko di vi e finale e mamana yo upua finale en io e mamana le ki kai se kala ya mayanga bua a mesa me yo o lokengo me yo afianga ngai makua malako
mea ka mo fai mai ai o kele tupu i ai tupu fo ia tau me whinga o vai e fo i ka kiri fia whamakarainga me e o me nei mo meur tangata ai mā leia langa kolokea ni mea whina le ai ia pinga te whareanga ina fo i le ni mea ni ainga mea tutu o ainga ia e le whapese tala tau whawhewhi e loa lava le tangata e loa lava le tangata i ona fua me umai ia po me i po le a lava tanga i e whinga le tātou pau wale mea whaile mea sao a e whaile mea sao e te ola nei le upuna awai mātua whaale vai waso a e awai mea na whai e tātou mātua e te soifua tō tele lau waanga ni wawenga o e wai o atangata e tuu a mea ni lau lang ki re whape ki oki mea ma awengi fia e karko ai le voleta te wawa ai e whina le ese o tangata o tō tele o tangata ina matu whinga wa mariri ia nea la vai on ar teika ia le amusino. Kau kua teika ia le okay ia. Lai on ar ngi wei. Tawar pelo ready mai le fiona hiu. Oro ia iro fasinga finga o mafo faore. Ia malo lava le ono sai mai le malo so tatou atunu. Ia o le sa tau atu tatou so ta inga mai le afionga le hero tatou por kalame i Samoa. Ia ai le tau fa le tonu mai tatou laptop le tasi le e fai tatou so ta inga le anga i Samoa. Ia le o tau fa le lei mai e tatou insinia me foi le e tatou insinia. Te le ame e anga va aima. Te le ai foi le fsosoani e tatou insinia ia Michael. To le fo e tatou por kalame nei. E wiana le o whaalia o na whoringa au lele ia ai o tele lana lona o ngā i tātou pōkalame nei ke wau lātou ia la iti leo lātou mawhauwhau i mea tau computers me whapena ia o maua ia pēna le alu rawa whasalau me le e iei nei tole a fōa po le anu o iei pe me tātou pese. Ia e le whai mei mai koe kiki rawa ready. Pe tasina tu langa ia lisi me taua fuina le ia leo tatou sa miuni atu ia so malo lor tatou ia a me se foi tatou fai ngā malo longa me tatou pokalame nu ele ina tu si malita ngata ia tia na le fale uroswa fatama na la vai fai tatou pokalame final mo meu ngafa pa sa boa ia ne te mafofau e pe mafo te lole la fata no te mile fai fa leo te ava no mo luava ia so le te mana fina le whamatala, le tala nei ngafa le atunu. Me se lava ngafa ai ngā tupu. Wai tau umasa mo i ngafa nei. Ede o ngafa fina nei ai nei ave whamsinonga. O ngafa so longa mai o ai ngā tupu o sa mo le tui a anga, me le tui a tua, tui i ngā te tele, ma le vai tamasoari. Pele le te mafofo pe o te amata mai le tala nei ana whanua. Ia mare ngafa na whanua. Ia po ai na whanua e finale o lo whapena na saralau ona ainga po ona suli. Mare te mine o le tāua ne mea. I le maua se whalipārangi e sisi. I le maua e api e mānei a finale. E toi māna toi tō tele o tātou. Me sa tele o tupulanga. E matua le loa le si ia le. Ia na pawa menanga ke loa kama o mena. O lunga aku lai so po fela i ngā tupo sa moai. Pio tasi nā mea o lo whapena ona ngā lala i le tatou atunu. O mea ia langa lewa malosi me te repor kiki ainu. Pio lo kiki ngā kau karikari e kulau whasa lau karawepelo ia. Awa lewa ngā i kako i ngai maka upungai. E kako whaasoa lunga o kako kupulanga o malama. O kako o tangata e whaalangi newa i temi o le whanau al malama. O kako malama le ke leo mei e nei. A wheo mautu i tala anga i sala elu matulanga whapena mare nofo tuainga suma lua i sala elu. I martala i apelea mole ame le mautu ai tātou. Tātou tala e te tau lawa tu whatasia. Wale tasi ne mea o lo vevesi ele atunu. E hanu alua lea ika i apai. Almea. E iai pine i al whalewlawe.
e to tele nisi e mata e mo musu vina le famatala me nei pe vina le tawa me nei tai pe la tu ya anga tamalanga ma te lila ai nu e se fulu sunga tamalo le se fulu lu i sunga tamalo ai ele tal to nunga le tunu o tu ya anga tamalangi o ia lea pe fa langi o fege nga folo le nu talu ai ono le tele o tangata no tutupu mai atu ya anga tamalangi o lo ali ita ia ainga le e to tele ata to le nei tutupu umma ma tangata le tasi ia pe tato fisili po haile ne tangata o fela na tupu anga ai se awo ta wai o le tu ya anga tamalangi o fea son tina o fea son tama o nga falaia e ma nei e talatala eu na talatala mane po ai uma matai o tupu mani tangata tu ya anga tamalangi pela le mea mafuena fai lau tala e fatatali le hero e lai pule. Se mea whina le e te tau o na mala malamba i tō tele o nai matai. Ai me sa nai matai o lo tau sairi iri. Wao tele isi matai e mata u e whamatala me nei. E mafua mai o no nai lato porokiki a le. Ia. La so whina ngalo inu. Whau au whamatalanga pe. Ma nei ana se aulia ia vai aso le tau te malolo ai ma tātou malo whaalolongia ia ona mawaloleo le avanoe tu whai fo i se tātou tala whapena ia o whaafonga fo le atuno ia ma mori ai fo ia lo whaanga mo le whaafonga mai o le tunu Krismasi ma tau sanga fo ia ai le lo fatele mai ia le Fitalenga ya moli o Andrew Mowat I mai Samoa. No lo fa mai ta po karame fa pe fo ia pesa ili male ota. Ia le fo I lo fa mai po karame ne. Ia ai. Tai lava ili male ota pesa. Ma tua fo ia to le fo ia. Tato ia pe lungo. Ma ne ia po karame na wa e sau no mai ai. Yo le ta wa le ya tia. Lango me sa ta nau ia. Ai pe ta ia ne ona wa afatia le sa le tunu. Ia waluluki mai nei te leo nei mea pepelo. Ia pela pe wa esela nganga sa utama fai mai vi ngole tua. Ma fama tala wa oki fie fama kala tala nei. Lana ngo fie fama tala nei. Ona le toa te leo tupulanga ta lofa. Na fai mai lava o ia tau ia pai ma pai. Ai le loa po fa fea na anga iai pe fa fea anga ela na susuenga e fia la ni tangata fa pena. Le fana no te fia lana no ta wale tupu leo le tuia anga tamalangi ai no ona o le teleo ala toto to ina le tu tupu mai ai ainga maurulung o le tunu to tele te feto to tele le vinga e fulisia le fina le tangata le tuia anga tamalangi le nai fana no uma me tangata e tau uma ya tangata al fara lamena ele loa nai tangata Mana ia lai faisina whamatalanga singa pokalame. Ia, e wai le ato toses, e le whapea foi a whamatalaina, se mea le ato toa, ai a iesi na sao, e whaatupu manatu. Wa lai whaalongo o malisi tangata. I o la lava e whaapulo e lesi mai, kapung, ke kakere a kunga, ai le loa, pesi le atu na tangata ia taita, whapea nani na nganga le tama whai ai nu, e whaasoa le malu tunu. A le mpaina whamatalaina, e le mpaifina tupu, pero tu langana o mafofao, e talosia ia mawhaina tupu. Alo, ia whamalulu atu foi pia whaafonga mai le hero tatu pokalame. Ia lea o lo tau so ta ia tau whai atu tatu msini lea se ito e tau tau update atu tatu msini lea so ta ia tuai lawa fionga le hero. Whai mai ia luto vio Lustino. Onai mataina e toi solo ia. E taua leisi e taua e leisi vaenga. E ta lo fai wa ai e pua wa tau fia masolo ia le whamasino. Ia, ele ma whailana o whaipapea wa ai e pua. E whaina o whapea, ona o tūnanga lama wa iai whaina i ainga. Me leha le tau wai mena i o le malamanama. Ona o na isi ainga, e tau fiofia la tau i muri tai mea na whaavai mea nei tua a. Wa o la tau uma e ainga. Wa o nei matai uma e ainga ainu. A uma nei na uwhamatala tala nei, e ainga uma tangata. Al fala me la wa yele me finga le wole a maua se auta singa le upole auta singa e tolua me fa vai ai me yo tanuanga ainga
o le soa lau pulenga, ma le auta singa, ma le malienga, o le sauwhainga, So se teimi ana ia whai se tanoanga inu, ia a toa le sauwhainga, a whapea e toa whieni koe inga ko kupu mai esi au a inga whapela ia vengare e koa lima, o le whisili ala ia a koa le sauwhainga le koa lima, o ai sui le a me mua muanga, o le melongo lua whina ne mona ia inga, ia so lau pule, ia iei le tanoanga e so lau pule se mta upu, a umala le so lau pule, nga whairo le me muli muli, o le auta singa, o mela ia e tolu e tau lava na manatua se matai lava sa moa pe me whapenei, me mua ia a toa le sauwhainga, me nononga lua, ia soa lau pule, ma le melo na tolu, ia iei se auta singa. A ame nai tato mta upu numa whamisinonga, o mea whi nai tolu e tiritilo, mai whamisinonga, na a toa le sauwhainga le tō tanuanga. Ia latu whamai ere ia ia pai, aisea ngalongo, longo winga, e wheio mai a nā tanuanga na, ma fua mai, o ngau ai se whai lato sauwhai. Aile ri a kōr sauwhainga, o me mua nai tautiritilo le sao, o tangata uma ia la fuafua whaini mena mutai, wa kōr sauwhainga le tato nofo a inga makapule ia po makawhale tato a inga. Mai I lau a koa, e lei se sio misi, le awa a koa, ia le lei, kako karangoa, longo mingo, o soa lau pule, o whea la me iai, wha mai la, ia lala kongu, kako malia iai. E wansa whai mai umar sauwhainga le I bako malia mai. E whi wala tangata koe kamu whai, e re ma whai. Nangalinga a kōr sauwhainga, whai so lau pule, ia a koa ma lau kasinga. Whai le so lau pulenga. Ioe, ia ora te me tutu mai ele whamasinonga wha mai. Nga so lau pule le kamu kahapu. La lau kasinga, on mako manga au le whai melea. Ia e whi wala tangata e koe kekei. Tanga a koa whaamaria inga umar karuanga le system whaamakai. O le mena nā tupu, a whamaina lau ngai makai whinga o le solo e whamai o aia pua le ai, o kere I oe atu nā mea e mafua o nā maua le mea nanga lenga a koa o mai a me whai ele. Tele lau a inga lo whai lato matai, ele a koa le sa whainga. O lai New Zealand isi o le Australia isi, a lai Samoa isi, ngā mai no le iso wahanga ia fosi le maso. Ko ai pera ko wia. Ia le nganga langa awal whaonganga. E wala o le kuula ko wia. Ia ngā sauar ka ngaka me Australia. O le kulafong o le kulafong. E li a koa sa whainga. Pa mainang o le kulafong le o le kulafong ia a koa sa whainga. Le mena ngā le kupu kemingai. Mainang ai makai wa solo ia. Ia kako whamarulu iai ma. A vei upu whamawhanga e ki ngā mea inu. E ke sau maso makai. Ia e moe foreaka. Ia wa... Kusi mereka ngaka le kale sia le ke iai au ngi koe wharangia makai o le ia ma ya o menga langa me vesi ia tangata inu ai ele tanga ko solo ia makai ele ai se makai sin kau ngau Yesu ngal fa bipi imesio makai nga e ke ka fa diske ia au Yesu ka makai mai ya per de talana a moso to fil lotu amuia oi ele la kusi mai oi lo fi ngal sa de ia si mai oi o ki a kongo longa venga Yesu. Ani mangia. Ia malo whaftai ia le ingalesi mai lava ia whaalifu manioka ia o saunoanga tole a foa. Ia o te taritonu la ia o vaitai o le vai aso tonu o le a fo. Vai aso tonu o le Kirisimas. Tato tatalo ia tupu ma o te noa a le whamtala mai le tuia anga tamalangi. Ono inkalesi o ngol to tele o tātou tau ia tu ia anga tamalang tele o swafa e tau le swafa lea tu ia anga tamalang ia o le nafanua e to tele fo i tau le nafanua ai pe o tu ia anga tamalangi pi tu tusa mai le tunu pi mena te fie e tate amatai ia ka ko akulori au kafa ia matua fa matara le manino lava le o le tu ia anga tamalangi le tupu mai ai ngā tupu o le tunu, tele ai ngā tupu o le tunu. Ia peo tanana inu o, ta fia ia o mai aso maroro, ta pena fo natu la. Ia a watu ai mai loa laptop, fa ngā loa le aftusi, fa afsota ia iftalenga ia molio o, ia le tatou hero to le fo, le fo i, fai mea i fo i lalo le vai o le wati, ma walangona fo i le vai lato, ina uasfunu ma le wha minute, ua te ai nei le itu lai balu, I sini au se tālia,
ia e malo lava le ono saʻi mai le mamalo so tatou atunuu ia na o manatua ia leo o ko iai pea i tatou saufaʻi ke le ala o se vaenga ia pisa mai i le Mount Samoa viiga o le atua e lē le sitalaina matai te le mea lē le sitalaina o isi matai e leʻi faia i totonu o le afioaga lae matai ai sa kapa i falakaavale a le sitoeaʻina aʻalikele o le vevesi maifua i le polokalame le Mount Samoa viiga o le atua ia o le mea lea e kaʻu o le loko eleelea ma le loto palapala ai ka mai ia ingoa makai, mai ingoa makai, mai ingoa makai. Ia kulou wa matai, kulou suafa matai. Ai anu le langi, ile kai kaulia ngai mea le langi. Pau lava le mea taulia, pena e faia le fina ngā lolo tama o le langi pau lea. Awa femisa ia ma ke le ifua fa matala ngai fai mai mo Samoa viiga o le atua. Ka lua i le fia maua lulunga. Ia awa le se a ngoa mai Yesu e kele mawanunga ke mawalaloa, laloa. O mankua i lea o le haonga fo ina o i Samoa. Kulo lea whaile inu o le nu. Ea, o alui fo nei fo ila ia si tō la whale whaiale, ia si tau lea lea e whaiale afa. Ia tapa loa lea a mori loa ipu o le. Ea, aila wa se se ia le tau lea lea. Whapeana ia awa alu nei. O lau avale nei mulitini. Ai fai mei ia le kua lalo le sfoi. Ai se le isole. Se mua kapa le po kaufusi. Ia nganga mua ke ila le. Ola e fa manuia mai le po mulitini e fa pea mai ole. Mulitini fai tap face na umiti ai tap pataufusi. O male, lau avale nei mutini. Ai la kuloa le ole, kua laro se le aiso le mua ingu kaufusi. Ia wake, ia singo, mutini tapa sina umiti, ai tapa tafusi. Ole mea la ngare, ia i makai o siwa e ngatia. Ia, tini, enu, se taua ia tau mo matai. O le tāua ia tau mo mene matai o lou whaaloalo whinai o mātua ma le ainga. O paune le mea whina le na tūrai mai ala o mawhowha i whinaunga sai ai ala le teimi lau matai ai. O le whinaunga le seo tina wha mea tau. O te nofo te ustai te le lau tina, ia wha mai ke le mangao seo kama e ke makai. O ke mangao e ke e di mangao ke makai fa me walawa Yesu o le mea langa fa makarar ku langa lea o ko kiki au se o nga le mangai o le upule fa mai lava Yesu o lo makai nga ke le mangao ke makai sa umia se ke mio mafo fa kama kinga ia nga fa mai ale la o walwa le fa ya le mea manga o kama o le minga la fa makalanga finga le o fai me manga ro kama e ko me manga ro kinga makai ya Yesu ya akene mo mama kalanga masiro makua a sa fa fe kai ke o waru fai ro makai no ngo vinga ai no e si ke mi sa wer ki apolo fa penga e ka milo mai ko e finga le ai au o na mo na ka penga e se mangua lo ke se wa makolia ya o la ke makai ya Yesu na pa ki solo ha o Yesu nga le o ngolue ia pe ko kiki au se ai manguala ele mafainga fa pengei o ma ko disi ai ngo la venga ai ngo finga le mafakia o ngo ko ka fa de ko mo vinga lo so o nga mai dungo ma ko aula ne o ko mo uma me ko kingo ngayo ma ko me sa lo ka ba inga wo makai le o ke akai mo ma fo fa I finga ungo me ngi makai ia e awangi fa mo ngo se ada na mo fia fa fa kalanga le ai no ka ua mo ngai makai sa I ele mo tangata ai le mo isi tangata makalia ai fia se mea ole kasfinga awale ke alu I le nganga le ri ko kele ngai makai le ngai masala a ka fa so ku va ya so nga ya a ko ngai kupu fu ya ngai ma ko su e ke e wa imba fu ka
kasi le tangata le leimu le nga iluma mo tatu sa bo pe tu langa nai nu le kulanga bo ye na ko kikia Mike ya o te tatono le atato wo se vi ingo le tuai to vai a se tau so ta ya tu le fionga le hero tato pokalami Fala, mas
La tātou vi atu I lona vi inga se lau. Se lau vi inga tātou te vi e. Luas fulu maleiva minute ua te ai nei le tu lai valu sini au se talia. Ma lo lava le whaafonga mai vi ingo le atua. Mai le au whaipese e whakasa I Canterbury pe i ona o tau sila. Mai moa mai ai lalo le taita inga le susunga le whaapea ia Reverend ia kopole le malefanga. Ma le whaletua ia ai mei se fo i o le maualunga le ekalesia. To le fua le alimea wo i e tato. Ia le fatu atau mafuta mai moa nanu. Moa na fatia lofa ia malo lava le mafuta mai fa pea fo I se pisimi.
mafuta mai tatou por kalame nei nei fo itula le fiafi ia le wa tau sekseki atu tatou so ta inga ma le fionga le hero tatou por kalame pe a fai e mawhai ona maua tatou so ta inga. Ia malo lava ia amata fai o se fo avito whaftai lava le mafuta mai a te otou mai i New Zealand pe fo ia Buffalo Poe mai America mai Hawaii ia whaftai tele le mafuta mai pe fo ripa Arona Pritchard ia malo lava mo ke sita loto mau Lucia Kavesi Sanele ia malo lava ia te otole mafuta mai le mamalo so tatou watunu ia o loo fea vea IPL tatou me whaingaluenga tonu lava le ama ua se fisota inga male a fionga i le hero tatou pokalame ia ona o le tau wha le tonu se tatou fisota inga neia fiafi whaftai lava ia namulau ulu a foa sunu lua tua Stefano ia malo lava le onsai pe fo ia timu au wa atito ia le mafuta mai ti o sa fa tonu ni mata fa tai lava ia te oe le uso i pe fo ia timu ia toititi manava ia malo lava le ngadulue ia wa fo ile sa ilinga o tamau ainga wa tau singa fo io nai ainga ia me se fo io tato pokalame ia ma lo lava le unsai Sam Sera Mutalo ia whaftai lava le mafuta mai pia fo ia Paulo Tofai ia vi ia le ali i le nei fo i tūla ia o loo tamawhai atu pea le tātou so ta inga i Samoa ai onu sa i mai pea le mamalo so tātou watunuu ia se i toi tau whaila i titi atu tātou so ta inga lea ia mai tātou hero ia le umi fo i tātou pokalame ma le hero ia ona whai wina fo i leo tātou pokalame nei tūla le fiafi ia a o ata noa te sa ia pe ona o whamtala atu ana leila ia o le o tu e le o mauano na malosi ato o toa i pe ona masani ai tanu lava na fo i atu whainga malanga le ata noa te sa ia o lo fia ngai pe o ia mga senga sortino whamanuia pe le atua ia te ia o sa watu lai wa ai fo mai ia ai whapea mai fo mai e tatau ona e nofo mo le luas fulfai tu la se i tiro po le a e tatau ona e maua se malo longa umi ia o te ilo pe o to le fua le ma fua iona mai ia le fionga i tatou tu stala wa te mi uma ia a vili to le fua ka ki wha alungo atu lava o le talanoa lava umi talanoa ia e o te taritonu ua mautinoa fo'i ua matua fo'i soifua o ata noa te sa ia o le ua ono sefulu mo tupu ua fa'asolosolo atu fo'i le fitu sefulu ona tausaga ia e fa'afetai le atua o loo fa'aogāina pea o ia e tautua le mamalo o so tatou atunuu ia ae o le toititi lava so tai mai tatou hero o le tau faitau atu ko meni le malo le atunu fa me fali fu manioka o la waka ngulu ka ko hero le ai o le sa tala no mo atu le hero ia o lo fa tali mai pe ia tatou pokalame a o nei tatou pokalame le mafu ai tu ai ia o no tatou so tai ngale tatou telefoni le so ta iai o le tau file tatou laptop le e to e so ta ia tu ai sa mo le fionga hero ai le ai la lava e ala malta malo o le te malo te le non fat me ana ia le ia feita ia tangata ia te ia ma fai tau pulpulenga ina ia tua ia te ia le maliole o le sia tamaititi fo i o alo so tatou watunu
Ia ai whaatai lava ia te o tau, tatou au whaafongafonga, tatou au whaalongolongo, ia le tatou te te e malosi atu ia tua inga watua ina i fua le afionga le li whaipule ia le ala, e le whaapea o si tatou whaau fiufi, ia le alava o tatou mautinoa ma le whaamaoni le ai e lo o le ala sa ai o le tau pule pulenga ina ia tuai umailunga ia le ala nei whaafita uli. E au i lea, ia o lo sila fonga lofo le atua, ia o te ofo, ma tua i ofo. Oso le si ofo i lungo le si ofo. I le mawhai o na whai o nei tuai ngā tau pule pulenga le anga whaape nei. E tuai ai fua se le sala, i le sala al tangata wa sala. Ia ai whaatai lava ia te o tau le au whaafongafonga se o tātou watunu. Ia oe e whina wina le ami o tonu. Tātou te e malo si atu i lea i tu aingo o whauwhaunga le anga. Lea e tau a whaina mai aisia tātou hero tātou pokalame. Ia ai o te taritonu a whaifola tātou toi o se pese i o wāti le eiri tuai. Tātou whataritali ia. Ia po le altaimi o le ase ia lou mai ai ia. Whata alofa mai ai ia tātou hero ia tātou. Ia, aloa lava ia whaalua kiaura lea e. Ua mafuta mai whaapea fo i Mary Tateo. Luas fulu minute ua te ai nei leitu la va. To e luas fulu minute o Natale o leitu la iva isini au se talia. Ia malo lava ne ono sai mai le mamalo so tato watu nuu. Ia o te iloa o le aso saa lava nei lo na tolu o te sema o le aso saa o le afitusi. Ia lea ua le mwhai o na tato wa ai atu i fōringa au le lei o le hero nei. Aso ia ono wha le tonu mai tato masini lea. A o le anganga wha alo alo e wha whilo ai atu i la wafionga i le li whaipule o le itu malo whale ata numera tolu. A o le hero o Porkalame mo te Samoavi ingo le atua. Malo lava ne ono sai. Ia malo fo i le tauatai. I le ne ia sopa i o le alii. Ia me se fo i le tau tua atu nu o la wafionga le li whaipule. Le ala i le pule rimoni a iafi.
ia fatala patu nei tu la piafia le sapati ia le lo sa se lua lau eu ngan te mai te tau sala le tatou mafutanga ia masipoi le fionga pasina ia na ufanoa noa o le vavai atu i lo pori ia ai le afaina lea ioi me sili lo whaafonga mai lo leo ia whaafitaitele lo maua le malosi male ia le tua ua ma ia fol nava ia se on whaamumuenga mon pe au ia ale hul whaalongalongo atu ia lo whaapena hoi ona maua o lua le malosi male ile anga le leo le tua maloso i fua maua malolo langi maa mespo ile malo le tato au whaafonga o mwheo tato maputa lia piat maloso i fua anu ya paki mai tato le tato hero ya paki tato fo mata yo am ia de ba ai ia ai tonu mai pe leo tato hero wa le tulanga ni ia wa to le ia le afai tuna o ka muka le ka ko masingi dia ia fa be mai ko di mamingo ke ia ke da ko ko mamingo ke ai fa me masing ko amaka mai dunga na ka ngana ko fa ka di sia mena le umma de nganga fia mena nganga pa tai o lo mau pe ia finale tapo inga de tunu pata tali atu ia mana ile ngata foi si tala mai sa mo ia al fia lava le nganga fia lava ila o fionga le hero lo lava ono sa ia leiti umi tonu tausanga mon tupu o lo e whaatali pea i le lui ma le tui ma le whaaleanga inga o lau a fionga e tangata na mese na mana o whasa lau lea ia wahalu wa e mo fune aka so le mo sa ua wha makala wha mai ngā suki e rara pule ngā suki kai al whaata ia mo umana ka sau sem ka umai ai kai al whaaka awa sau ni sia di whasa lau lele kana pero wha mai wa suki pea nga la whakatkari lea tunu on whakatkari le whakatkari a koe lau a whionga le heo whakatkari whionga le mori a kuru whawhakai ake oe e leo le kuranga whionga le a pea lako fia whalamonongo e whionga le losi whonga pea oe lea e pe le piko e lumano suafa i le whionga unga lea mo meo poinga maliwa e tua au o le a whawhaingo whia kia unanga o le kasi o le luanga mense le suafa o le tari lea tu au o le mena nena e fia whalangolongo ti ai ia e o mai nunga poka lame nanga o le mea le whai e tangata ne ia oe pai lava i aso uma se whapea foi se misi se aso ia nena na no whamatanar vai aso lea ua mua atun latuna ta vale ai le ta palo whamatanar vai aso lea le winga o mele o le whau e whaamasino lesi ioi a saulisi e li inga o comrade at whinga le wha pule ia e sau ia whinga le ia Sam mole mau e sau li o whai ma kanka whinga whai morianga wa makoria lo vanga umai na lua kaura kusuafa ko e pauara kanga kare misi ko e lo ia ia malisi mole mau ngai le sau o le mena whai la whamatalanga pau ia whamatalanga e whai ina mato tani atu e kau ke e kuai le mai o tangata nei hoki kanga kai a mai e se whai unga rare vien me whamsingonga ia la wai wanga whamai ngai sukia e ka kau langa moria whasalau lea penga wa aia o ngai sukia sesi le whaakali whamsingonga o oe le ngai a vien whamsingonga kanga kangai malako whauwhaunga ia peo le ana na ia to tin deva no e te fapenana e fa'afeloa i mai fo'i ia anu avatu se matuma natu le mato fiafianga e fa'atalitali atu i le fio mai lo fionga hero nei tona le fiafi afetai telefona i nu mo mua ia mi ia le tua ua tatou toi feloa i lo nanga le leit oi a me se lava ia so le tele o pero whaamumuenga sa whengai mātou nei e mese le aso whanau lea o kole tu sa mo titu tau sanga. Ia, e loa kole a whamai ngu. Ai a hoki riri vau mai le vai mai lo au le lei lo kai ka ingo le mea. Mo oka, mo kaukia. Oi, ia le se senga langa. E oa e whamiti ia ngala ko kole tu sa moa whaarua skol sipi au skaria koe sau. Ia, ai whakakai vi ele tu o i uman mangu vi al whamoe moe. O, mkau kia le.
ia le tausangi mai o kamuti kuai ma i lango. Ia pa i uinga ile pole stiva kele le pole svalili o nga maka mai ala so for savali ia ele fionga le malo su yao ia a fio fo ile sui parmia fa ile kala e su malo o fio vai se miskaia le o o lai ko kele lai papo o so lai papo eu so lai papo ko kele mo fo ai o le lo poi fe nga lo nga ko malo ia a vela ngai por meu lá o eu família se viscai que se eu não foi o foi pio fa pele si parmia a família se lá eu fa coisi eu lá o lá vamos lá o fa coisi kokuri a pemei que não me se no ko kala ia lá me con ela con ia ma ko ela ia ma ko ela ia le mal ma nei ngai me mo le fa kai ai le tu el fa o mo ko se sa mo am so fixo ko sa le aunga fa vai na ua tina ngalo tatou tua la ku gasi sa mo fa vai lo la fim sina li motolu e malo yusila penga onga ia o kele sa o le aunga ele malo ma la tunu ma so inga mai kalisia na vai tau se o mai lava nei so ia man fa mo ngala fa o pele o nanga ale koliso sa mo me mata o que na leva ia soli el fawina por sua leia que le le ngale mala lo ia o foi copo la foina ia wa la vola tina ino o colis ia le se me wa le pole la sonili o se o kala o fo la ka mo yo asima pero sim sa mo e ko kia vo fio ka ia fio ka le sa anga a se uso foi o maima me solanga le o mai foi asi ainga ma fa vela o manga fu i kwai longu ia me foi la ko fio nga sa longa sa ia sa vile ku o foi la si sa mo la folanga lua afrika la mo ke la ko pala fu ala ia ko pala ku la por pe la si va ma ke la si sa mo lua afrika la e o mo ka mai e la mar kupi mo e lava le o ka fia ia ele afia sa al me ka wala o le fa le sol kala ilunga ya isi so ya mulio sa wa mulio ngi ke le ang so songi mo i o lo mo ai nga mas fo le sosilia ma ko le so sa mo o ka yo le ya nga mai fa sa ka o ngi mo mala ko ba ai le mele le malo e o ma fi ho mo le fi wa le se foi fo ma ka lo fa ye mo ide ko fi po la ko waka fa kai la nga lo nga vo fai i finga winga vo yo le ando kongo wale ngi vai ka mo ide io ngai bia ko pulea ngi vai asu fa kai le tu e lo nga le im lo nga lo fa ho i me uma ka penga ko ile il font quand par le mingi va ya so ma fa mo le fa e sa pipi le solubu ai ma fi la folia ma sa wo fa fa ba me pongi ngi ma non fa cosa fa ma ko ki ngi ka ya ma ngai ma ko fa so ma ke kula ta fa kai ta mesina fa mai ke o ke le ma mai ngi ba Ela fa ka nga ya lini mo ko ya silo mo ko nga ya le look fia fa ka fia le look vai vase ya ma ko mai lo mai silo mo ko mo look o fia o si le ku le ya silo mo ko tina mai le ka ko maro ni vai ka ya ka mai silo mo ko ya e wa ya o sala mo ma ko le nga fa singa o male belen ku pungi ya leo o fa kule leo maka o fa gele le makoka ya o fa foi aqui o ru e silia pa pastui ya le kala le ele se kala ba ngai kala o fia le ka fa mako ki o fia o le la o kala o ko ke ri fa pe o ru o fele ko ki e ke o mai le tina silia pa pastui ya o la ko vai ngai le mele ko langa le ka o se fo eu kala las vai teu não for cua
Ongo fafo se ia la mai le e fo le tamo mo la kofio anga mai e. A vo se ho langa o mai nga. Fai la o masui. Ola pase se langa ko. O so me ngai me pongi o pispena o mai e. O ki anga afe mo la ko du. La. Io e kala li ma afe mo ko ki anga afe. Kala skadia. Ah. Leo mai ngi ko kai. Kado fai. Yo kulanga langa awai ele ka holele pe akole fie masingo fo full malanga sa ka kola ya cha mo le fe maranga ko kele no i pa la vema ko ngi pa lai ia ko nga pa se ala ma dia la me nga le ye yo ko me skadi e pe ol me nga le o mo kwa o i nga ka me se ale o le se va mai me singi yo mo so ma nga i Brisbane ma foi la fiti ya wis ia mo kwa mo ka kia pinga o ko ngai pinga mo inele ia mai me ka ko kalkala ngoi wa mo me mongi mo inele le kulanga le ngi e wa fio ia la ko yo wa o ko per malo le fio i ko kele la el malo ki kilo ye me la le le wala ko va ngi sa fola tu no le ngi kemi mo inele mo kwa kele ale le fa inga mana tata mai se ka mai ele o ngi fam kalanga la wale fa pe mai o kala fo le fa ku pu ko pe le la lang o mal o la lang ave ko le me o ki na ka pe me lang ayo o le va ki e me wala la ko le wale un ku pu ka ko le va mal le me fo ka o fi vale mo inele a me ka o fi pe ngole wa fa kele le mangu fa pe e o mo kwa kele ngale o lu ma ile sa mo le wa fu le fa pa ni mo inele o ke no pu pe ma kangi lu ma o fau le mai mau ni ia ki nga kele mo le tunu mo inele o ia ku ingi me a wa sa mo o sa mo la ku mo mau ise mo tele o tunu mai o le iwa sul mo ku o sengi o me fa nga ka tunu ya so mo e sa u le waf mo inele be mo le la wa mo wa le mo fa ile se ku fa ile wafu le se va nga se ku se mo pa le so ki mai ne o mai fai o se ko e mo ye mai so mo ku ai le o la ko nga me ke le nga ko ai a wale ki nga ingo le tunu mo inele yo o ngai me nga e nga ya le fa ngo ni vai ka mo inele u la mo ye fa nga so ingo le ka to malo le fu ma ku ni ko sa nga ko sa po ia ma ko kilo vai po ai suinga le mangia ke nga po ko i ka fa le ai ia le me le me le ka ke i kilo o mal kili ma ka sa fo no ke o man ni to sa yo le o man ka o le la ma ka sa fo ia le i ma fa msi ngo ma ngi me e o ko ngo le so lu e ka pu ni ele fa msi ngo nga dunga fa msi ngo ko kala il va so mo february e no vinga e ola akali ko yali ngon ma fa msi ngo si yo nga kai mo inele ya february wala ko e tinga ngalo mai lo ia e gisi fam kalanga fa pop e al ko langa linde am ko ala wa yesi mo ko fa yeso u vai kala fi ngai magi me e ai o kala le ai ingi me ka fero ia ai ngai o tala no na changa o fa malo si mai ma fa kai mai na dia ngai me o ngai pe o ngai me a po fe o ia ide le kana ka le po fe o la ko fa la fi e kamane bo inele wa o kala le o mo mai ngi me le ngalo ko kuila le mo mai el miskala ngolangole o kala le ko mo mai ko pe ngalo ko ya ka po le fa pe wa o e ka so si le o le nga sa fa le nga mai le kam kala ngal kamanga o le kam diki le fa la fi ngi o sa pe le nga a ver ke fongi ma me pe nga le la wa ko kuila fa ma va si le ko kuila a pe nga lo so ro so kam fa ia ro nga ko fa pe le pe a se kala nga pe ale o ma o mangi le o mo fa mo kala kuskusi le fa nga lo nga la so
o ke le ama al mele le ma o ngel mele lenga le kuila lo kuile me ai ano o le ka o so e ka ngi me ngim ka o ngol mele mo o sa o ka la hole le wa mau ile over mary mo ile de o le o fai mai la ko me ale anga mala ko fau ia le o ka o ale la au le fa mo ile de en kwa kingo le ia ka ia ka o ele le pe ale ngaure la ora vai que minha é no vai que minha com espanhola malo sa mo me yo cara com espanhola ela o fio ali o que o como ba fau o fio le aku e malo kam ku skala nga le fai mai kala yenga le o que pelo le au ka fa le hanga malo o pelo malo ka fa se nga yo ka nga o pa wanga la ko mele fai mele fa se inga o ka nga mo ide de ina tike lo fa neta tanga po fera la koi wa fa ki pelo le apa ele o kuskala nga o ele va pelo ka fi mo dia e fai ya ai o pisi ke lo le mele fa so o ele ka sing mo dia ai ele ka fi e fa wa mana ele na mo cha mo ka mi nga kam ka lo kai lo mana yale le yana wa o le mele ya o le tau fai mai ya o le fa makalanga fo ya o so ko le fo fa sa fai mai le fa makalanga fo o so atu to le fo fa sa le nga ale fa sa o la wa fionga le hiro o le atali ton wa ya to atelo tangata matua ina fua ya oe tua ina oe ya ai fa sa o ai to le fo ya a faila fia tali tonu pe ye inisi ya sa o le sa no anga le fionga tai sili no winga la se sel me la tu ma fofa ale ale te por kalama te ka vitai to ya te olua ale awal mele ka ko ye mo pisa ka ko fa wa meni mo ine le ale ko lo aka ko fa pe na mo kwa ke le fa le tonu mai fenka ko nga ula nga ma ko fa mi na ga ka o to ngai ma ko fa ka le vai la o ngale le fa in mo pela to e ka la buskala pelo ya le ngi ru manga o ngi ka o le fa ka ba ya pele ngo wa ma ro fast yo para comer mo le pau ala ka vai foi lá ye aquele o apio la uli fi interview al mena le o ma ye foi le meno ko va ni foi wa o pe o ko ke ha ya la ko o le sa u ye ni fa mo la tinu wi fa pe me ile ye se la uli am ka parking nga ma o lo foi pa ko pe ya le ko ke ha ya la ko ya mo ine o nga makale ia makale o le menga awa pe o la ko mele fai fa oso ko ngi fa sa dunga la ko mo ine al mele le ku pungi le mele ke sile o sa wa kala pa la ngi o le in su tip wa mo kwa ele lua o le fa ko fe so me pa fo le o le fai mo kwa le lo fe so pa fo mele yo nga ko kia kile ma o ngi me fai mai ele o ve ele tu ma o fo ngole ia o le la o fai ngi me le la o vai mai ia o mo kwa o avea ma o le ka o avea ma me o mo kwa vai nga la ku ba mo ele nga la ku ba ele pelo kala ma ko yengi fa ma va ngama ma al kom singa o skaria le punti va so kengi o mala ko ya no ke le ngai miska o ka ye mo ka no ye ka le dala ke do o si de ko loile ele si miska o ele ko fa lo ngole ngai pa la fiesa aka ama se ele o ye mo ko yo ingo me fa ye si o ri ya o ke a wo ale fa lo no wali sivanga makoko e makoya ne makoya la ya
Ai le ala pe sa o nga mingiska. E mga kuha mi nga fai e mingiska nga. Langa le fo o mai fo fa makaranga e ka ua mai ai fo i nga mingiska. Ia ai ka ko ku aku ile ku ma me siri fa tai nai e toa lo roto mai ono sa ia e fa mataranga wo tua ia ai oe o fasio titangata ia fa fetai ai le tua ia te oe ile malosi au mai le tua ono sa nai te ono sa ia se fa le le ai le tua tangata pipi ile tua ma fa maoni kinga fa mai fasio kangaka ia va ai aku ia ka fasio kangaka oi sole ma kuasta ma ia ka malo ai oile i meale ale a onga sa fa nei ale baftanga ale kolisi atama matei ole a onga tuai ma lo la mane ona sa i la ufiona ai na o mana tuai le ala ia tangata nei e o fa tu no winga ka lo fa sila au e ngau ngei ia la ia ale fa me ia ta pa fa sina ia ele ngina au mo me o me o man tuai le o le tala i le sto ina nai ola nanga nui ngai fai o le alu fo ile e ke u fa le ka koriko ia matatala fo ie a wata po inga tangata fo ie watu fai lato tatalo leo o ke ila ia le kamalo le vai mai ola lo wa ku le siko ile si ali inga masangia alua e loa ile fa nga kasi marisa ka ulo ai fa longo ile tatalo le ile po dal mele wa ku alua tu lo ile fa lang confess ia van fa longo mai nga ole teu farsalia o na tua fa fine le confess ia le fa mai ole wa ke ia la le fa yo lang confess ia fa mai lo marcari el sa tau a ke lo oe anga ile saungi o le kuku i o ulima mo vai bu kikingo nguko on me la ngai mo wala aulia ngau mai la vai lalo e kikia lo manguku me mo ya ele se kare si foi yo ngau mai ai lalo la aulia e kikia lo manguku le wali ele fa pena ma cosa que lo en me mo ni mal famau sa no nga fina de masine ne fa mai foi lau e fuale pe lau ele of ia dia longa winga e fai kwa de fe kawili sa kaulo lai ele fe kawila au lai longa winga ore wa me fe ngai ka ngai lo fe ngai him wa nga tawal me ele ma fai nga e wa o ka kai ma mafa ele nga kai ma mafa kingo es umi ko ela popo e longa winga na ia ke awaia o ke ngofo mo ka pua ipea ma o fa kai de tua wa kupunge mea e sa vai ya uma fofaunga i te teme te saunoa amu ia wa kupunge mea o lawa fionga wa te le mo se tangata pe o e lawa fionga le hero te on sa le lava on sa wa me ne le fa pe o mato se watu da tunu e le o sui lava mai la matanga taluna ni mata po tato tatanoa e mato te lo ai le tangata la ia le nganga le tua no mo wa le toa ia tato tala noa e whaitei mi tato te whitai. O le sunga ia lauri, te le mela o vai ai, te lele se senga o vai ma le tei mua. O tau le mauananga aka, vinga le aka ai. Ua pi wa kau le mauananga me kokia le masenga whai a aka pe Ue vole aka le tole aka i moua. Wa fwe akaia tamaitai mota. E aka saa ku hai mo le tunu. Ale aka laudi, aka whao rungo lau vinga le, e whao, ko e runga pe se waa vinga mo soul sami, e alu runga, e sa kawan kilo le fe kawi le mai moa ku le kungu, e le wha penga, e mea no kupu le aka skoinga, pe lau karafole fai so, nā ta leo tere siti ma le ita tere. O sai aka o kwa aka alai lingifo. Alai ungifo. Ngai ungifo. Yo mai o kala hol kanga. Ese de mai dia fo. Tau ke le ese de mai fo por kikia. A ko matau. Wa le vangu loa. A mai tau o to mal tato o la auli. E kala ngofo le ka pi o ia kanga ka leo mafakia. Pero ia le victim.
ko ka le la ngai nga skai o pupuro tino o lea ko se o langa fe au ngale avika pe o ia o mafakia ronga kingo mo ronga loko mo ronga ka I mei fai ala ia me so vegi mei o ia ka le pe ko sin ka la mo mea on ko sa role ia li u ma disi ku ia sa role ko ga kala ngorna pa suka nga pe o ia ka le o mafakia o ia le o se ka lo fa ia mafakia ali ka ko ia ga mei o fa ia ngi ronga fa do ke o fori e ngal ka ia se au ngale ma ma fai ka ia me kupu mai io o le ai sa pa dia ya ni me le me ka ke sa ngo o tala le me mai ka le o ka ko ke le o riu nei ala ko kala ia o le me le ala se ki ai ma ko fa ngua an me lo po ave singa po ngua o ma po po ngal venga singa no singa le me fa singa ia me o kala le nga se ki ya ki ba ale wo me ngi ba so ele ya ngi me ba pe ku ate le tasina tu o me ya me o ko ka ko ngi te le tata o me ka o le sko in o me le ma ka kala ngo mo fa malo si au ye o le kulanga le melu kule mai si va ai tanga tele ina de si va ai tanga kai kele ko inga se mo le anga pa ingi singi ko ya la va ngai ha pa wala o so fa la nga sa kala sko o sa wale se me o mo ko ya lo fa le se me ha lo fa la fa ya fa sa wale o ya la ya lo fa le mo lo fa wala e se fa le ngi sida ala ko ngi sida ela ko so se o tawa po se fa le ngo foi ina de ele se fala ele se me ele no me na le que nga ina de o me ku le mai fa se kai ia ele tu o ese lo sin ngalo ma o le va vis ka vinga visa ele suinga ela wa mai suinga ia ele la o ko va ia paula mele ku le mai e wa fa nga ko ma ko ia le nga pa lo ka sa ma tu ina de io o le mele ngi e se ko vai ngal fe ngi ma lo ngi ele feo vai o pa le ai fai unha mau pu fai ina de fai mai le si fai unha ko ka le ia vai le mele le na sa ngi fa le ka ki piso oile le mele ale e fa ko unha ka te ka le na ve lo ye si di ave fa mo le mele nga pula nga ko fia umaya na fai e sui palmi o mo nge mun muliangi o fia fa kan ai mo me kala o sa fia me fa le nga e langa le se fongo langa e fomo pe fa vai al capping e kala ko como se fai lo kusi ma ve se ngi normalo e me fai al mena de lena sa lo e o la ki u langa interview li si pore ko ya por kala vole so al puli a pe mai al ma ko kusi ma ko u fai a vi o lo isi ele que foi lá ale poli lo isi di al memonia ola wa o mai am fai nga lo isi ave ko fela awa o pulanga lava nga leo fa ka le ka ko ye lo ko nga lo le se pinga sing awala su ai bawale kamale ole me amonia ile o ka ko ngonga ole fa la fi ka le tabiki le fa la fi ka nga ka ya le afi mengi on e se so ngi la ko mawe e lango ele mele mele le o fi so ngi la ko mawe wa fi wa so la o vai ngi me o ye la ko pe a bo se al mele nga le ka ko kalungi la makanga le ka ko va ya kuli le mo ka ki ol me fa o fa o mo me ni cha wa o kalanga le wo mai ke au pa pe mai le ma la uri e loka ina de au le fo fa ka le fo fa ka ko le fo me ngu fi ko kala ina de fi fo i lo o fi lo ai e loka ya ina de ni kala mai kam wala la fa la ko kiuki wa ko fo ya la ko ku ya la mai ma we pa ko pe
o ia awa le mea ngi o le sila fia me le kupia kia fai o le koe spa po kuanga la uli ma la koi leo e ma fai anga e aro ave la o case ave sa du kai fa mso fai mo le mea ka ole private prosecution fai burianga e hiri ka wor foi leo e ke sa o kai al fa msingo ave la burianga o le pule le pu na fo la vea ka mi kira o le pule le fo le nga ka pule pa joki pa o lo kia ma fa fa la moria e fa per ma lo fa msingo ya mai la mo ma ia ola avi ma sai me fa mo ma e ka wo foi leo ta fa me nga le ma ai wole ko ka ko nga leo me nga le e le va no e ma la mai ta tu ni ke fo pe nga leo fa ya me o leo ai se kula ko ma ai fa le fa mali inga la ka ile ta fa le fa mali inga ia nga do nga leo ia fa la ia le va no kula fo ya do ia fa bo ide ia so po la ai lo ma ai ele ma fa le e ma ai fa e fa leo me se al me sa nga upsku sa nga e fa leo me se ia mai e winga kia e fa ma o fa ia me e ro ku leo e ma fai ele ma fai la e la ma ko ma e ma ko ko ma ko a nga fo ele fa po sa me ni o le si me ko si le fia to le forma no ma se o pa o fia so ko sa mai ke me le chapi o me le so finga pa anga leo ka ko mo sila ma Australia mo ine mai ya leo Australia mo sila ngi mai e stia su ko sa o me le so ola fu e la kala ngoa ko singo leo ma leo ngi me papo pa so e ngi ele va pe leo pa so ai al mela ngale ko em pa o fa leo mai fa ngi me anga o fa fo vole van ka lokanga oh ide e fa ngi me a me se ka ia fai upo ko leo Oliva mera ai ke auia Oliva ka pena ta to le tu mo aso fa pengi mani ela ma ka ko sa ia ke le ole on mele ka ke o yengi ela ngali mai ala vole ya i tengo le di mengi mo ka fa lo ni ma ko fi pidi le tu oi e ka lu fa le fif mo ide na pa ya ma ko fili e mai fai fo ngale anga ia me pelo e se ko va vai nei e wa le me fa tai pe ko va fai me fa fai ya ke ko sa e ma ko talo a wa mo ko eu loko ke le peres me ko so ko lo mi sa fa na e na ka la maka e le maka ngali me ko ni al ka vi ya e se e mo ko wa ki le ma lo so ma la ko mo ide e o ka malaki ki me la ko ala mo ka kongo mo la ko ko iri o fa ngi me mo ke li ba pena na ka kongo la ko mo la ko e ma ko fi ale ma ko ai fa ye pela ko sa winga ye fa ma e mo ka ko va ai la ile kai mi ka mo ri mi na ni era o ka ko manga o ma po fe e ka mo ngi so po o mai me ka ko ke fa mi no o le ka ko fi fa kan ale lo mo fa la fi pe le tasina tu pe le te ma fa tu ala mtanga fina le i seri fa sala una na fa ila na fa mtalanga fa mai ua matala mai le nangi e pa mai la ia la auri ala te do ta sia tanga na pa mai nga tuli mai le tu na sa tani o ya Yesu ke misionero le tu nga fa nga mai ya Maria ya la tatawa ala fa mai na matala le langi pa mai le tama ya no ala te ma fa o tangata ne o la uri ia mato i le tala mato i vai mo o le la o le po ki sa o le tama malana tufini ia sa le tama fa le i a fore a son tufini ia ka ngolo le tama fina le fa mai le tala tin a fai wo fai ma fai o le mena na mo wai no fai ngoi lo mari to a ui to na ngisio na tali le a fai de o la uri vai de se tali o mari to ia sa via o la fai ngoa ia tama le o le la o le po fa mana tu le na be vale na fai ya ala fa ma pa mai nunga le langi fa peso
Na pauma na faku e tasia tangata na pauma lunga langi na poe fina na tuli mai le tua na o sakangi au Yesu o le alo le tua na whanau mai a Maria i fufuanga mamana le tua ale mena whaila whamtalanga ado to whanofa mai o whele video le whai mei kore a fua whaku ia mo whelo le nganga o le video le nganga o se mele e te mine mena lea au atu te whai ni tala whapena wa atu e fo'i atu ia te otou ia tala whapena lesi mele pe ma nei a langa le mo tatou tala noa sau le fia tala noa mta apule nanga leo te tali tonu le ave alo ave i whare mea ele ai aso ele mano lol banga le ma toni o tangata ni na ta'u e la uli tonu o na saunoanga i lunga te mina saunoa na o whai loa te mai tai pale mia tasi yoe o whai loa i lo ia lua na o bili fina le i leo ia oru yoe e tu mai pule ai ma Sam fa lima o le mena le te fesili ai lau fionga le o lewa maua ia le leo o lewa maua pule ai o lewa maua ia Sam ue ngalafi a lewa maua o te mai tai pani mia la wa o man saunoa mai e nate le iloa se me whapea o le fina le fionga ia tuala whapea dan whamtalanga o le ave e le whaamua mua maro ai le vai yaso la varina ai le saunoa tuala fina fionga le hero na sau ai le whasalau le mei New Zealand Amerika na whai ala le lau nansi ma o whanongolongo le pokalame lea o whapea mai le li whasalau le mei New Zealand o Amerika e tatau le malo na vave ave le mata pule manua le sai le media nungo le pen fainangi o puia tali mai lole si so pasal lau le Amerika tele tau le yasi tama sa mato ia mato safata a per tali si tamari le ala me ole amaka lo ya la uli manalo ia la me ole amaka lo inga e fina le kau fa kali fo le malo o le wa mbo le moli mau le asen ai maunga mai loa marsanoanga le fionga sui palemia o le avi ai le wha mua le maro o le mena le tau tamwhai tuli le teimi le na fesile o tanga vai a fiame e winga le tūlanga le a whamei fiame na te le loina ma e te tauna ave le whamsinonga a whaina leo whamei o sau fiame ave ese ma finde whape mua kenso e fiame tua te le ya le numi ai wa lau tanto nunga a vai le na longo la uli ya fiame longo winga o le vale o la uli a lau kiria mai ngai lisi mea fai mai tala la uli o lea wai lima o loia o hai la loia ia o lea lau wa koe sau ngai le sui finga le sui palemia o waalasi le ngal paule si sui palemia a fe lau fionga le hero kasi lea sui palemia koe adwese e se me fa penga e kasi aso o so ke fa ya nga sawa pawala nga benga fai fa mai e lo ye se me ka fa penga kongole le finga le kongol kapingeka le nga ka mai wa fe lo ko ha i lo vanga le wa fe lo ko ha ya le na mo ka vai ko tin ya sa nga mai a ho la lo vinga la hom talang o eli le lua o le ko ke so mai pa o le me sa alma le era lo como fai wala de casela wala fai sa pa so le apo ai o me sei cho ponga la e le fa pena o man kapeka o fie me pe ang ka kalongo o le vanga luem kulepa e mo kwa malama le fie me mengi ya fengo le me ami ko fai pe ang ka kalongo le la un ko kia fie me fa lusu ko sanga kalunga fai pa le mia ia kulepa mata o fio le la e longa fa kai o sao le pa le palo a mea uma e se me pale la e mo i o leva ruem te me mala le me a faila lewa o sa fie me wan ka fara o mo isa wan fie me ele se fa ko un malo fa ie me ele lo po fe fa ie me ma o fa ie do wala me ale ko ye to ave fam se uma vai
o ko nga mea a fai e lo e la uri anu la ia anu famsingo ele si a fier malo mengi al mesa o leo ma al malo ele ko fier mengi ai ko leo fai nga lo nga so e ka ka fier mengi a ma ngia mengi man ko foi le ka fa lo no umai o le sa nga ko le pa le fai le mejor que so ia le fai pesca denga molia denga waku ya ye manga o ave ku fa ngal mal sa ko le pa ave se que se ya vai la ko fa vale ele fai ko le pa le ele fai o fai nga me le ko ya fa sino ngai molia esa tengal ko nga vinga le ma oi ia ka ko me ia la e fai lungan malu se angal mele ole se ale ka pule ngalo e kia ole o ke kana ngoi o fe o fa ile mo le moli ang ka maro le o le pure ngo sa singa le moli o se ve po elingo le nga fai me kala ole le ko tu se ko pure bo ngalo o singi po fe o fa ile pe se ngo ka le ole mo ka ngalo bo ile le le mo ka ngalo o fe o fa ile ka mo se ngo le fa ile mele o le o moli mo ka loka ngai kamiki e fa pa fanga ale ko le lopo feo yenga fe fa yele fa msilonga a oile ko men me na le ka ke tala noi e fa kai ke ko o ye ka ke o langa langa o bengi langa ka mo mala malama le tu no men mal bela nga usa oi akara ngoma ngi wa mo kwa esel kara ngora ko ngoma ye yo ana ho la wa maka ngai loe tata yo o me pasi me e fa ira ko me pelo me fa me se ko lo wa fa fo anga mai ta to no mo ya le ka fa ka lem ka wa va ki ka ko va ko ye me le ko le mai mai me fo nga lo ye o mo ka fe se ya ka pe kan ga upuni mo ine la ngai so miska la fa la ko nga lo nga ma me ko wa mu sa e mu se fa ko nga me ngi awai e a fia mai ala ko no ine ela ko ni e si miska o e o kim ka ko mele fa mo ine ela wa maka nga me e se man mengi aku wang pe ka ngala ko fa o ngi o ai pe ko ka no e fa si fu mele nga lu ku o le bang mo fi me vesele miska ro ngole o nga ka po le ke si mo ine me mo yang e si le fa ni o ia le masalo mia o mafala fia o ia le masalo salo ia mo ine e miskala se miskala ngola ngola ya malo vai ese foi mato masalo salo le ia o fionga le hiro mato masalo salo le ia mato masalo mia la vade le tato vainga le a fia mai ko ka peneta nanga le ana mua sa no mai le fionga ia toala avel fa mo le malo ya fa pelo sa ngwa mai wain va pe o la tuatusi ya ele fa ina le ya cha wa upule ave de fa mo o le mele te popolia danga lenta wa le hotel final Mona Lisa pe yo le tasina me fina le mtautia le o le mea le te ma fo fa ye me angel ya fio marka ko ka pe ni kalmedia ila o fionga pe yo le mta upole o fionga le hero leo te va aia tu lava e wanga e mai furaka e a fia o martato kapeneta wa foi tala atuala le na fai ave le fa mo le malo ave ye le fa mo le malo ya saulo mal mau tau ofe ye na sa o le lo sa no ngale hero o fa nga ko ka mo me fa fu pe wo manga edi me fa pe aya la o la kupul me ai sau ngam mo le mau ka ofe ya o so mai lo male so swang te le fitalanga ya modio ya wale lua na vanga ya ka ko uso fo inga mai e muri mau ya wala lafi e la ko muri mau fa mo moinga ya ma o ai solo ma fe se ia wala ngale fa mai di sikuskala le ale si fasidi da mangua ne ke mangua ngana ku da sikuskala ngoi finga le I me ko di sa mo wale fa mai nga yo yo head po le aunga ele yo mai ka ko ya sa o murió eu ko valer ko sa mole por isso ko valer ya ba nga foi pesidi na ngale ko ke le tanga tone
sisi me ta ia ngala ele al vaku ia pi fai mai karo fai eu tasina tu langa eu vou levar o teu nome ma pongo por isso samo io ia me si le ala agora ni ka iulu por isso samo sai e mas se eu falei pongo longa por aí mas e mas le mas ia tawalo ka iulu pawalo ka ke manga on por isso samo ela passa lá o liquio risca io ti va per usare liquio pio e agora fai kala pelo kala se kala kau fa valea e fa se ngai tangata mo ina e fa i se popo an vale ro se me mo ina de pe na malama i mela tarango le foi si fa tatano anga foi le finale le se passa lá le sunga ya asiata le finale Baurico le na finale na passa lá la tatano foi ma ya mali sunga foi ya le fiango foi ya bui ya pesa te le na bono sidi finale pio tu langa le ya sa tali la vale fiango ya bui pa pe ifo o mi ana yo masanger por que quiere finale ya era ese ano sidi finale ya ano bui tanga masanir por que ela fa sa la vai bui o fi wala tam foi me milo ela sa no abui o finale mo meu o anga o fina unga o fina ema yo me ngale mga oi kam kikinga o pio ele mo le mo lo ngi makaro oi foi que le foi le foi então que ho ka mga me fai wa pe makai fale e ya la ensa o mengi se fa já mo ma fa pingi ka ilo ye yo kala ye leo wa ma ma foi ngo para ngo pai o ka ke le po ile tanga yo au fa makala ke ke makpongia e lo fiong hero ya ena ngai pa ma na ngi pe fa pe ke fa makala ya o ya tana ya ma fe lo ai ma se so wi ia o mo fa ma ka mo fa ka mari ya ka da o ke lo pe visual palmia o ye o le ka ha pu ya ma o le sa wala fa ma lo wa le so so wi ia ma ka ngo ha ma o ya mo ya lang sa wa fu nga ya se o kala le usunga mal vai la ya ngai kama sa ma ko kala ngole so dio ye ya ma ko ya ya ako ya o ka ko masangi la fu kala wa ku ya ka fu nga yung sa iya lang o ya kala o sa te nga dio lo ka ko ye lungo ya ma ka kala mo ko ye ya ma fi ro ka kala ngos ke ka iska ko fi mas ka mi ai o le kulang al por ki sa masangi ma ko sa mo yo no ko o se fu ko sa ko ku ngai o la kala lua ku sa e uma ko e kala ho o la kala ngo me mo yela tsu mo ina ala ke do me ka fai me kam kikinga e ka fai ku sa me na ko ngai fa ku se ves mo ina le ka ma ki me e me ya me awa ma ha ye fai sa la ye fai pe na ke fai yo ya awa me le ye yo ko tan ka ye vesolingi e ha pa o le kala ngo ai la fi solo pe o ye wa o mele ke fai ngai o ainga ma lo fa au a wala va ngi ia se me nga se mengi o la ka ko me fai ko ia e ka ko mo ina de ai me se ia ka ia ka lo mai ia a wala va ngi me mo skai ko sa o ko fai ka ko fai ka pe alu ko e hero mai mo pe ngi uri mo ina de e ke le ka la mongi nga o ko lo fa nga o ma ka mo ko au wala va ngi tau ke e le lo ha ko po i sana e fai me ia ka ko sa a ko sa e ia la ko ko mo o le tasila na o sui fa sala o fu ba vena fa to do fam talanga tu langana ia e sa fa pena na tali mai ale fionga ya buima ma ia e dai tali to do uma la vai tangata fai to fa finali ana e se me le fe me ia finale ala tali to ai bui finale ia le la o mane o le la pe o le anga ia le fionga ya bui tu langana a pe lo wanga ia le tu stala ia o te le fam talinga me se uma fam snonga nanga lo ia o ia fam maunga uma lava e le tasite o tu stala no fam tu si le tu si e avena le fam ftalai le la ia te uma lava ia tu langa ia o te finale se uma tato ke se no mai ro le lunga o le la te vai e finale ia so le te ngatalin mo kwale ma fo fauri o swa fala fa ngo ai to ton na te bava ai mo fa pe le se me se uma le case le ya no wanga ilo le le sui fasal la le mana me ia le ya no fo ba finale mena te fa fetaia tu lava ya lau fitalenga la le pule ya polo finga fo le hero moto sa movi ingole tua
I lau ono sai. A mea ia le wata vai ati nei. Ia, o le mea si dia ina tāua tia, wha mau le se i whai whamasnonga mea lea. Ia, a mea si lau matu whalongo, le si mea fau lea. Ia, a whaafonga mai la o tau i lau whasalau ia. Lea te lea lewa ngoko ki olo e awer koukangi, mar koukama o se ema lauri. Ono lewa ngore, awer koukangi. Ia, a wakuai mai lo leo, awer ko kile kalkongo leo, awer koukangi. Ia, i le keimingai, o le keimingai so se ava ngoa na va ale ala, so se ava ngoa ave. Ioi. Ave. Ioi. Ia, pe tūlanga na iai wa le si tūlanga le nei wo mana si e mātou le official lawyer city. Ia tarina na mai whametu tite a mai anongo winga la, o le poloka i lawyer city ma le tato komisina o leo. Ia, kako kalosia ia le nganga pa ia le tu e musmusuinga. Musmusuinga pea ia komisina o leo ma le ia, o le whaatali le atunu, oi le atunu, a kaunka soi fuanga. Ia, pero tūlanga na ia i wakakalongo for kaunka, o le makua kaunka, o i Samoa. Le se si le whamakala mai le ala le mea. Le ia se si, so se si la vai vira masole. Ko le fua. E vai e aka i lo wa finge ke e whakau mai anga me hui o wipes a. Yeah, me ho fa haki sile ngi fa ngai wal menga fa ngai san kama me sa wa aka mo so se full varu ka la me kas. Oh, so. Yeah, kai fa ka ra e pe fi ngai ni si. O skadi. E ka ngo fi. Yeah. Ma disi me o vai ku ma ke ki, disi me nga o vai ku ve su fa ka la ngi. Yeah. Le me le ma ko fo ko ngai malo, le mea le price control. Le komiki le fofoka uro. Ona makua, sa fai e malo kaluai, ta vipi o lewa la makanga. E kai minga kau fa so soa uro. Alo lo le o kele le fai o loa. O kele. Ka o fi loa. O fai le natural competition. O fai fika o inga a whatau vanga whalolo ki kele ia. Pa ua e lero ka o lo. O kai mila me leo ko e aru lunga ka so fonga ma o ki ro. E ka ro lan ko fai. Ele se me ka fa o ia nga be fa ia. Ku ko inga fa nga malo. Wa nga ma ko le ko fai. Mo ine de. Por kai me ki e ka mo lu wal mele o le ma se. O pu le fa o lo ia ma fa ko nga fa ko ka wa nga ro mele we. A kai me ngi le mo ka wa mo ila ko fa se. O fo nga mengi ka o lo mengi. Mo ine de. Wa o mo ka e mo ia o ka o se o mame ele pe o se me se alo ile melia ele ke le o la le al mele ku puingi si tamo skadi. Si lo ka o se fo si ko no rak. Mo ine de. A ngeila, e le o mo ko ma o lungo si ka ngale ye. O ka o se fo. Ele si ka ko no rak ko. Mas ka mai mele fa ngi ka lo ni ele. Ele o fa fo ngai si na Australia ke le si ka ngale. O fo ko fa pe un paseng. Ngi. Si lungo se fo lo paseng ki si dian ke le Pacifica ko. Mo ine de. E fa te na la fenga ki kilo ye ma uma ingol ka o se fo. Ale me la le o fa pika ko. Ale o ke le a me ia ka fu ngai fai. O le lava le o ko ka komo tata malo. Ele sa o fo nga. Pa ele fai o se loko se fai mo ma huia la kele. Mo le la ka fa ki ba le fai le vale. Le la vai ki. Pa fe le me le le polongo tato tanga. Ole e ma ka ki le me le o mo ko safa ka ko ni. Ma no la. Ya. O le tūlanga tāwana tātou whātatanuanga manawa whiunga le hero e winga na tā upule langa e lana whapitoa me tā upule nei pō moro whiunga. O no le ko i mai ala vaenga i pasere maru le tunu. Le ala fwili nā e tā ua i tele. Kusai moia isi maka upuma. An maka upu lava le lau whiunga le hero. Ai nu, whaftai lava mo le mawa noa. Ai sisi me fia sau noa i le hero le te le lava noa ai nu. Ma no, whaftai tele lava i lau whiunga le ali whaipule. Le tu ma lo fa le ata numero tolu ia ilo ono sa ia fo o mau fa matalanga matua inga fo i la wo fionga tu saima ma nei fa la velave tu pu mai ia ai fa ma lo fo i fa taimo fa va no ma yo lo taimi tato te tala no pea ma tato tala no pea ia ma tato te e atu i le tua i fua
tu ai fuaina o laua fionga ia matau faasa'osa'a o le tele o pepelo ua faia i nei lava mataupu ia e fa'amālō lava ia te oe le ono sa'i mālō fo'i mo le tumālosi mo le tete'e atu ia e me se fo'i le lagolago mālosi i le afioga le taʻitaʻisili ma le vaega fa'aupufai e puipuia ia taua tagata Samoa e lē toʻatele outou ae toa outou loto tasi outou loto tou te finauina ai tatou tu ia e tete'e atu ia ma lagolago fautuaina le faigā mālō i mea e tatau ona fai ia ma mea fo'i e lē tatau ona faia mo le atuai la le fa'amālō ma le fa'apatai i laua fioga i le li'i faipule mo le ono sa'i tai fo'i mo le fa'avanua o lou taimi fa'amanuia fo'i le atua i le sauni atu fo'i mo le fonotaga i lenava i lenei vaiaso i le asolua ma ua fo'i tou finagalo ma ia maua lou ono sa'i sa o lelei lava lau saunoaga nana e fa'atima'i ai fo'i na sinai ou aiga mai se fo'i nai ou alo to'atele fo'i ia le auleai ni lumana'i e folafola atu o latou malosi ia te oe ia ai mālō le ono sa'i se o auala uma na ti apolo e taumawhai e whaleanga laua fionga le li'i faipule ia mautiu te mawhai wana tofi ai oe le atua mai se fo'i ia le tau i tu mālō a watu ai le whaamuamua le tau tu mālō i laua fionga ai ono sa'i pēa ma tātou tu atu i le atua lava na te whaia mea lelei ma saunia mea silisili ia mo i lātou e mātatau i ma whaamaoni i le atua whaamanuia le atua i whainga mālōlonga nei pō i laua fionga le li whaipule whalitua ma le ai ngā li tātou toi whailoa i fo i lea vaiaso o te taritonu ia o le vaiaso mulimuli fo i lea o le tātou porkalame ia on tātou mālōlo ai lea mo le aso Krismasi ma le vaiaso Krismasi ma le tausanga fōu ai fo ia sau whaamanuianga mo le mamalo le atunu a wale Krismasi ma le tausanga fōu i le aso i lea vaiaso pe au le ola ma le malosi ia watu lea avanoa e te whaasoifua mai ai le mamalo le atunu a o lo mori atu o lo whaanga o autangava ia upa ia whaapea fo ia tau ofe mo la wafionga i le li i whaipule. Ia, after te lau fionga le tau salo le tātou pokalama. Lo fonga fo ima. Ma lau whaamalo, ma lau whaaftai ia, pia un tātou talano pia le ai, e se tā ua ia tia o nia o noa. E tā ua tere la noa nei, tātou te tali e tuai, i le tele o tuai inga fo ima, ma whamtalanga fo ima, a le lai tu, e se le au ngā, whawhetai tele ia te o lua fo lua loto tele. Na le ai tātou ala leo nei, ka lofa se tātou o tunu. A tō tele lo fwe maua la mi o tunu, tō tele lo fwe whaila tō whai mo sao. E le mwhaino whai pia whai tasi le tu. Ai whawhetai ia te o lua, maua le tātou avanoa. Ona whaawasenga le tunu ue le whapefo i se atunu ue. Ola e o le tunu e whai tō wha. E le moe la tō te whaawasenga le mea ai mi o tunu. Ia, ma le tūlanga o me whape nei. E ta sele au ngoni mea ia manuia sa moe se tātou le mai. Ai pia am tātou tala noe la matanga. A whai e pi o mai la matanga se mea. E whiu e tue whasao. Ia, aira iai i tātou tala na e o malpa inga o whai whamsino. E lea o malua pelo tolu. A mata lua whai wha o alua. Malia la. Leo tātou awai e tuai. Mea ia e whatino mwhai e le uma. Ele uma pela faz e não o morto no homem. Morto no homem. Ele é só filho mu. Ele avait ele to filho mu tratani. Ele avait no e kala. Oi. Ai fa fitai o te auto ele lá no mai male. Talo mal falo tele mai mas ele au fa fonga mai mal tato au lango. Ia, mas foi na uso ia fa talo fo mai. Tanga vaia ma tau o whaakai na iuso loko kele hoi. E ka kofo i mau ma tau vina wai. Tasi nei hoi tamali i sa nalan te te ele malo taduai matou o whanua. Ioi. Lea hoi lau ka kongo la kou. Ene ai ma se me whaapeo. Hup. Ino meo upu tau whaase man. Tau whaaleanga. Ia. Alea hoi lau to e tuala tol me tau nei ai. Wala ko me mo ma wi wala ko ma ka lau ke pra tu. Ko ngi me o le chapi pi ma fasi.
au no le uta no ta o le tapipi o ke mini ara so le ka ho isi ngi mea Maliela. e mo le para pa mo au fa pere tu no o le me nga fai pa ki le mse ka mo le auli le fa lo ko le ngai ngole ko vai do ingo le tu awa ka sel me le nga amalo mai ma me ka ka fika me le tapipi fika mai ko inga me le tapipi fa peo wa nga oi wa pe oi le ko ola le mau me le wa ave singa wa ave fa wa ave le o kupo le internet tata o fa va i ai a ver como ko nge ye ai e fa mai la ko mai fa fole lo ba ko palo ar mai e riska la mali ele as fika ma tal no ne ma quero iska ka ye mo kano ola oro e karo ho fa ko ka lo sa o lo su ko sa ko ko ia kalo o so ka nge karo mai o ga ki fa mai alu sa mo ke ma mla mai me o kala fa longo ne tata o ngala le mele le media me o le mo fa faul ka fa la ingo sko in ko le pa mal malo kalo e sa ole e le ma fai o mango malo e mo ko fiki fa ngo e le e pupu mo ine le mai le ma fai o e fa la inga ska ka a mi ko mo fa mili tanga le ka tala ngal e wala ma ngi e le o por ko sa o ke ki do o me o mai o fai da ki nga ingo malo o le pa mo mo ta tala te le fai mo ia po so ngai mo ine fai mo le ku fai mo le ku ako ara se me fai ka ro mo ia nga al milion ale mai na promisi da ku alo fai ole asafa mo ko ma ko ngin am ko asafa ia la ko ngin mo ine de ia ai o idea ia fa fetai le tu le o la kala ma e anga lu fai o le tu sang o le fa fetai ia o na ale le ia ka to uma mas foi o lu ta to ko lama e lu on sai ma lo te ia mai se ai la to o lo fa fonga ma lango le po kala o la to yo o to pisina ta ua wa le foi o to fa fonga mai ma ta to fa so e me ne ma to fa so ia la to o lo ele mo se ato ma se le fo ta so po kala ma o sa ma lo sa ia ma to ia ta to ta fa talo ia i toia so tō ni tau sanga ilo na ngare lei ia te orua ma se ia le tali a mai ia mas furi ia si tato atu nu uno na ao tele ia mai maunga tele se maunga iti a whenga luenga tofi le tua a mai se rai matua tausi ia le anga leo le tua ia te utou pawhitai tele ia i tau tālu sanga ia mas furi ia le tau lango mai ia wā lava sa moa tato tu le tua wha mga uma ai ne mea tatou te whaia mea o mo uma na tuse le tua whawhanua ma tau nunga mea uma aua le mea o le tatou on sa tatou tu mauru whatu tua mai ia le tani whaaliali o mea uma le aua amatana tatou wawa ai ati ai ia la sarulu le vaso nei ia la sorua le fono le palemene fono whaiu ia la sorulu ia whaia i le afiafi le matou aso whanau o le nei vang whaupai ia ma le matou fia mon muli whaiu nga luenga nei tausanga ia mo le holi whawhatai le atunu mai la tō langolango ina nei vang whaupai ia awa lava ia le atina ina ia tamu whainga awale tia tatou atunu ia whawhatai tele manuia nei po ia maso nei vai aso na ngā luenga ia whawhatai tō whaia soifua soifua ia la whionga le li whaipule ia malo le ona sa ile malo so tatou atunu ina ua toe se fulu ma le ono minute ona tale o le itula se fulu isini au se talia ai ola mai se pese nai moli atua ia lo faanga ile fionga le i faipule ia mai se fo ile faletua ma le aingali i mi se faafonga mai le malo le tunu liu mai ia o le fai wino le tatou pokalame Mai lava maunga
ai lava ia tasi o le roto ma whaamua pea le atua o le a upengana e te taua I o le taua o moli atu le whaafetai I minisita uma o le maota e le tau whaailoa ina awa e ngangana o ngā luenga te le atina e ese ua manui ai Samoa wa tumapu e ai taua I motu uma o le Pasifika sui fai ule uma o le heita pipi malo tautua ele ngalolo tou sao tau mo se lumana I manuia ele papufu asina tau lolo tou afu I le palapala e sila mai le atua I loto tau tinga Samoa tula I mai se I tātou tali sapai manuia o I o lima awa le melea a e vi ia I le matai Lau finanga lo whaatau sala ia mali e se I toe se usila le hei tā pipi e tau tairo tātou sa le hei tā pipi alo ia I o whaiva ia whaatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma whaamua pea le atua o le a upengana e te taua I o le taua le hei tā pipi alo ia I o whaiva ia whaatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma whaamua pea le atua o le a upengana e te taua I o le taua To se fulu minute o Natale o le itula se fulu isini au se talia. Ia malo lava le whaafonga mai le mamalu so tātou watu nuu ne nei pō. Moli fo I whaaftai le sunga ia kolisi le ota ma le whaletua. Ia ma le vi I mātango fio le maenga whaai e puipuia ia tawatangata Samoa. To le fōa ia o le whaai wina le tātou pō le nei pō ma le masi tātou au whaafonga. Ia e mana ia fo I mamali e le taltala noanga ma le fionga le li fai pule. Ia ile lua le wa eli a wale mwhai on toyo mai fafo ia le au eli lua. Mo ele nei. Ia to le fo ele ai lava se me to pufu nei mea. Mataulia fo I a o le itula I mai fai ngā mālon nei. Na tula I mai lava na au mai lava wha matalanga wha pia e o mai loa ave loa tuila e pai loka ave whawhale pui pui manatu e tele ni mea whale e tonu na whaia e tuila au te ofo o la sa nuti mea whaatasi mtuila epa le fionga taita sili I taimi sa lato iai tono le whainga malo le vaenga whaia le HRPP manato ngā lulu e whaatasi whainga malo ia au le hane ni mea le watula I maila wa fionga ile tapa au whaasina to le fōa. Ia o lea ele I whaia le whaamasinonga. Ele ise mta upu o le whaamasinonga. O la ua ulava ia I loa to le fōa. Whai ua whare pui pui ni si ta I lima tau sanga ona o le tau pule pule. Ia lona winga e matua I o uma le whare pui pui. Ia le au tau pule pule lea lona winga. Ia wa eli ai lato ia lato whare pui pui to le fōa. Ia. E mai mau le upu whapipui ave ai. Eli e la ko fale whinga le kui kua. E o ngongo whai kukongu.
O le tūnanga lea pe i tasi matu senga le tusi mai no ia lo pā murianga. Whaafonga mai lo pā murianga. Alo ele eli uma mea lei makawhanga e kuuri whanga i o mākua ma le wharo lava. Aua e ke le mawhau mo whamakalanga e whai meilunga le pokalami o le whaafonga maru le ngu. Anga le karato le fua. E whanonga mai tina po ai o ele ke me. Sua whai a lo pā murianga. Ale ka eli uma mea ngai on makawhanga. Ai whawhanga whale ielo ka mamaro ki ngā pēr le mi ngā o meilunga le kako pokalami. Mena le whai keke. E le mawhainga aku mamainga le lau whamakala aku me ko ke o iai. O e whai mea ngā. A whapea fwoi le lava. A whanga riko e karesia ma le kou whai whiawa. O ka lai le whea koe to le fua mea monginga ma whamaungi. O wālo le mawhau mo kala le anga whai menunga le pokalami. O le whaafonga kupo le atunu ma le whai kau e ka mama ki ngā awawhasela pokalami. Ai le fia le pokalami ngei. Ia ngō whea kuto le fua. O walo le whalo alam lo le mawhau. Le wapu e a kau ko mengi ia. E whinga le a kongo e se me whai iai. Au ko ke le mawhau. O kou ira la fi mai kua. O ke le laua ko mengi o ke le do. O kou ia mai ko mengi. Le o whai aku. E diskanga ka whapea mai e leo ngai o whaunga e le hai. Le o saungi ko mengi ngi. O whar kou le whaalo alo. E ma whain kou aia mea ngai ko ke mei nunga pokalami. Whainga ai e lau ka mamalo ki ngā po oi fwoi oi se ka mama kua po se ki ngā makua. Whainga ai kanguna oi kau mawhare lei. E le whanga oi maa ko i upu whapea ngā. Pia kari aku ngai ni ule. So ngai alo pa muri anga pe a whaafonga mai nei teini ma whao lava. Ia, ua mana ia lau whai unga ngau whai alo pa. A umanga whanga iau mākua whanga ai maru whangau. O kua ngange mau uso. O a umai ku ai ngai ke iai o se ki ngā po o se ka mā. Se ki nkiki po se ka mai kiki. Ia aru e whai whao ngā uma mo oe malo ai. Mea nā lea le whai e koe le mamaro le atunu. E se ngau mai e lau wawale mai lunga e ato e whaafo i atu e wha mai o ka ua e anga upu. Ia whaikalia o ko. Al mea nā o whai atu ai. Mau ke le hila pe a po whai mai upu ngā e a whaafo i aku ko upu. Se ku ke le mo moe. Ku ke mo moe ma mawhauwhau. Ia mawhauwhau la ia ngau whakwa whangai o mākua. Ia e wilea. Ia whawhetai ai le mamano se tātou atunu. Ia ma le tātou mawhtanga nei po. Ia foi nei isi o nei tātou au a inga o whasao ni foi. Whai malanga i Samoa. I le whai ungon nei foi. Ma sina e pe foi o le a fionga ia a le whalitua ia ngafo se fulu ma sionali. Ia whamani atu ia le atua i whai ngā malanga. I tautai foi i nungo o le whai ngā malanga i Samoa. Mahalo foi i tautua atu nuu. Tai fo ile anga le leile nga lue nga le atua tau te whai alava mea sili ama tau sanga sili e lava le sila whanga pa i ale atua fo inise whai malanga nga i New Zealand ia peo fo i Amerika po wheto te malanga ai nisi fo i malanga mai nei Australia pa angan maot Samoa vi ingo le atua whamanuia le atua le whi malanga ai o le malo se tātou atunu i nei vai tau o a Sofia Fia ia ia foi o tau la tau te e atu foi ma o ese atu foi ma fasa vili atu ma o ese atu foi ma la tau atu no nei wa foi nei fenga ma longa ia mes foi o fala velave tau ainga ia fa manuia tele nei po ia nungon mato o tus tole fo pe se met fe se no la fa u tatu pokalam fa taila mal mesili de wa ba tut fa dinga de langa pe vina de o vala vale de fa roal ma upu kalafo mai lunga le whaafonga mai mōre ma malo le tunu. Ia o upu ngai kalango ia ilo pa ia muri anga manona ia au ainga. Ngā le ma whau ma le mi ngā o mai nei. Ia a whaafonga mai fo ia whaiwhi awa lo pa ama lo pa muri anga. Ia lo pa po o ai muri anga ia. Se kaua o i fo ia ngai o kamaimenti ia ele bo o vale ma fa fa ya no te la te mi ke kanga ku va lo a pe bo o vale le ma fa ma le fa lo ya pe le nga ya sa u si ya ma le yo ma to senga de po a to a me te mi te lenta total no ai e tu na ya la to mani a le wa sa u ni tanga ta fa me ni si sa fa me ni upu kau fe lo e upu e rim fin kau ma fa ses
ka ingo. Ia o punga ngai ai ia so umole o le ola. Mane le wo tala no tua ia wa ke ke o whaingi vinga whapea. Ai ka kaura vanga so sesi lava makuru ke minga inu ue e whai mingi la fo whapenge. O ke kau kala kui lava mo kango kula le ave kura fonga. Mea ngā o kau leo mai ai fo i mātou ia mo ke le ku mama inga ia o ia pu ai eloi. Le mawhau mai a ka ua le whaita por kalame. A o inga whai a koe o mai fo por kalame pe a le fia whaalongolongo por kalame ia mai le. Ia ai wi lea sa moa lo atunu pele le loto ma le anganga. Lunga le matou autostusi o ape fōlinga wha apea fo i lunga le YouTube. Wha manuia le atua i whai ngā malolongo nei po. Ia whapena fo i e o lo mafuta mai tono whai ngā luenga. Ia mai se lava le tapua inga sunga i whawhenga inga mwhaltua. Ia mai se fo i o le au sina se o tātou atunu i maota malawa. Wha manuia le atua i whai ngā malolongo nei po. Tātou toi wheilua i fo i le aso lua i le tātou malut ai au. Ma le ifua mai ia pe a pule alofa le atua i momoli atu i eltou so ifua ma so mātou wola. A whai fo i wai se upu a le tau tamali i Samoa i lau whaafonga. Ia la fo i einu e le aina. Ai whale le whale o le atua lau fina ngano e mangalo ai le au onanga. Le maota Samoa vi ingo le atua. Ia ai wha so ifua ia mo le nei po. Pero feta